Ég býð ykkur velkomin á þennan fund í bæjarstjórn Mosfellsbæjar. Hann er haldinn 5. maí 2021 og er númer 782 og ég segi fund settan. Þessu sinni eru 19 mál á dagskrá. Meiri hlutin er nú fundargerðir sem eru lagðar fram til kynningar en að venju ætla forseti að fara yfir verkefni dagsins hjá okkur. Það eru þess að 2 fundargerðir frá bæjarráði Mosfellsbæjar. Það eru 7 fundargerðir frá nefndum bæjarins í þessari röð, fjölskyldunefnd Mosfellsbæjar, 2 fundargerðir frá fræðslunefnd Mosfellsbæjar, fundargerð frá lýðræðis- og mannréttindanefnd Mosfellsbæjar, 2 fundargerðir frá skipulagsnefnd Mosfellsbæjar og 1 fundargerð frá umhverfisnefnd Mosfellsbæjar. Og síðan eru það fundargerðir sem er lagðar fram til kynningar og þar eru 4 fundargerðir frá slökkviliði höfuðborgarsvæðisins sem er svona almannavarnanefnd. Það er mikið að gerast í því, eldgos og faraldur og fleira. En við byrjum þá á bæjarráði að venju og það var haldinn fundur 21. apríl í bæjarráði Mosfellsbæjar, snemma dags að venju. Það var fundur nr. 1486, 10 mál á dagskrá. Það skiptið og ég gef orðið laust. Hvert þessara mála? Bæjarvöllur Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, getur bæjarfulltrúar. Ég kem hérna undir fyrsta dagskrármáli og það er fjármál sveitarfélaga í kjölfar COVID-19. Með leyfi forseta að vitna hérna í dagskrárliðinn erindi samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra dagsett 13. apríl 2021 til allra sveitarstjórna þar sem kynnt er fyrir upplýsingaöflun stöðu fjármála á yfirstandandi ári til að unnt sé að leggja mat á þróun í fjármálum sveitarfélaga. Tilvitnun lýkur. Ég er hérna með framfyrir mig þetta erindi frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu þar sem er verið að leita gagna sem ég held sem flest opinber. En það er verið að biðja þetta að þetta berist fyrir júní. 1. júní. Nú, í þessu erindi meðal annars fjallað aðgerðir ríkisstjórnarinnar til að koma á móts við sveitarfélög. Og hvernig það er orðað, að það er orðað með einhvern veginn þeim hætti, svo ég stytti það, að vegna aðgerða ríkisstjórnarinnar í atvinnu- og efnahagsmálum í COVID ástandinu hafi tekjur sveitarfélagsins vegna þeirra umsvifa sem að þeim skapaðist þá hefur tekjur sveitarfélagsins verið meiri en annars hefði verið. Nú, þarna er verið að tala að finna eðlilega út frá hlutverki sveitarstjórnarráðuneytisins hvernig fjárhagsstaða sveitarfélaga og við vitum það að í hruninu 2008 og þar á eftir þá var staða sveitarfélaga mjög slæm víða. Þannig að það er ekkert óeðlilegt að samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið kalli eftir gögnum sveitarfélaga hvað þetta varðar. Það sem að kannski skiptir hérna máli er það að sveitarfélögin er að biðja meira. Heldur að ríkið hefur almennt lagt upp með og vel á minnst þá má ég minnast á eitt atriði. Það var einn fundur nýlega hjá Sambandi íslenskra sveitarfélaga og það var sérstök bókun innan málefnaði snerist að Jónsmessunefndinni sem er samstarfsnefnd sveitarfélaga og ríkis að biðja meiri fjármagni í strætó. Nú, þannig að ég velti því bara fyrir mér hér, þó að sveitarstjórnarráðuneytið sé eðlilega að biðja þessi gögn, sem ég tel nú reyndar opinber og auðsótt, að þá sé greinilega vinna farin í gang við að skoða hvort það sé einhver björgunarhringur í boði. Og eftir ákall sveitarstjórnarmanna þá
þá er sjálfsagt verið að spyrja eftir þessum, fylgja því eftir og kanna það hvort það eigi að koma auka fjárveiting inn í sveitarfélögin sem að hafa farið verst út. Og ég skil það mjög vel. En ég vildi bara impra á þessu. Þetta á að berast fyrir júní og það sem ég kannski vil spyrja hér hvort að bæjarstjórinn sjáu fram á það að einhver viðbrögð verði skömmu eftir 1. júní eða erum við að sjá viðbrögð eftir kosningar? Haraldur Sverrisson beðið orðið þetta mál. Fjármál sveitarfélagi kjölfar COVID-19 heitir það í Hundaboði. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, forseti, það var reyndar, ég var beðinn að svara einhverju spurningu, þannig að þess að það kemur hér fyrir. Sko, ég var nú ekki alveg almennilega að grípa þessa ræðu 100% held ég og bæjarfulltrúa Miðflokksins. En bara svo að það sé engin misskilningur það, þá barst samsvarandi erindi frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra fyrir ári síðan, þar sem hann óskaði eftir upplýsingum stöðu fjármála og það kom þá líka núna og því að það var afgreitt á samsvarandi hátt. Það kom engin viðbrögð við því erindi sérstök fyrir ári síðan, ef ég man rétt. Ekki önnur en bara svona almenn umræða fjármál hins opinbera og ég bara get ekkert svarað þeirri spurningu eða veit það ekkert hvort að það sé einhver hugsun á bak við það hvort að einhver sérstök viðbrögð muni koma. Ég geri nú ráð fyrir því að þetta sé nú bara svona almenn upplýsingaöflun. Þannig að ráðuneyti sveitarstjórnarmáli hafi bara góðar upplýsingar stöðu, fjárhagsstöðu sveitarfélaga miðað við þær aðstæður sem að þau eru í þessar mundir. Að öðru leyti veit ég ekki framgang þessa máls. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar beðið aftur um gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, ég vil þakka svarið, hann átti að sjá spurningunni greinilega. Þarna, það sem ég vil í þessu samhengi skerpa á í raun og veru þessi beiðni innan Samband íslenskra sveitarfélaga í Jónsmessunefndinni stuðning við strætó. Svo ég skerpi á því. Forseti gera athugasemd að vekja athygli að þetta erindi snýst fjármál sveitarfélaga. Erindi samgöngu og sveitarstjórnarráðherra það sem að reyna að halda sig við það. Já, einmitt. Og sé að tegja það svona í þessu aftur. Nákvæmlega. En vegna þess að það snýr að fjármálum sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu. Og erindi að afla gagna sem þið fenguð á ekki svar við síðast, þegar það var nú eitthvað gagnaöflun fyrir ári eins og bæjarstjórn nefndi. Og forseti réttilega nefndi hérna að þetta varðar fjármál sveitarfélagana. Og þarna verið að tala byggðarsamlag og sem að við skattgreiðendur hér í Mosó stöndum á bakvið og höfum sett inn fjármagn og ásamt öðrum byggðarsamlögum. Þess vegna ég að nefna hann að sjá að það verði eitthvað viðbrögð af þessari köllun frá sveitarstjórnarstiginu til ríkisins fjárframlag. Er verið að spyrja mig það? Já, það var bara spurningu til þín. Forseti, ég held að þetta hafi verið sama spurningin og ráðan, þannig að verði einhver viðbrögð. Ég bara svara það bara eins, ég veit það ekki. Ég veit ekki hvort að ríkisstjórnin hefur hugsað sér að vera með einhver viðbrögð. Ef ég ætti að giska, þá myndi ég svona bara út í bláinn. Þá myndi ég halda og eins og hefur verið gert að ríkisstjórnin hefur aðstofað þau sveitarfélög sem að sérstaklega sem að langverst hafa farið út úr þessu ástandi þar sem stór hluti
útsvarsgreiðandi sveitarfélögin hafa mist vinnu sína, þannig að þá sérstaklega það sem ferðaþjónusta höfuð atvinnugreinin. Eftir þá hafa verið nefnd sveitarfélögin eins og Mýrdalshreppur, Skútustaðahreppur og fleiri sveitarfélög sem að byggja í dag atvinnu sína fyrst og fremst á ferðaþjónustu og ferðaþjónustu við erlenda ferðamenn. Þannig hefur ríkisstjórnin hefur aðstofað þau sveitarfélög og svo líka með svona almennum aðgerðum til handa sveitarfélag. Og það er af því að bæjarfulltrúinn minntist hér í bréfinu talað almennar aðgerðir sem nýta sveitarfélög og það hárrétt. Hlutabótaleið, framlenging atvinnuleysisbóta og svo framvegis sérstakir styrkir til fyrirtækja hafa sjálfsögðu nýtt sveitarfélög við að halda uppi atvinnustiginu og þar af leiðandi ekki gert fallið í útsvari sveitarfélagi og þá líka tekjuskatti ríkisins eins bart eins og allir hefði orðið. Og því það ber að þakka og hrósa fyrir það. Hvað var það strætó og þá hefur einhvern veginn fundist að bæjarfulltrúinn hann hafi lítinn áhuga á því að ríkisvaldið komi til aðstoðar strætó. Ég hef skilið þann málflutning þannig og ég sagði að ég sé ekki einn það. Ekki frammíköll hérna á fundinum? Og þessu tilfelli var samband líka sveitarfélaga bara að leggja áherslu á þetta atriði. Það ætti ekki bara við höfuðborgarsvæðið, heldur landið allt og ég kann að meta það af hálfu sambandsins að leggja sveitarfélagin fyrir höfuðborgarsvæðið liði því. Því að mér finnst það, og er ekki heldur einn það á skoðun að það sé réttlætismál vegna annarra atriða og þess hvað strætó er mikilvægur fyrir og almennir samgöngur hjá höfuðborgarsvæðinu mikilvægur fyrir ekki bara höfuðborgarsvæðið, heldur fleiri. Og augljóslega rekstrargrundvöllur brostinn vegna þess að það eru engir farþegar og engar ferðir þá komum ríkisvaldið að því. En hvernig það endar hef ég ekki hugmynd en ég held að forseti að við mátt tala um þetta. En bæjarfulltrúinn gerði það, þannig ég gerði það samt. Já, gjör svo vel. Sveinn Óskar, bæjarfulltrúinn Óskar eftir að taka til máls fundarstjórn forseta. Gjör svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, þar sem að búið er að taka af heimildum að fara hérna upp til að bera sig ámæli, þá verð ég samt að árétta við forseta að hér var sagt ósagt vilja minn til að stíga strætó. Já, ég er svona ámynda þegar úr sæti mínu, það er ekki búið að taka það lið að bera sig ámæli, þetta er þau samþykktu bæjarins og ég tel nú ekki að þú hafi verið að koma upp ágæti bæjarfulltrúi undir fundarstjórn forseta og bið alla bæjarfulltrúa að nota það þegar það á við en ekki í annars konar tilgangi. Ekki frammíköll hér, ekki frammíköll. Nei. Það er nú langt í frá, fundarstjóri heldur áfram, forseti heldur áfram með fundinum. Ég lýsa á að þetta mál sé lokið og ég gef orðið laust eitthvert af hinum málunum, þetta voru 10 mál á dagskrá. Já, forseti. Þú með orðið, gjör svo vel, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar. Forseti, það er fyrir ágætla punkta. Nú, það sem ég kem undir er annað dagskrármál sem varðar vöktun og ég fer yfir dagskrárliðinn með leyfi forseta reglur Mosfellsbæjar um rafræna vöktun. Og er að ræða í raun og veru minnisblað og drög að reglum Mosfellsbæjar um rafræna vöktun. Nú, samkvæmt því sem ég sé hér að þarna samþykkir bæjarráð með öll markmiðum þessar reglur er snúa að vöktun með bæjarbúum eða aðilum sem er að keyra inn í bæinn í gegnum öryggismyndavélar. Og minnisblaðið hér er frá persónuverndarfulltrúa Mosfellsbæjar og það sem ég er að velta fyrir mér hér er tæknilegi þættir. Hver hýsir þessi gögn? Er það hýst í húsnæði Mosfellsbæjar eða annars staðar?
Hver hýsir þessi gögn, spyr Hvaða bæjarfulltrúi. Þessi- Hvað er góð? Ha, Hvað er góð? Myndavélar. Gengur til persónuverndar. já, við skulum fá þá svar frá bæjarstjóra. Haraldur Sverrisson, gjörðu svo vel, Haraldur. Þessi gögn eru bara aðgengilega lögreglum. Mér minnir að þetta sé, þau fari beint þangað. Ég man ekki alveg tæknilega hérna, hvað sé ég, farveginn, en ég get þó svarað því þetta var nú farið yfir þetta hér þegar að þetta var ákveðið á sínum tíma að setja hérna upp þessar myndavélar, en gögn úr þeim eru bara aðgengileg lögreglum og gegnum 112. Hvar nákvæmlega það eru, skal ég bara komast að. Fleiri hafa ekki hvað sér hljóðs þetta mál. Jú, ásakið, það er bæjarfulltrúi Sveinn Óskar sem beðið aftur orðið mál nr. 2. Reglur Mosfellsbæjar rafræna vöktun heitir það í fundarboði. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, já, ég kem aftur undir þessu máli. Sko, ég að velta þessu fyrir mér ástæðu. Það eru söfnum gögn, það eru verið að safna gögnum, persónuverndartengdum gögnum. Og ástæðan fyrir því að ég kem hér upp og óska eftir því að vita hvernig þessari hýsingu er háttað, bara verið að spyrja einfaldlega hvar eru eftirlitsgögnin með bæjarbúum og öðrum sem keyra bæinn geymt. Mér finnst það sjálfsagt mál að við fáum að vita það. Fundarlita. En má ég ekki klára ræðið minn? Já, stutt og laggað þá. Stuttar laggað. Fæ ég það aftur mál orðið eftir eða? Já, þú fyrir aftur málið eða ert þú óskar eftir fundarlið hér og nú? Já, takk. Já, þá skulum við gera fundarlið og þú... Takk fyrir. Hvað segir þú þarna? Ég kann ekki þessa gerni. Er komið fundarlið? Það er komið fund, já, Valdimar, er ekki komið fundarlið?
Já, við hefjum það fund á 9 og erum að ræða fundargerð bæjarráðs. 14.06 erum að ræða mál nr. 2 sem heitir reglur Mosfellsbæjar og rafræna vöktun. Við gerum fundarhlé í ræðu bæjarfulltrúa Sveins Óskars Sigurðssonar og hann fær núna orðið til þess að ljúka sínu máli. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Verðum við að endurtaka þetta. Forseti, takk fyrir. Þetta var langt fundarhlé en ég þakka fyrir það. Það komu margar upplýsingar fram en ég minna á það að dagskrárliðun er nr. 1.2 á dagskrá reglur Mosfellsbæjar um rafræna vöktun. Og þegar nánar er skoðið í fylgiskjölum þá er þetta aðalega stofnanir bæjarins og gögn sem þaðan koma. En eins og ég gat áðan þá eru gögn víða geymt og ég minntist á það og mér finnst skipta máli að bæjarbúar viti hvað gögn þau og starfsemi bæjarins og það sem er geymt sé fylgst með hvað það er og við séum meðvituð það sem bæjarbúar og íbúar og skattgreiðendur hvar upplýsingar okkar eru geymdar og hvenær þeim er eytt. Það virðist vera mjög skýrt í þessu og það er mjög gott en við þurfum að fylgja þessu eftir og það verður mjög gott að koma betri kynningu þetta á vef bæjarins. Fleiri hafa ekki hvað sér ljós þetta mál sem var nr. 2. Þá hefur við rætt mál nr. 1 og 2 í þessari fundargerð og forseti gefur orðið laust eitthvert af hinum málunum. Þarna voru 10 mál á dagskrá. Orðið er laust. Það kveður þessu engin hljóðs og þá lítur forseti svo á að bæjarfulltrúar séu tilbúnir að greiða atkvæði þessa fundargerð eins og einstakt mál verið með sér fyrir búinir að setja upp hans sem staðfesta hana. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Viku seinna var haldinn fundur í bæjarráði Mosfellsbæjar. Það var nr. 1487, 29. apríl. Og þar voru 6 mál á dagskrá og Haraldur Sverrisson, bæjarstjóri og bæjarfulltrúi hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, takk. Langaði forseti að koma aðeins upp út af máli númer 4, breyting á heilbrigðissvæðum heitir það. Þar var tillaga að Mosfellsbær taki þátt í sameinuðu heilbrigðiseftirliti Garðabæjar, Kópavogs, Hafnarfjarðar, Mosfellsbæjar og Seltjarnarnesbæjar samþykkt og samþykkt fyrirliggjandi drög að samþykktum fyrir þetta nýja heilbrigðiseftirlit. Og þetta á sér aðdraganda en það var með bréfi Mosfellsbæjar til umhverfis- og auðlindaráðuneytisins í apríl á síðasta ári, ári síðan sem sagt, sem að þess var óskað að ráðuneyti kannaði þann möguleika að leggja niður eftirlitssvæði 10, þar að segja kjósarsvæði í núverandi mynd og að kannaði verið möguleikin á því að Mosfellsbær færður á eftirlitssvæði 9, Hafnarfjarðar á Kópavogssvæði eins og það hefur heitið, það hefur verið kallað, eða að gerða verið breytingar þannig að Mosfellsbær verði ekki lengur hluti af eftirlitssvæði 10. Skemmst frá því að segja að ráðuneyti setti þetta í feril og óskaði eftir því að þessi bæjarfélög sem tilnefndu aðila til þess að ræða þetta og koma sér saman það og hægt væri hvort að þetta væri það sem að menn vildu stefna að. Og niðurstaða þessara bæjar fer allra saman, þar að segja Hafnarfjarðar, Garðabæjar, Kópavogs, Mosfellsbæjar og Seltjarnarness, að það sé skynsamlegt að stofna nýtt eða öllu heldur sameina þessi 2 heilbrigðissvæði að undanskildu Kjósarhrepps sem að hyggst fara með heilbrigðiseftirliti Vesturlands sem á nú reyndar ágætlega við í því sambandi og það lá þarna fyrir fundinum sem sagt minnisblað og samþykktir þar að lútandi. Það er mat þessa hóps og þá líka framkvæmdastjóra þessa heilbrigðiseftirlits að það séu bæði faglegir og fjárhagslegir
hagsmunir eða þættir sem að gera það að verkum að þetta sé eftirsóknarvert að ganga þessa leið. Það er mat að faglega verði eftirlitið sterkara, ekki síst þá fyrir þau sveitarfélög, þar að segja kannski Mosfellsbær og Seltjarnarnes, þar sem að meiri og breiðari fagþekking verður til í sameinuðu eftirliti og líka reyndar eins og það er tiltekið að það sé líka eftirsóknarvert fyrir hins sveitarfélögin að því leytinu til að þar myndist betri og breiðari grundvöllur til þess að sinna starfinu betur og veita betri þjónustu. Og líka síðan það líka niðurstaða að fjárhagslega sé þetta skynsamlegt fyrir Mosfellsbær og Seltjarnarnes, þar sem kostnaður þeirra við heilbrigðiseftirlit lækkar töluvert vegna þessa, en kostnaður hinna hins vegar hækki ekki. Þannig að það var sem sagt mat að þetta væri sem sagt ákjósanlegt fyrir alla aðila og þess vegna var þetta þá samþykkt í bæjarráði og þetta var gert ráð fyrir því að þetta stefna því að þetta taki gildi þá 1. september næstkomandi. Við viljum bara svona aðeins koma inn á þetta með þessum hætti og fara yfir það að svona mjög stuttu máli hvers vegna það er verið að leggja þetta til og hver ávinningurinn af því er metin á. Takk fyrir Ásgeir. Já, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið um orðið. Það er númer 4 í fundarboði heitir það breyting á heilbrigðiseftirlitssvæðum. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, bæjarstjóri fór stutt yfir söguna bak við þetta. Sagan í raun og veru til hérna í Mosfellsbæ. Hvort að einhver skáld fái að skrifa hana, það kemur í ljós síðar. En eftir síðustu kosningar og niðurstöðu þeirra 2018, þá velst þannig í nefnd heilbrigðisnefndar Kjósarsvæðis að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í Mosfellsbæ lúta í lægra haldi og hafa verið í minnihluta þar í einhvers konar stjórnarandstöðu alla tíð á þessu kjörtímabili. Það sem ég fagna í þessu lið er sparnaður. Þess vegna hef ég samþykkt það. En það sem að ég dreg reyndar í efa er hvort að þetta sé að bæta þjónustuna sem enn er að fara úr bænum. Þjónustu sem við erum búin að vera að sjá sífellt fækka hér í bænum. Og þjónustu við íbúa, þjónustu við jafnvel iðnað og aðra sem hafa haft greiðan aðgang hérna að þessu heilbrigðiseftirliti sem hefur staðið sig mjög vel og mjög ítarlega og góða skýrslur unnar, faglegar, ítarlegar. Og ég þykja nú köld skilaboð að það sé ekki vel gert þar. Ég held að það sé vel gert þar og hefur verið vel gert þar. Vandinn hefur bara einfaldlega verið sá að á tíðum finnst mér eins og bæjarfulltrúi hér og bæjarstjórinn hafi viljað hafa meiri stjórn á þessari nefnd en hann hefur haft núna á þessu kjörtímabili. Og þegar hann missir þá stjórn, þá byrjar hann að ræða hérna meðal annars við þetta borð í fundarhléum það að það sé óstjórn í nefndinni. Heilbrigðisnefnd Kjósarsvæðis. Hvers vegna er svo óstjórn í hans huga? Það er vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn í Mosfellsbæ missti af því tækifæri að fá formennsku í nefndinni, en Miðflokkurinn fékk hana. Eftir að sjálfstæðismenn á Seltjarnarnesi höfðu gefist upp á ægivaldi bæjarstjórans í Mosfellsbæ. Ég segi bara einfaldlega að við í Miðflokknum, við erum opin fyrir sparnaði og ráðdeild. Það er sjálfsagt fyrir okkar bæjarbúa, en mér þótti rétt að nefna þessa sögu málsins
og ég mun samþykkja þetta út frá því að hérna sparnað að ræða og það alveg rétt og það stærra umdæmi og meiri umsvif sem koma þarna, en við verðum að halda sögunni til haga og þá reikna ég með að þessi ágæta heilbrigðisnefnd sem hér hefur starfað lögum samkvæmt og á að vera sjálfstæð í störfum sínum, gagnvart sveitarfélögum. Að hún er að breytast í það að vera ekki hér í bænum og sinna bæjarbúum í Mosfellsbæ og nágrenni. Þannig að ég segi þetta er leitt að þessi breyting skuli vera með þessum hætti, en ég lít á hagræðissjónarmið í þessu sambandi. Og vegna þess að við erum í raun og veru að samþykkja þetta, þá vil ég árétta þakklæti mitt til starfsmanna sem hafa unnið þarna í heilbrigðisnefnd Kjósarsvæðis og heilbrigðiseftirlitinu sem þá heyrir undir nefndina og hefur sinnt mjög góðu starfi og sumir hafa vikið þaðan vegna álags í önnur störf og hafa verið farsælir í faglegri vinnu sinni hjá heilbrigðiseftirliti Kjósarsvæðis. Og ég þakka þeim starfsmanni sem er núna nýtekinn við og er þá forstöðumaður heilbrigðiseftirlitsins í skamman tíma vegna þess að bæjarstjóri Mosfellsbæjar og fleiri vilja leggja þetta niður. Ég hefði frekar viljað sjá einhvers konar sparnað í þessu fyrirbæri sem hér það er heilbrigðiseftirlit Kjósarsvæðis. En þetta fyrirbæri hefur verið að taka á mjög erfiðum málum hér í bænum og gert það með myndarskap eins og þegar ruslið er hlaðað upp á Leirvogstungumellum og víða bæ. En við erum umhverfisvænir aðilar hér og þrátt fyrir að bæjarstjórinn og meirihlutinn hér hafi komið fyrir þungaiðnaði á Esjumellum og dregið með ákveðnum hætti að loka urðunarstöðum, að þá nýtir þú á að bærinn er áfram fallegur og góður og hér býr gott fólk. Og ég vænti þess að við höldum hérna okkar frábæra umhverfi góðu með nýrri nefnd sem að verður þá á öðru svæði, staðsett ekki lengur í Mosfellsbæ. Þá tekur næstu til máls Rúnar Bragi Guðlaugsson, fulltrúi, Sverðbjörnabæ. Forseti, bæjarfulltrúar. Hér í upphafi ræðunnar var talað skáldskap. Ég ætla ekki að fara með neitt skáldskap. Ég kom fyrst í heilbrigðiseftirlitið eða nefndina árið 2013 í janúar og var þar til á þessu kjörtímabili 2018. Allan tíma sem ég var þar var rætt það að við þyrftum að styrkja þetta eftirlit. Og þetta er ekki eitthvað sem er nýtt á nálinni, sama hvernig hér var rætt hérna rétt á undan. Við höfum viljað það í Mosfellsbæ, við höfum viljað styrkja þetta embætti til muna og þetta hefur verið leiðin sem hefur verið horft til alla tíð síðan að ég var þar. Og ég hef átt marga fundi þegar ég var þar sem formaður við eftirlitið í Kópavogi, Garðabæ og Hafnarfirði. Og við höfum átt fundi nákvæmlega það sem voru að fara að gerast hér núna. Og ég fagna því að þetta er komið á þennan stað að fyrir okkur hér í Mosfellsbæ að í okkar eftirliti voru og hafa verið 2 starfsmenn sinnt frábæru starfi en stundum hefur það bara verið þeim ofviða, þeir hafa bara stundum ekki ráðið við það að fullu og hefðu oft á tíðum þurft aðstoð að halda enda þeir hafa notið liðsagnar eða aðstoðar verktaka á sínum
störfum. En ég held að þetta sé frábært fyrir okkur hér í Mosfellsbæ að fá stærra bakterí hér með okkur. Heilbrigðiseftirlitin allt land eru frábært fólk sem að sinna frábæra störfum, oft erfiðum störfum, og við höfum stundum verið að keppa svolítið við Reykjavík sem mjög stórt bakterí. En ég held að þetta sé loksins og ég held að starfsmennir séu örugglega sáttir við þessa niðurstöðu að geta fengið fulltrúa sér til aðstoðar hér í Mosfellsbæ og Seltjarnarnesi til þess að sinna þeim málum sem þeir gera, og þeir hafa gert það vel. En þetta mun alveg klárlega gera vel fyrir okkur, vel fyrir fyrirtækin hér í bæ. Þetta mun bæta, held ég, allt eftirlit. Það verður önnur ásýnd frá aðilum. Hér hafa verið starfsmenn, eins og ég sagði, mjög lengi, og ég held að þetta mun bara hjálpa til hér í Mosfellsbæ. Já, fleiri, Engin annar, já. þú verður að taka það máls, Haraldur Sverrisson, aðstjóri og bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel, mannamál, mál 4 fyrirgefið. Já, forseti, bara tek undir það sem kom hérna fram hjá bæjarfulltrúa Rúnari. Það var ágætlega yfir það hvaða ávinningur af þessu og hérna hvenær þessi umræða hófst í raun og veru. Tek undir það og staðfesti það að þessi umræða hefur verið í gangi töluverðum tíma, líka milli Seltjarnarness og Reykjavíkur, nei, Seltjarnarness og Mosfellsbæ. En hérna, sko, bara til það sé á hreinu, þetta kemur bæjarstjórar Mosfellsbæjar ekkert við. Heilbrigðisnefnd er ekki pólitísk í eðli sínu, hún er fagnefnd. Sennilega sú mesta sem við höfum aðgengi að og kjósum pólitískt í, þó að það sé gert þannig. Og það snýst ekkert einhvern meiri hluti eða minni hluti hvað það varðar. Þetta snýst það að umgangast þau mál og fagmennsku sem það fjallað. Ef einhver ágreiningur í nefndinni, þá var hann ekki pólitískur toga að gera ráð fyrir, heldur þá einhverju faglegum ástæðum. Sem betur fyrir hefur nú svona starfsefni gegnum árin gengið bara ágætlega í þessari nefnd. Þannig að ef bæjarstjórinn í Mosfellsbæ, ef það er álitið að hann þurfi eða hún þurfi að ríkja yfir þessari nefnd, þá er það nú væntanlega ekki skynsamleg til að stækka eftirlitið og fækka stjórnarmönnum Mosfellsbæjar og færa það valdslega lengra frá. Þannig að þetta fellur nú svo sem allt sjálft sig. Tek undir það er sá starfsmaður sem hefur verið hér, framkvæmdastjóri eftirlitsins, hann mun færast í nýtt eftirlit og sinna þar þeim störfum sem þar verða. Þannig ég bara endurtek það að ég held að þetta sé bæði faglega og fjárhagslega góð ákvörðun fyrir Mosfellsbæ að gera þetta, og ég var búinn að senda ritara og forseta bókun sem lýsir því þeirri afstöðu okkar hér Sjálfstæðis og Vinstri grænna. Orðið að resta þetta mál. Bæjarfulltrúi Stefán Már Jónsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég kem hérna upp undir þessu 4. máli sem heitir breyting á heilbrigðiseftirlitssvæðum. Og ætla nú ekki að hafa þetta langa ræðu, en það sem hér er á ferðinni er það að það er verið að leggja niður heilbrigðiseftirlit Kjósarsvæðis, eins og það heitir í dag, og er heilbrigðiseftirlit fyrir Mosfellsbæ, Seltjarnarnes og Kjósarhrepp, og
að Mosfellsbær flytjist þá inn í heilbrigðiseftirlit Garðabæjar, Kópavogs og Hafnarfjarðar og ásamt þá Seltjarnarnesi, en Kjósarhreppur fari inn í heilbrigðiseftirlit Vesturlands, ef ég hef skilið þetta allt saman rétt, forseti. Og bara allt gott það. Ég veitti því brautargengi á sínum tíma að þetta yrði kannað. Það er bara eitt pínlítið atriði sem að svona, ég segi ekki að pirri mig, en svona mér finnst það skrítið og ég hef ekki fengið neina skýring á því að formennska í nefndinni, þetta kannski skiptir það ekki öllu máli hver fyrir þessari nefnd, nýju nefnd, heilbrigðisnefnd í formennsku og varaformennsku, að atriðið eru auðvitað að nefndin vinni faglega og númer 1, 2 og 3, en enga síður eigum við Mosfellsbær í samstarfi við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu, eins og allir þekkja sem eru við þetta borð, í strætó og á vettvangi SSH og Sorpu og hvað þetta nú allt saman heitir. En þarna víkur svo við að formennska og varaformennska á eingöngu að vera á hendi tveggja af þátttöku sveitarfélögunum, það er að segja Kópavogs og Hafnarfjarðar. Mér hefði fundist að hefði átt að nota tækifæri í leiðinu og breyta þessu og hafa þetta með sama hætti og í annarri samvinnu á svæðinu. Og eins og ég segi, ég hef ekki heyrt nein rök fyrir því af hverju þetta svona eða af hverju þetta varð svona á sínum tíma. Mér skilst að þetta hafi sé svona núna í heilbrigðiseftirlitinu þarna suður frá, að þeir geri þetta svona. Sjálfsagt helgast það af því að þeir hafa tekið þarna forystuna á sínum tíma í þessu heilbrigðissvæði, Kópavogur og Hafnarfjörður, langstærstir, og það hafi verið talið á þeim tíma eðlilegt eða eitthvað að gera þetta með þessum hætti. En mér er alveg fundist, forseti, að það hefði verið bara ágætt að breyta þessu líka og hafa þetta til samræmis við annað samstarf á höfuðborgarsvæðinu. En að því sögðu að þá bara fagna ég því að þetta sé, ég held að sé ávinningur, og það í þeim gögnum sem hafa allavega verið lögð fyrir okkur er eindregið niðurstaðan sú að það sé ávinningur, að það sé rekstralegur ávinningur af því að gera þetta, og ég held að sé líka svona kannski svæðisskipulagur ávinningur líka. Þetta svæði, við erum náttúrulega, eins og ég sagði, í samstarfi á mörgum öðrum sviðum. Kjósverjar eins ágætir og þeir eru þetta, það kannski liggur beinast betur við að þeir fari vesturum heldur en að vera inn í okkar svæði. Það er svo sem hefði ekkert skaðað, en fyrst það er samkomulag og niðurstaða að þeir færist norður fyrir Hvalfjörð, og þá var það bara í fínu lagi mín vegna. En þetta var það sem ég vildi segja. Ég bara vonaði það að þetta nýja stakkaða heilbrigðissvæði og heilbrigðisnefnd, að hún henni farnist vel í þeim vandasömu verkefnum sem að bíða hennar. Takk fyrir, forseti. Haraldur Sverrisson. Ég var búinn að biðja um orðið. Fyrirgefðu. Það var það Sveinn Óskar og síðan Haraldur. Gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar. Forseti, já, ég þakka síðasta ræðmanni fyrir þetta innlegg. Þetta er mikið til í þessu að það var nú þannig, skildist mér, í þessari nefnd sem eru verið að leggja niður. Það var ákveðin regla að skipta með sér formennsku. Og þetta kjördæmabil átti Mosfellsbær að fá formennskuna, og Haraldur bjóst náttúrulega við því að það yrði Sjálfstæðisflokkurinn sem fengið á formennskuna fékk ekki. Og Miðflokkurinn fékk formennskuna. En það er þá helst þá í Mosfellsbær, einhver síður, þannig að það var staðið við samkomulagið. Nú, mér finnst rétt að það sé gætt þess þegar við förum inn í svona stórt fyrirbæri eins og þarna suður frá, að við reynum að hafa einhvern sæti í formennskunni á 3 ára fresti eða 4 ára fresti, eftir hversu hart Seltirningar berjast fyrir sinni formennsku.
en mér finnst það eðlilegt að við reynum að hafa ykkur áhrif, en ekki þannig áhrif að það sé verði pólitískt beitt. Þetta er fagnefnd, það var rétt hjá bæjarstjóra. En til þess að líta á ástæðu þess að þetta var flokkað í þessi 10 umdæmi á sín tíma, samkvæmt frumvarpi að lögunum á sín tíma, þegar ég rendi yfir einu sinni mengunarvarnir og hollustuvernd og mengunarvarnir, að þá var þetta svona hugmyndina bak við því að stærri sveitarfélögin tæki minni, eins og Kjósin færi inn með Seltjarnarnesi og Mosfellsbæ, var ákveðin samfélagslegt úrræði út af kostnaði. Það var megin ástæða. Þannig að ég lít á þetta núna í ljósi erfiðrar fjárhagsstöðu sveitarfélaganna að Garðabær og Hafnarfjörður sé að taka á móti Seltirningum og Mosfellingum vegna einmitt svona félagslegs þáttar vegna fjárhagsvandans þeirra sveitarfélaga meðal annars. En annað var það ekki. Haraldur Sörlund, gjörðu svo vel. Og Rálið, Ráldur. Bara forseti til þess að bregðast við síðustu ályktun bæjarfulltrúa Miðflokksins. Finnst þetta ekki neitt góðverk Hafnarfjarðar, Kópavogs og Garðabæjar í garð Mosfellsbæjar og Seltjarnarness. Þau sveitarfélög standi nú bara jafnvel betur fjárhagslega sum af hinum. Og þetta er engin velferðarpakki þeirra til þessara tveggja sveitarfélaga. Þau tóku það skýrt fram í upphafi þessara viðræðna að þau yrðu að sjá ávinning af því fyrir sig ef að þessi yrði og að það mætti ekki leiða til meiri kostnaðar til þeirra. Það voru skilyrði þar að segja hinna þriggja sveitarfélagana að þetta yrði gert. Og niðurstaðan er sú að þau telja sig hafa ávinning, þar sé að heilbrigðiseftirlitið verði sterkara, faglega, betur í stakk búin til að takast á við þau flóknu verkefni sem þau eru hér í kræganum og að kostnaðarauki þeirra verði engin. Og þá voru skilyrði þeirra uppfyllt. Það snýst ekki neitt góðverk þeirra til okkar sem skýrist nú kannski í því þegar að tala hér formennsku. Þannig var það í samþykktum þeirra sveitarfélaga að það voru þessi 2 sveitarfélög sem af 3 sem gegndu formennsku og varaformennsku. Garðabær var þar ekki talin með eða var ekki hluti af þeirri skiptingu. Í þessu samkomulagi fá öll þessi sveitarfélög jafn marga fulltrúa, einn hver. Það er lýðræðislega ágætt fyrir Mosfellsbæ. Það sé að Mosfellsbæ er náttúrulega töluvert minni en bæði Kópavogur og Hafnarfjörður og aðeins minni en Garðabær og svo Seltjarnarnes minnst. Þannig er það nú. Hvað varðar til að mynda byggðarsamlögin, þá er það þannig að Reykjavíkurborg gegnir formennsku helming á móti hinum sveitarfélögum. Hinn sveitarfélög skipta með sig hinum helmingum. Það hefði örugglega við höfum örugglega samþykkt það, Mosfellingar, að það yrði með þeim hætti, en það var bara ekki viljið til þess að hálfu hinna og ég sé ekki að það skipti neinu máli sjálfum sér. Aðalatriðið er það að við fáum faglegt og sterkt heilbrigðiseftirlit, við borgum töluvert minna og við höfum þar rödd á við hinna, alla, jafnsi á við hinna. Þannig að endurtaki það, þetta er ekki einhver félagspakki innan sveitarfélagalandi Mosfellsbæjar og Seltjarnarness. Já, þá tekur næstu til máls þetta mál Rúnar Bragi Guðlaugsson bæjarfulltrúi. Gjörðu svo vel, Rúnar Bragi. Takk fyrir það, forseti, bæjarfulltrúar. Ég langar bara aðeins að koma fram varðandi þetta. Við erum auðvitað ekki að leggja niður heilbrigðiseftirlit. Síður en svo. Við erum auðvitað að leggja kannski niður heilbrigðiseftirlit kjósasvæðis í þeirri mynd sem það hefur verið.
en við erum sannarlega að styrkja heilbrigðiseftirlitið að mínum mati. Varðandi formennsku, það sem talað var hér áðan í ræðu. Í stjórn skíðasvæða höfuðborgarsvæðisins hefur Reykjavíkurborg alltaf formennskuna. Ekki til helminga við einn. Þannig að vildi bara það kemur fram. Þannig að líka því þetta fagnefnd, auðvitað erum við pólitískt kjörin þarna inn og erum þarna fyrir hönd okkar sveitarfélaga, en fyrst og fremst þetta fagmenn sem þarna starfa og að gera það mjög vel og ég held og ég hef sagt þér að þetta bara stórt atriði fyrir okkur hér í Mosfellsbæ að fá þetta svona. Ég trúi því að við séum að fá mun betra eftirlit, við erum að fá fleiri aðila að borðinu og miklu skilvirkari þjónustu við íbúa. Fleiri hafa ekki hvað sem hljóðs þetta mál. Fjórða mál þess frá bæjarráðs, númer 1487. Þannig að umræðum lokið og forseti mun nú lesa þá bókun sem hér var nefnt áðan. Hún frá bæjarfulltrúum VAFF og D-lista. Það bókun frá mér inni hjá þér. Líka, já. Og síðan kemur á eftir bókun frá bæjarfulltrúum M-lista. En bókun bæjarfulltrúum VAFF og D-lista svohljóðandi. Sameinað heilbrigðiseftirlit Hafnarfjarðar, Garðabæjar, Kópavogs, Seltjarnarness og Mosfellsbæjar felur í sér betra og sterkara heilbrigðiseftirlit fyrir þessi bæjarfélög og umtalsverða hagræðingu fyrir Mosfellsbæ og Seltjarnarness. Faglega verður heilbrigðiseftirliti sterkara, tækifæri til meiri sérhæfingar aukast og lögð verður áhersla á staðbundna þekkingu sem nýtist sveitarfélögunum á hverjum stað. Gert ráð fyrir að sameinað heilbrigðiseftirlit geti veitt íbúum, fyrirtækjum og stofnunum betri og viðameiri þjónustu. Fjárhagsleg hagræðing verður einnig töluverð fyrir Mosfellsbæ og Seltjarnarnes. Því telja bæjarfulltrúar VAFF og D-lista sameiningu heilbrigðiseftirlitanna skynsamlega ákvörðun sem bæði felur í sér betri þjónustu og minni kostnað. Þessi bókun VAFF og D-lista hefur verið send til ritara og hér hins vegar, hérna kemur önnur bókun. Og forseti ætla þá að lesa hana, hún svohljóðandi. Bókun M-lista. Fulltrúi Miðflokksins áréttar samþykki sitt á þessu fyrirkomulagi í ljósi þeirrar væntu hagræðingar sem fæst með stærra heilbrigðiseftirliti. Hins vegar virðist þessi fremur hafa legið í þeirri ástæðu að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins laut í lægra haldi þegar sóst var eftir formennsku heilbrigðisnefnd Kjósarsvæðis. Fulltrúi Miðflokksins náði kjöri sem formaður nefndarinnar og hefur starf hennar verið afburða góð á þessu kjörtímabili, skilvirk. Starfsmönnum heilbrigðiseftirlits Kjósarsvæðis fyrr og síðar þakkað fyrir óeigingjarnt starf árabil. Þetta var bókun frá M-lista. Ég lít svo, og þá heldum við áfram með fundinn, það að segja, forseti gefur orðið laust hin málin. Þarna voru 6 mál á dagskrá og við höfum rætt eitt af þessum 6 málum, orðið laust. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson beðið orðið. Gjörðu vel, Sveinn Óskar. Forseti, ég kem undir lið 2.1, borgarlína Mosfellsbæ, Blikastaðir. Ég ætlaði með leyfi forseta að lesa og vitna í bókun fundarins, niðurstöðu fundarins. Niðurstöðu fundarins, gjörðu svo vel. Bæjarráð samþykki með 3 atkvæðum að fela skipulagsfulltrúa að senda erindi til Betri samgangna ohf. Þar sem farið verið fram og kannað verið svo möguleiki að flýta vinnu við frumdrög og ramma fyrirhluta E-leiðar borgarlínu sem tengir saman Reykjavík og Mosfellsbæ vegna þeirra vinnu sem í gangi vegna skipulags og Blikastaðarna.
Tilvitnun lýkur. Í ljósi þess hvernig þetta mál allt í raun og veru formað í dag, borgarlínan og samgöngumálin, almenningssamgöngumálin, þá var ég að velta því fyrir mér að hvort að þetta sé ákall að hraða útgjöldum betri samgangna eða bara þannig að þetta skipulagsmál liggi fyrir. Mér sýnist að þetta varði meira skipulagsþáttinn svo að þetta tefji ekki skipulag Blikastaðalands, en nú liggur fyrir, ekki enn fyrir, hvort þetta verði með þessum hætti. Hvort að þetta yfirleitt fari þetta land, það er náttúrulega búið að ákveða eitthvað ramma, en þetta getur dregist og þá er bara spurningin, ef að ekki verður að þessari borgarlínu í þessari mynd, bærinn með eitthvað B-plan varðandi skipulag? Já. Bæjarstjóri, það er svona... Já, ég baði um orðið líka. Þú hefur orðið. Þú sé frá því hvort það er beint gatið. Já. Haraldur Sverrisson, bæjarstjóri og bæjarfulltrúi. Gjör svo vel. Það liggur fyrir, bara til að byrja því að svara spurningunni sem ég var nú reyndar kom eftir að ég baði um orðið. Það liggur fyrir samkomulag ríkisins og allar sveitarfélagana og sáttmáli uppbyggingu og samgöngum mannvirkjum næstu 15 árin. Tímamóta samningur sem að gerði hér fyrir rúmlega ári síðan. Það sem að samkomulag það að verja 120 milljörðum á 15 árum til uppbygginga á samgöngum mannvirkjum hér á höfuðborgarsvæðinu. Af því ég að fara 50 milljarðar í uppbyggingu á borgarlínu, 50 milljarðar í uppbyggingu á stofnbrautum og mislægum gatnamótum og slíku og 20 milljarðar í hjólastíga og göngustíga og öryggismál og slíka hluti. Það liggur líka fyrir samþykkt svæðisskipulag höfuðborgarsvæðisins. Það sem búið að gera ráð fyrir þessum almenningssamgöngum, borgarlínu í þeim. Þannig að það er nú búið að ramma þetta ansi vel inn og að koma þessu í þennan farveg. Og Mosfellsbær hefur tekið ákvörðun það, bæjarstjórn Mosfellsbær, að vera þáttakandi í þessu verkefni og greiðir inn í þetta verkefni samkvæmt þessu samkomulagi sem hefur gert. Mosfellsbær er að greiða 50 milljónir á ári og muni gera það þessi 15 ár. Þannig að samanlagt mun Mosfellsbær á verðlagi dagsins í dag greiða 750 milljónir í þennan samgöngusáttmála á þessum 15 árum. Og þá erum við að taka þátt í þeim gatnaframkvæmdum sem að koma, eru samkvæmt þessum sáttmála sem eru mjög miklar. Það er verið að tala 50 milljarða í þá og að taka þátt í uppbyggingu borgarlínunar og svo þessar atriða sem ég nefndi áðan, hjólastíga og öryggismál og slíkra hluta. Þannig að sú ákvörðun hefur verið tekin. Þetta tiltekna minnisblað sem var lagt þarna inn í bæjarráð frá skipulagsfulltrúa bæjarins komin til að því, eins og reyndar kom fram hjá bæjarfulltrúa Miðflokksins hér áðan, að það í gangi vinna, mismunandi náttúrulega komin varðandi skipulagsmál á Blikastaðalandi. Annars vegar á svokölluðu atvinnusvæði sem er í eigu Reita og syðst á Blikastaðalandinu, þar sem samkvæmt aðalskipulagi 15 hektara svæði fyrir atvinnuuppbygging og geta risið alltaf 100.000 fermetrar af atvinnuhúsnæði. Það er svæði sem sunnan Korpúlstaðavegar og svo Blikastaðalandsins sem skilgreint í aðalskipulagi sem íbúðasvæði sem 70 hektarar og þar í gangi rýnihópavinna
vegna hugmyndar Landeyjar sem landeiganda að forsögn fyrir nýtt rammaskipulag. Og í þessari vinnu þá hefur komið í ljós að það þarf að samræma og vita legu borgarlínunnar eða almenningssamgangna á sérakrein, líka hægt að kalla, strætó sem hefur sérstaka akrein. Hvert pláss slík sérakrein þarf að vera, hvernig hún á að hannast og legu hennar þannig að það fari saman skipulagsvinna á þessum tveimur stöðum, annars vegar í íbúðahverfinu eða íbúðasvæðinu og svo á atvinnusvæðinu. Það töluverður munur á því hversu það er komin drög að skipulagshugmynd, deiliskipulagshugmyndir á atvinnusvæði sem hefur verið lögð fram í skipulagsnefnd og svo þessi hugmynd af forsögn fyrir rammaskipulag sem náttúrulega allt miklu fyrir skipulagsstiginu fyrir íbúðasvæði. Það ástæðan fyrir því að þessi beiðni kom til Bæjarráðs að þá til betri samgangna sem eru umsjónaraðili með þessum samgöngusáttmála að það verði flýtt þessari vinnu við að gera þessa forsögn. Þannig að skipulagsvinnan fyrir bæði íbúðasvæðið og atvinnusvæðið sé ljósari og gegnsari og við séum ekki að gera einhver mistök, skipulagsleg mistök í því. Það nú ástæðan. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið aftur þetta mál, nr. 1. Fundarboðið heitir það Borgarlína í Mosfellsbæ, _ Blikastaðir. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, engin mistök gerð. Mistökum geta verið einmitt svo að hafa skipulagt það ef þetta verður ekki af þessu. Og það ekkert fyrir séð þó að samkomulag liggi fyrir að þetta verði af þessu. Betri samgöngur OHF eiga að sjá framkvæmdina við þessa lagnir leiðarinnar og strætó að reka vagna borgarlínu. Blikastaðir í eigu Landeyjar sem í eigu sjóðs Arion banka. Svona til þess að aðeins að ramma þetta inn að þá áttum við fund hérna í framhaldsskólanum í Mosfellsbæ þar sem að fulltrúi Landeyjar mætti og kynnti fyrirkomulagið. Og þar kom fram hjá fulltrúa Landeyjar að forsenda fyrir uppbyggingu í Blikastaðalandinu væri borgarlína. Maður hefur heyrt þetta áður að forsenda sér fyrir þéttingu byggðar borgarlína. Forsenda fyrir því að hækka hús og þétta byggð borgarlína. 120 milljónir, það ekkert fyrir séð. Fagfólk á þessu sviði hefur nefnt að þetta verður margfalt dýrara og reynsla erlendis þetta miklu meira heldur en menn ætla. Og þegar búið að reikna út stóra atriði hvað þetta varðar. Þess vegna segi ég að bæjarfélag sem að fara að skipuleggja verður þá að skipuleggja þessa línu í gegnum skipulagt land til þess að vera þá með eitthvað B-plan ef að þetta verður ekki af þessu, til dæmis bara tilbúnar lóðir eða breytta samgöngumóta. Þannig að sé tillaga með borgarlínu og ef ekki verður af borgarlínu, svo engin mistök verði gerð. Það ekki neitt neikvætt við það per se, því að þá það til leiðin ef að borgarlínan kemur og til leiðin ef að hún verður flautuð af. Bara til dæmis það að fjárhagserfiðleikar hjá rekstraraðila borgarlínunnar sem verður þá með vagnana mjög slæm í dag. Og Arion banki eigandi Blikastaðalands og beint lánaði strætó 300 milljóna yfirdrátt. Þetta stað, þetta raunveruleg stað. Og ég heyri hérna í einhvers konar borgarlínu þeittan bæinn. En
það sem ég er að segja með þessu er að við sem skattgreiðendur í bæjarfélögum munum þurfa einhvern veginn að greiða fyrir þennan mismun, beint eða óbeint. Tafagjöldum ef þetta fer upp fyrir. Hérna, forseti, erindið það fjallar skipulagsmál, ekki rekstur borgarlínunar. Halda áfram. Já, mega sumir grípa fram í. Gjörðu svo vel. Fulltrúi Strætó kvartaði yfir að ég var að fara út fyrir efnið og ræða borgarlínuna, sem á að fara í gegnum Mosfellsbæ. Ég held að við komum til að setja átti órólegur yfir stöðu Strætó. En, burtséð á því, að þá verðum við að vera með B-plan fyrir bæjarbúa eða fyrir skipulagið sem vegna þess að það er algjörlega raunhæft. Við erum að tala hérna, við erum að fara í mjög mikið átak í bæjarfélögum næstu árin til að ná okkur eftir þetta áfall sem COVID olli. Við erum að ná okkur allt til 2024 samkvæmt áætlun. Og hvað þýðir það? Það þýðir það að hugsanlega verður ekki borð fyrir báru til þess að fara í framkvæmdina. Og það er verið að tala um auki fjármagn í almenningssamgöngur ofan á þær auknu fjárframlög sem hafa þegar farið í almenningssamgöngur. Með það að markmiði að ná einhverju draumi um það að 12% ferða á höfuðborgarsvæðinu verði farin með almenningssamgöngur, sem milli 3 og 4% í dag. Milli 3 og 4% í dag. Og það eru allar forsendur og upplýsingar sem hafa verið gefnar og opinberlega þetta í greinaskrifum öðru sem að bara þetta verður ekki svona. Hvað kemur þá til þess að dekka þetta? Til þess að dekka sem sé gatið sem verður. Það verður tafagjöld og önnur gjöld á þá sem að munu ekki nota þessa þjónustu. Eins og fulltrúar Strætó. Hérna. Hann er ekkert að fara Strætó í vinnuna. Sem ekki að blanda ákveðnum persónum inn í umræðuna, höldum okkur við málefni sjálft. En Strætóinn mun fara þessa borgarlínu og ef við erum að fara í skipulag til langs tíma og skipulag eiga að vera til langs tíma fyrir séðum atvinnu. Og þá tel ég skynsamlegt að það sé horft til þess í þessu efni að það sé gætt að því að ef ekki verður á borgarlínu þá verði ekki hérna teigur nr. 19 fyrir Hlíðavöll. Það er yfirleitt 18 hólu vellir. Þarna væri bein flott lína fyrir nýja teig og nýja hólu. Og ég segi bara, ef þetta verður autt svæði inn í framtíðina, þá er það mjög slæmt. Þess vegna segi ég, við höfum að horfa til þess ef það verður ekki af borgarlínu í þessu. Skipulag gengur út af það að horfa inn í lengra framtíð, hún er kannski ekkert borgarlínu. Næstu tekur máls bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson. Gjörðu svo vel, Valdimar. Takk fyrir forseti. Ágæti bæjarfulltrúar. Hér erum við enn og aftur komin og ræðum borgarlínu. Kannski alveg tilefni til þar sem að það er stórt og veigamikið verkefni og varðar okkur öll. Ég hef áður staðið hérna í þessari pontu og nefnt það að líklega myndum við þurfa að flýta þessari vinnu sem væri við skipulagningu á borgarlínunni upp til Mosfellsbæjar. Og það er akkurat það sem þetta fjallar um. Það er verið að biðja það að það veri flýtt fyrir því að skipulagningu á borgarlínunni gegnum Blikastaðalandi. Og eins og komið fram hérna þá er það svona rauði þráðurinn í því skipulagningu á því svæði sem að skiptir höfuðmáli og það er hvar borgarlína liggur og hvernig það svæði verður nýtt og það skiptir bara mjög miklu máli og bara verðmæti svæðisins, hvernig þú kemst frá því, hvernig þú getur sótt þína þjónustu og svo framvegis og borgarlína er bara einn af grunnþáttum þar. Við
þegar hérna samgöngusáttmáli á höfuðborgarsvæðinu var gerð, þá svo komið fram hérna, skiptist fjármagnið svona 50-50 á milli einkabílsins og almannasamgangna. Og það kann að vera að einhverjum þykir það vera ofgnótt að setja helminginn eða jafnmikið í almannasamgöngur og í einkabíl. En við vitum að það eru takmörk fyrir því hvað við getum byggt mikið af akvegum niður í bæ. Og það er akkurat engin vilji að ég held hjá borgarbúum, hjá höfuðborgarbúum, að byggja hraðbraut í gegnum Mosfellsbæ, gegnum Fossvogi. Og eða fjölga enn frekar akreinum í bæ. En það er akkurat það sem við stöndum frammi fyrir. Þetta er ekki spurning hvort að við setjum færri krónur eða fleiri krónur. Þetta er ekki eins og við sem að kasta krónunum út gluggann við að setja þá í borgarlínu, vegna þess að við höfum þennan kost. Við annarkvort setjum það í það að bílinn eða við bætum almennasamgöngur, vegna þess að við þurfum að komast leiðar okkar. Okkur er að fjölga á höfuðborgarsvæðinu og þetta er bara krafan að það verða breyttir samgönguhættir og þetta eru við öll nokkurn veginn sammála um. Þannig að ég fagna þessu að það skulle vera núna komin flýting á því að skipuleggja borgarlínuna til Mosfellsbæjar og vonandi verður þetta líka til þess að það verði flýtt framkvæmdum á borgarlínu til Mosfellsbæjar. Já, við heldum áfram með meðalskrona, það er einn af mælum frá núna, það er bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, bara rétt að bæta fyrir þetta örstutt, þetta mál númer 1 frá fundi bæjarráðs Mosfellsbæjar númer 1487, borgarlínan í Mosfellsbæ Blikastaðir. Þarna eins og kemur fram var bæjarráð að samþykkja að það hefði óskað eftir því að það verði kannað sem möguleiki að flýta vinnu við frumdrög og ramma fyrir hluta e-leiðar borgarlínu sem tengir saman Reykjavík og Mosfellsbæ. Þetta er nokkuð skýrt erindi og það er búið að tala mikið um það hér og kannski búið að fara út og suður í þeim málflutningi, en ég vil bara taka það fram. Þannig verið sem sagt að óska eftir því að það verði komið þarna rammi og frumdrög að skipulagi og svo talaði hann hér að hvort það verði til plan B eða það verður ekki borgarlína í gegnum þetta svæði. Ég held að ég geti fullyrt það hér og nú að það verður almenningssamgöngu leið í gegnum bæði Blikastaðaland, athafnasvæði og Blikastaðaland íbúðasvæði. Hvort að það heitir borgarlína eða eitthvað annað, það vafalaust eftir að koma í ljós. Nú eftir að hanna þetta, hvort þetta verður þá einhver gata þar sem verður sérrými öðrum megin við götunni eða í miðjunni eða hvað, það er næsta verkefni. Og hvort þetta verður strætó og hvort það verður sérrými eða ekki, það snýst þetta mál og nú komið frumdrögin og nú á að reyna að ramma inn þetta skipulag þannig að það sé hægt að halda áfram með málið. Þetta er nú ekki flóknara en þetta, en það vita allir afstöðu Miðflokksins bæði hér í Mosfellsbæ og annarra Miðflokksmanna til borgarlínunnar, en hvort sem að hún mun verða að veruleika nákvæmlega eins og hún er skipulögð í dag, að þá kemur til öflugt almenningssamgöngukerfi vegna þess að við þurfum það, vegna þess að okkur ætlar að fjölga 70.000 fyrir árið 2040, það er jafn mikið á íbúa Garðabæjar, Hafnarfjarðar og Kópavogs. Þannig að ég veit ekki hvernig Miðflokkurinn myndi ætla að leysa það, en það kemur kerfi og það kemur í gegnum Blikastaðaland ef það byggist upp, hvort það heitir svo borgarlína eða hvað, það kemur í ljós. Þannig að við þurfum ekkert plan B, það verður búið til skipulagðarna og síðan kemur það í ljós í nákvæmari skipulagsvinnu hvernig því verður háttað. Þannig að ég held að fulltrúi Miðflokksins geti alveg verið rólegur í þessu sambandi. Takk fyrir. Voruð þau laust þetta fyrsta mál? Bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir er þetta málið, gjörðu svo vel Kolbrún. Borgarlína í Mosfellsbæ, Blikastaðir. Já, takk forseti. Ég vil bara koma hér upp og taka undir það sem komið hefur fram varðandi okkar jákvæðu viðbrögð við bættum samgöngum í okkar sveitarfélag.
Það er mjög mikilvægt að borgarlínan fari gegnum þetta eða gott samgöngukerfi, hvort sem það muni heita borgarlína eða hvað annað, gegnum þetta fyrirhugaða byggingaland sem er nú í vinnslu. Og ég vil bara ítreka það að það er fátt mikilvægara til framtíðar í okkar sveitarfélagi en einmitt góðar og bættar samgöngur. Við þekkjum það Mosfellingar til margra ára að hér hefur oft verið þrengt hér á veginum og mun þrengjast enn meira eins og fram hefur komið í varðandi fjölgunina á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að ég held að við getum bara varðandi þennan málflutning Miðflokksins almennt bættar samgöngur á landinu, hvort sem það er hér í Mosfellsbæ eða hvar það er, þá bara vona ég að sú rödd muni nú þagna fljótlega því það er ekki okkar samfélagi til framdráttar. Þannig við erum að horfa til framtíðar, við erum að horfa til varðandi umferðarmagn, við erum að hugsa umhverfismálin og annað slíkt. Þannig ég held að það sé mjög mikilvægt að við höldum áfram þessari vinnu og horfum til framtíðar varðandi bættar samgöngur fyrir okkar sveitarfélag. Þannig að allar efasemdaraddir og allar þau efasemdarfræjum sem sáðir hér í hverju einasta máli sem komið er upp undir í þessi málflutningur er náttúrulega þannig að það var nánast mun ekki sólin rísa á ný eins og talað er. En sem betur fer þá rís sólin nú alltaf á ný og við höldum áfram að breyta hér og bæta. Þannig að ég vildi bara segja það að hér horfum við til framtíðar varðandi þessu uppbyggingu og þar sem að hefði mátt byrja fyrr í mörgum hlutum sem hafa verið byggður upp hér á höfuðborgarsvæðinu í útjaðri sveitarfélagana, að það sé horft til samganganna fyrst. Það hefur nú ekki alltaf verið gert, það hefur verið farið á stað og byggt og síðan á að reyna að koma fyrir samgöngum eftir á. Hér er verið að gera þetta allt í samhliða og það finnst mér vera mjög mikið batamerki í allri borgarþróun og höfuðborgarsvæðisins. Takk fyrir. Orðið er laust. Ég hætti við. Ég var byrjað í Bakkafullanlækinn, það vita allir hvernig finnst það. Já, fleiri hafa ekki hvað sér ljós. Þá er umræðan lokið þetta mál. Það liggur hér fyrir bókun frá Bæjarfjöldur og M-lista. Sem forseti fyrst lesa hér yfir í hljóði fyrst. Já, hún er svohljóðandi. Bókun M-lista. Fulltrúi Miðflokksins leggur áherslu á að í skipulagi af þessum toga, þar sem gert er ráð fyrir að borgarlínan verði að veruleika, geri einnig ráð fyrir því að ekki verði að þeirri framkvæmd eðli máls samkvæmt. Í ljósi faglegra greiningavinnu, til að mynda sérfræðinga, samtaka áhugafólks samgöngur fyrir alla, innan svega AS. Borgarlínan er kostnaðarsöm framkvæmd með því augnamiði að 12% ferða innan svega, sem er í dag 3–4% svílokast og höfuðborgarsvæðinu verði farnar með almenni samgöngum. Það er draumsýn. Fulltrúi Miðflokksins styður létta borgarlínu innan svega BRT Light og almenni samgöngur sem eru mun hagkvæmari og afkasta álíka miklu og hinn þunglamalega borgarlína sem verið að boða af hálfu betri samgangna OHF. Því og þess vegna eru töluverðar líkur á að ekki verði af nýtingu þessa svæðis undir borgarlínu í landi Blikkastaða, rétt er að taka tillit til þessa þegar kemur að skipulagi til langs tíma. Þetta er bókun frá Bæjarfjöldur og M-lista og hún hefur verið sendið líka til ritara. Þú sendir nýtt eintak örlítið. Ég minni nú Bæjarfjöldur á að senda loka eintak og sjálfsagt að gera hlé til þess að ljúka sinni bókun. Þetta er ekki góð vinnubrögð, svo ég segi það hér í allt að afsakið Bæjarfjöldur ekki grípa fram í fyrir forsetanum. En ég bið þig og aðra að hafa tilbúna bókanir, ef það eru ekki tilbúnar, sjálfsagt að gera hlé. En ekki að vera að senda bókun sem er ekki tilbúin. Hvað segja þeir?
Já, forseti ætlar að gera hérna stutt hlé. Ok. Það er önnur setningi. Valdimar.
Já, við hefjum þá fund 9 ágætu bæjarfulltrúar og erum ennþá að ræða eða afgreiða fyrsta mál á dagskrá, borgarlínu í Mosfellsbæ, aðstrík Blikastaðir. Forseti hefur nú þegar lesið bókun frá bæjarfulltrúa M-lista og það liggur hér fyrir núna bókun frá bæjarfulltrúum VAF og D-lista. Hún er svona, stutt og laggóð. Bókun fulltrúa M-lista er full af rangfærslum og er ekki svaraverð. Þessi bókun hefur verið send líka til ritara. Þá höldum við áfram með fundinn og forseti gefur orðið laust mál, hinn málin, þar að segja ekki mál nr. 1 og ekki mál nr. 4. Þau hafa verið fullrætt á þessum fundi. Orðið laust með þessu engin hljóðs og forseti lítur svo á að bæjarfulltrúar séu tilbúnir í atkvæðagreiðslu þess sem staðfesta niðurstöðu þessa fundar í bæjarráði er beinar rétt upp hönd. Hún er staðfest með 9 atkvæðum. Þá förum við í nefndirnar og eins og ég ræddi hér í upphafi þá er það 7 fundargerð frá nefndum, sumar funduðu reyndar 2 og við byrjum á fjölskyldunefnd sem fundaði 20. apríl síðastliðinn, 4 mál á dagskrá. Forseti gefur orðið laust og Rúnar Bragi Guðlaugsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, datt hérna út hjá mér vegna tíma. Það er þriðja mál dagskrá fjölskyldunar Mosfellsbæjar, fundur nr. 306. Mig langar að fjalla mál nr. 32, stefnumótun í málaflokki fatlaðs fólks. Mig langar að fagna því að þetta er komið á þennan veg, að hér er komið drög að stefnu í málefni fatlaðs fólks. Stefnan sem liggur hér fyrir drögin er mótuð í kjölfar íbúafundar sem var haldinn hér í 22. september árið 2020. Þar sem voru 40 þátttakendur auk starfsmanna og fundurinn var vegna COVID haldinn í fjarfundi. Hér er sem komin drög og niðurstaða nefndarinnar var sú að vísa drögunum til umræðu í notendaráði fatlaðs fólks og fá síðan umræðina inn aftur inn í fjölskyldunefnd. Þannig að ég ætlaði bara að hér er rétt að tæpa á því að hér er komin beinagrind að stefnumótun í málefni fatlaðs fólks. Fagna því innilega og vonandi fáum við góðar umræður frá notendaráði. Orðið laust og Anna Silja Guðmundsdóttir, ráðskonu beðum orðið, bæjarfulltrúi. Við ræðum mál nr. 2, stefnumótun í málaflokki fatlaðs fólks. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir forseti. Já, ég kemur upp undir sama máli og ég tek undir með formann nefndarinnar að það er fagnaðarefni að þetta mál er komið á þennan rekspöl og það er náttúrulega eins og eðlilegt er þetta við tekið sinn tíma. Fundurinn var 20. september, íbúafundurinn og við höfum náttúrulega ekki verið að starfa í neinu hefðbundnu umhverfi en það er gott að þetta er komið vel á veg. En ég verð samt að lýsa furðu minni á einu í þessari stefnu af því ég lít svo á að þegar við erum að móta stefnu í samstarfi við bæjarbúa að þá erum við að móta heildarstefnu sem vonandi stenst tímans tönn og stenst það að það skipti kannski flokka í meirihluta. Og það sem ég rek augun í þegar ég opna þetta skjal á blaðsíðu 4, þá bara stendur með rauðum stöfum úr málefnasamningi D.O.V.-lista frá 5. júní 2018. Skoða möguleika á skammtímavistun fyrir fötluð börn í Mosfellsbæ. Og ég bara eiginlega trúði ekki fyrir ég tek á því að það er að móta stefnu málefni fatlaðs fólks og fara að blanda stefnu málefnasamningum eða kosningastefnu málum flokka inn í plaggið.
Og nú bara eiginlega óska ég eftir að formannu komi upp og skýri fyrir mér af hverju þessi setning, að þetta inni í þessu plaggi sem að væntanlega liggur núna opið á vef bæjarins og fer inn til notaraðs fatlaðs fólks sem þá rekur augun í það að DFF-listi gerðu einhvern málefnasamning sem að er út af fyrir sig gott og gilt, en svona lagað á ekkert erindi inn í stefnuplögg bæjarins. Svona höfum við bara inn í okkar eigin stefnum og okkar eigin málefnasamningum, en við skellum þess ekki inn í stefnuplögg sem að við ætlum að móta til einhverja framtíðar fyrir okkar góða bæjarfélag. Já, það var beint spurning til þín, Rúnar Bragi, til rétt að gefa þér orðið og síðan var Magnús Sveinn Óskar búinn að biðja um orðið. Gerðu svo vel, Rúnar Bragi. Svara spurningu Önnu Sigríðar. Já, forseti, takk fyrir. Ég get ekki svarað því fullkomlega af hverju þetta er þarna inni, en þetta er sannarlega þetta eru drög og þarna hefur þetta farið inn einhverju hluta vegna og ég get alveg sagt að við vorum sammála því á fundinum að þetta ætti að taka þetta út. Og ég eiginlega rak stór augu í það að þetta skuli hafa komið hingað alla leið því að þetta átti að taka þetta út úr þessu skjali og sannarlega átti þetta ekki að vera þarna inn í þessu skjali. Þannig að ég held að þetta væri búið að taka þetta út en af hverju það fór þarna inn hef ég bara ekki hugmynd um. Já. Þá bregðast við, bara því að hann var að svara spurningu frá mér. Þetta var Sveinn Óskar búinn að biðja um orðið áður. Ég veit það. Hann, veistu að þetta gerur svo hann annars yfir. Já, gerur svo hann. Já. Já, forseti, ég þakka formanni fjölskyldunefndar fyrir að koma upp í pontu og skýra eins og hann gat, hann vilst ekki, þetta kom honum jafn mikið óvart á mér, en þá vildi ég bara segja þá treysti ég bara á það að formanni fjölskyldunefndar sjá til þess að þetta fari út úr þessu plaggi. Takk. Formaðurinn kinkar kolli og sæti sínu bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið um orðið. Gerðu svo vel, Sveinn Óskar. Annað mál, það er að segja málum 2, stefnumótin í málaflokki fatlaðs fólks. Forseti, já, fulltrúi Samfylkingarinnar hérna tók nú ómækið af mér. Ég ætla að koma einmitt að þessu undarlega innslagi hérna í þessu skjölum, en ég vil árétta þakklæti samt til þá sem að tók þetta saman og hafa unnið að þessu fyrir utan þetta sem að eru örugglega bara mistök. En ég vil árétta það að ég styð þann punkt sem þarna var settur inn og það vil svo til að Miðflokkurinn styður í góð mál og gagnrýnir slæm mál og þetta hérna sem við erum að vinna er gott mál. En það er mjög mikilvægt í þessum málefnum fatlaðra að það fylgi gjörðir. Við erum með hérna vandamál sem hafa ekki verið leyst vegna þess að fylgir ekki fjármagn til þess að framkvæma verkefni sem við viljum gera. Og það er meðal annars að sakast við ríkisstjórnina að skilja ekki eftir fjármagn með lögum NPA-samninga sem dæmi. Og svo er annað að ríkið óskar eftir því að sveitarfélög taki líka ábyrgð fjárhagslega og bendir á ónýta tekjustofna sem sveitarfélög sum hafa, ekki öll. En þessi stefna hér er afskaplega ánægilegt að sjá og þarna er tekið á þessu stóru þáttum, það er farið yfir þessi helstu þættir tengjast heimsmarkmiði Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlað fólks og það er nú eitt hérna sko sagt hérna það þarf að mæta þörfum. Það er mjög mikilvægt. Og ég segi bara einfaldlega sko við verðum líka að mæla hvort okkur sé að takast þetta. Við verðum að mæla það og það mælist meðal annars í könnun sem hafa verið gerðar hér í Mosfellsbæ sem sýna það að Mosfellsbær er ekki að standa sig varðandi fatlaða. Vissulega er gert margt gott hérna fyrir fatlaða, en
við getum ekki verið 100% heldur, við getum ekki verið algjörlega fullkomin, við reynum okkar besta, en þarna þarf að sko líka vanda til verka þegar kemur að bara einu einföldustu þáttum eins og varðandi aðgengi fatlaðra. Bara þetta voru, ég man eftir með þessum ungling, bara þá var að vera að ræða þetta. Og þetta ekki sumstaðar ennþá komið í lag. Það var hérna svona, hvað ég segja, netráðstefna þessu mál og það skipti fólk með sér verkum. Ég fór inn á þetta og mjög áhugavert að heyra sýn fatlaðra. Og eitt af þeir sem þar kom fram sem dæmi, sem ætti að vera hægt að leysa með einhverjum hætti, þessi félagslegi þáttur. Það að sé einhver samvera eða samtal við þetta fólk sem að kemst hugsanlega sumt ekki út úr hús. Og þess vegna segi ég sko að ég legg mikla áherslu á það að þó við séum með flott plagg og skilmerkilega hugsjón sem við öll getum skrifað undir, að það sé framkvæmt. Fleiri hafa ekki hvað til ljós þetta mál. Ég er búin að fyrirgefa rétti mínum. Já, notaði það bara. Já. Nú getum við gera stutt hlé, þú erum velkomin að gera það. Eða hér við borðið. Já, kannski smá. Já, við gerum stutt fullt að hlé. Lofsíð Valdimar. Já, við hefjum þetta fund á 9 og við erum að ræða fundargerð fjölskyldunefndar frá 20. apríl. Við hefum rætt til fullnustu mál nr. 2 og forseti gefur orðið næstum hinn málin. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Forseti, ég kem undir liðnum 3.3 krafa MPA þjónustu. Hér lögð fram niðurstaða fundar fjölskyldunefndar Mosfellsbæjar þar sem lögð var fram skjöl sem varðar dómsmál gegn Mosfellsbæ MPA þjónustu. Þar sem Mosfellsbæ tapaði málinu og þarna verið að lýsa í þessum dómum ferlinu sem einn einstaklingur fór í gegnum. Þar sem að við erum að tala stefnumótun fatlaðs fólks og kröfur MPA og fjárhag sem að þarf að fylgja lagasetningu MPA, þá virðist í raun og veru dómurinn ekki taka á því. Hann tekur á þeim töfum og drættinum sem var á málinu. Og jafnframt að bærinn er skuldbundinn til þess að klára þetta mál með einhverjum hætti og það sem ég vildi nú fá bara einfaldlega frá formanni fjölskyldu nefndar hvað fór
fram á fundunum hjá fjölskyldunefndinni, hvað er sýn nefndarmanna á þetta mál og ekki væri verra að vita hvort að sveitarfélagið hugi að áfrýjun í þessu máli. Það var rætt mitt spurning til þín, Rúnar Bragi Guðlaugsson, formanns fjölskyldunefndar, þannig ég gef þér orðið til að svara spurningum frá bæjarfulltrúa Sveini Óskari. Forseti, bæjarfulltrúar, varðandi síðasta spurninguna á áfrýjunina, það er sannlega búið að áfrýja þessu máli. Varðandi umræður á fundunum, þá langar mig bara að biðja fulltrúa M-lista að setja sig helst í samband við sinn fulltrúa í nefndinni. Þetta mál auðvitað á þannig grunni að ég vil kannski helst ræða það hér í pontu. En auðvitað þetta alls ekkert gott mál á hvorn veginn sem litið En ég myndi helst vilja að viðkomandi myndi setja sig saman til nefndarmann sinn eða hann gæti rætt við mig einslega. Þeirri spurningu svarað Valdimar Birgisson, bæjarfulltrúi ber orðið, gjörðu svo vel, mál nr. 3. Takk fyrir það. Kemur út í mál nr. 3. Þessi dómur nokkuð afgerandi. Það fylgir með minnisblað frá lögmanni Mosfellsbæjar sem nokkuð ítarlegt og mjög gott minnisblað. Og það kemur fram að dómurinn í andstöðu við þau dómafordæmi sem hafa verið hingað til. Og það kemur líka fram að í grunninn þá dómurinn þannig að viðkomandi einstaklingur átti rétt á þjónustunni, hvort það sem að ríkið veitti fé í það eða ekki. Þá bar Mosfellsbær að uppfylla þessa kröfu. Það sagt í þessu minnisblaði að ástæða þess að það að mælt með áfrýjun sú að það séu svo miklir hagsmunir í húfi. Ég taka fram að það var lögmaður sem sótti máli sem mælti með því að við myndum fara áfrýja málinu af því að það væri svo mikil hagsmunir í húfi og þessi hagsmunir voru ekki endilega hagsmunir bara Mosfellsbæjar heldur bara allra sveitarfélaga. Þannig að við erum svolítið að fara, fram fyrir skjöldu þarna. Það eru fullt af þessum samningum sem eru á nákvæmlega sama stað og við erum með. Þannig að það er mikið undir eins og sagt í þessu minnisblaði. Og ég skil það. En dómurinn mjög aðdráttarlaus. Og þá kemur spurningi, kom það aldrei til greina þá að sækja á ríkið að fá þessar peningar sem sannarlega ríkið á að greiða fyrir NPA-samningana? Var þessi ákvörðun tekin af lögmönnum eða var hún tekin af hver tók þessi ákvörðun það að áfrýja þessu máli? Haraldur Sverrisson, bæjarstjóri og bæjarfulltrúi, Það var bæjarráð tók það ákvörðun grundvelli þessa minnisblað og einmitt út frá því sem að þú nefndir bæjarfulltrúi Valdimar að þetta náttúrulega það þarf að fá úr þessu skorið. Þessi er sammála réttindi fatlaða einstaklingsins. En ef að það á að vera þannig og það líka allir sammála það hver kostnaðarskiptingin það að segja sveitarfélögin borgar 75% og ríki 25%. Ef það þannig að annar aðilinn getur bara ákveðið að taka ekki þátt, þá er hinn að borga 100%. Þá náttúrulega leikreglurnar eitthvað öfugsnúnar. Og það ljóst að það eru mörg hundruð samningar á landinu sem á eitthvað svipa við á þetta. Jú, það kom til tals að stefna ríkinu líka. Það var eitt af því sem var rætt, en þótti og flókið
þegar að nánari skoðun þá mæltu lögmenn okkar ekki með því en því að sko, það er töluvert síðan að fjölskyldunefnd Mosfellsbæjar og bæjarstjórn samþykkti þennan NPA-samning en hann var ekki fullnustaður fyrir en að greiðslur komu frá ríkinu sem reyndar komu núna upp á þessa árs. Þannig að samningurinn er í dag í gangi en þetta almenna atriði það að ríkið á að taka þátt í kostnaðinum en sveitarfélög þá þurfa þá að borga það ef það er með þessum hætti. Þannig að það sé mjög nauðsynlegt að fá úr þessu skorið og svona mál er alltaf erfið og mjög erfið. Og ef að það verður niðurstaða Landsréttar til að mynda að staðfesta þennan dóm, þá held ég að það þurfi að hefjast alveg nýtt samtal milli allra sveitarfélaga eða sambandsins, íslenskra sveitarfélaga og ríkisins fjármögnun og regluverki kringum NPA-samninga. Því þá er það allt hraunið. Og þannig að það er bara vont að þurfi að nota dómstóla í slíkum tilgangi. Staðinn fyrir að það sé hægt að leikreglurnar séu nægilega klárar. Og þá myndi ég nú beina því til ríkisins að þeir geti ekki bara í skjóli þess að vilja ekki fjármagna einhverja NPA-samninga sem að viðkomandi einstaklingur á rétt á og hann getur bara stoppað allt systemið. Þannig að þetta er flókið mál. Já, þá er einn mælast á það er Rúnar Bragi, hann hefur áður svarað spurningum tvisvar sinnum og einu sinni talað sem almennt málið, þannig að ég gef þér orðið í seinna skiptið til almennt málið. Já, takk, forseti. Heldur að ég hef komið bara til að svara tveimur spurningum, en allt í lagi. Varðandi, mér langar bara að bæjarstjóri reyndar komið hér réttilega inn á það að viðkomandi aðili sem er aðili að þessu máli, bara það komið fram hér í heyrnarhljóði að hann komið með NPA-samning áður en að dómurinn var kveðinn upp. Þannig að það sé alveg á hreinu að viðkomandi aðili, hvort sem að málið er í gangi eða ekki, er með NPA-samning í dag. Og það er líka rétt eins og bæjarstjórinn benti á að fjölskyldunefnd hér var búið að samþykkja þennan samning. En þannig að það sé öllum ljóst að þá fékk viðkomandi sinn samning löngu áður en að þessi dóma var kveðinn. Nú, umræðan lokið þetta mál og ert þú beðið orðið Bæjarfellur Suðurlandsbæjar? Þú sendir bókun, já, en umræðan lokið og þá ætlar forsetinn að kynna þér bókun frá Bæjarfellur og M-lista. Hún hefur verið send hér. Það er búin að senda hana sérna á slag. Já, hún lítur að vera á leiðinni hérna við borðið. Leitar þú búin að fá bókunina? Þannig kemur hún. Já, og þá mun forseti lesa upp bókun M-lista í þessu máli undir fundargerð fjölskyldunefndar. Það var mál nr. 3 og var titilinn krafa NPA-þjónustu. Bókun M-lista er svohljóðandi. Fulltrúi Miðflokksins telur þennan dóm alvarlega áminningu og spurning hvort áfrýjun bætti stöðu Mosfellsbæjar. Hér virðist Mosfellsbær fara fram með fordæmi. Hvort það sé gott eða vont fordæmi kemur í ljós á síðari stigum í meðförum dómstóla. Sá sem sækir málið gegn Mosfellsbæ mun væntanlega verða fyrir miklum kostnaði og ekki á bætandi þann kostnað sem þegar hefur fallið til.
Það er ekki auðsótt að ganga þau svipugöng sem þessi einstaklingur hefur þurft að fara í þessu máli í því augnamiði að sækja rétt sinn. Þessi bókun hefur líka verið send til ritara. Það hefur óskað til fundarlið og við gerum fundarlið. Ég beini því til
Við hefjum þá fund að nýju og erum að ræða fundargerð fjölskyldunefndar frá 20. apríl, nr. 306. Við erum að ræða mál nr. 3, umræðum lokið og það er búið að leggja fram eina bókun frá M-lista og hér ætla forseti að lesa bókun frá bæjarfulltrúum D og V-lista. Hún er svohljóðandi. Hér erum að ræða mjög stórt og fordæmisgefandi mál. Það er nauðsynlegt fyrir öll sveitarfélög á landinu að fá úr því skorið hvort að fjármögnun á NPA-samningum sé alfarið á vegum sveitarfélagi þó að reglur kveði á sameiginlegan kostnað ríkis og sveitarfélaga þá samninga. Ef niðurstaða Landsréttar verður svo sama og héraðsdóms þarf augljóslega að endurskoða frá grunni samskipti ríkis og sveitarfélaga vegna þessara samninga. Þetta er bókun frá D og V-lista, bæjarfulltrúum þeirra lista. Og þá er þetta mál fullrætt að þessu sinni og forseti gefur hér ráðalaust. Þannig að við erum búin að ræða 2 mál en það kveður sig ekki frekar hljós og þá lítið svo á að bæjarfulltrúar sé reiðubúnir í atkvæðagreiðslu þessa fundargerð. Þeir sem samþykkja hana eru pennar rétt upp hand. Hún er samþykkt með öllum greiddum 9 atkvæðum. Þá er það fræðslunefnd, það er reynda 2 fundargerðir frá fræðslunefnd á þessu sinni. 2 fundir, báðir haldnir 28. apríl. Seinni fundur snerist aðeins afgreiðslu á úthlutun úr Klörusjóði. Við byrjum á hinni fundargerðin, hún er númer 389. Dagurinn er 28. apríl síðastliðinn. 4 mál á dagskrá og forseti gefur ráðalaust og bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir er beðið málið. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Mér langar að koma hér upp eftir máli nr. 2 sem heitir úthlutun leikskólaplássa og kannski ánægilegt frá því að segja að núna stendur yfir og hefur staðið yfir frá 1. mars úthlutunartímabil vorsins og nú þegar er úthlutun leikskólaplássa fyrir leikskólaárið 2021-2022 hófst 1. mars og er nú lokið. Að því leyti að öll börn fædd 2019 og fyrir sem sótt höfðu fyrir 1. mars hafa fengið úthlutað leikskólaplássi. Öll börn. Unnið er jafnóðum í þeim umsóknum sem berast eftir það eins og gert er alla mánuði utan hefðbundins úthlutunartíma. Búið er úthlutað á ungbarnadeildarplássum og verða þau yngstu sem hefja vistun þá í haust á 12 mánaða gömul. Þannig að þetta er það sem ég vildi segja, forseti, að hér hefur úthlutunin gengið vel, þetta á ávallt verið álagstímabil hér upp á skóla- og frístundasviðinu, fræðslu- og frístundasviði, því að það er náttúrulega mikil ásókn í leikskólapláss og mikil fjöldi barnafjölskyldna sem hafa flutt hingað í Mosfellsbæ, þannig að við erum nokkuð stolt og sagt það að hér séu bara að koma þeim börnum fyrir sem hafa sótt og þetta er náttúrulega oft mikið hitamál í sveitarfélögum en ég held að við getum bara verið nokkuð ánægð með þessi samtals er búið að innrita núna fyrir þetta ár 804 plássum. Það er 804 börn sem hafa verið innrituð inn í leikskóla okkar hér í Mosfellsbæ og í fyrra voru þau 740 og þar áður 583. Þannig að við erum að bregðast við þessari miklu fjölgun barna í sveitarfélaginu með fjölgun plássa og þetta er bara ánægilegt að sjá hvað það hefur gengið vel þetta vorið þrátt fyrir það að við það er söguleg fjölgun barna í sveitarfélaginu. Þannig að það er bara það sem ég vildi segja frá því ég held að þetta skipti fjölskyldur í bænum miklu máli en svo náttúrulega koma upp geta komið alls konar mál og börn á öllum aldri flutt náttúrulega í bæinn og á öllum tímum. Og þá er það náttúrulega eftir þetta úthlutunartímabil þegar búið er úthluta öllum plássum að ef einhver bankar þá upp á og þarf pláss þá náttúrulega getum við kannski ekki tryggt að barnið fái strax pláss en það er ávallt unnið í þeim málum að reynda að leysa það í hvert tilfelli fyrir sig. Það er nú þetta sem ég vildi fara að segja, forseti. Já, orðið laustu þetta mál. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður Gunnardóttir bæjarfulltrúi. Við ræðum mál nr. 2 á dagskrá fræðslunefndar. Úthlutun leikskólaplássa 2021. Já, takk forseti.
og takk til formanns fræðsluverndar fyrir yfirferðina. Það er auðvitað og gleðilegt að úthlutun hafi gengið svona vel og engin ástæða til annars en að taka undir það að eins og ég skildi það þá eru 2 ára börn að fá inni á leikskóla í haust. En svo náttúrulega eins og formaðurinn kemur inn á, þá vitum við ekki hvað gerist ef mörg 2 ára börn flýtinga í sumar, en þá er það bara úrlausnarefni og en þetta er allavega góð stað eins og hún er núna. Það hefur orðið töluvert mikið breyting núna undanfarin ár á leikskólaumhverfinu hjá okkur og sérstaklega alltaf með ungbarnadeildunum sem voru mikið framfaraskref og ég tek eftir því hér að yngstu börnin sem að fá úthlutað ungbarnadeild í haust verða þá bara 12 mánaða sem er náttúrulega óskastaða fyrir þá foreldra sem á þurfa að halda að fá vistun fyrir börnin sín, 12 mánaða gömul. Nú man ég ekki alveg hvenær á að lengja fæðingarorlofið. Það er enginn sem... Áramót. Já, allir það ekki, já. En það sem ég langar til þess að spyrja og það er varðandi ungbarnadeildirnar. Nú man ég ekki alveg hversu mörg pláss við erum með, hvort að já, ég ætla ekki að nefna neina tölu því ég er svo hrædd að ég nefni ranga tölu. Hvað eru ungbarnaplássin mörg og er það rétt skilið hjá mér að í haust þá fá þau yngstu 12 mánuða inni en þá er allt fullt þar bara, það er ekkert meira svigrúm, það er ekki í pípunum fleiri ungbarna leikskólapláss, það er eiginlega það sem ég er að reyna að spyrja ef ég geti fengið svör við þessu, en ég endurtek bara frábært hvað þetta hefur gengið vel núna. Já, Kolbrún Þorsteinsdóttir, formaður fræðsluverndar, það var beint spurning sín. Varðandi fjölda, er það svo vel, Kolbrún? Já, einmitt varðandi ungbarnadeildarplássin sem eru náttúrulega hefur stöðugt farið fjölgandi hjá okkur og brugðust við þeim óskum sem þar hafa komið fram varðandi það. Mér minnir að við séum komin 90 pláss. Ég skal ekki fullyrða það nákvæmlega, þetta er eitthvað í kringum 100, já það voru fyrst 90 og það komin upp í 120, þetta fjölgaði með opnun Leirvogstunguskóla. Já, það var þannig, það voru lengi við 90, orðin 120 núna. Og svo náttúrulega stefnir allt í það að við séum að fara og stefnir í það við erum að fara að byggja leikskóla í Leirvogstungu, í Helgafelli og þar verður hugsanlega líka ungbarnadeild í þeim nýja leikskóla, þannig að það er bara stöðugt fjölga þeim plásum sem og þessi þjónusta er bara mjög mikilvæg og þannig að við erum bara getum verið nokkuð sátt með þessa niðurstöðu. Þannig að, já, svara ég, voru fleiri, já. Haraldur Sverrisson hefur beðið orðið þetta orð. Gjörðu svo vel, Haraldur. Mér langaði bara að leggja áherslu á það að það er í raun og veru búið að bæta við einum árgangi inn í leikskóla og það hefur ekki tekið okkur mjög langan tíma. Þannig að mér finnst að okkar fólk hérna á fræðslu- og frístundarsviðinu og okkar skólastjórar hafi verið mjög lausnarmiðuð í því að finna leiðir til þess að gera þetta mögulegt. Ég hefði ekki trúað því ég hefði ekki treyst mig til að standa upp á stól eða kassa upp á torginu og að segja eftir 3 ár upp á þessu kjörtímabil væri við komið svona langt í þessu máli. Þannig að ég held að við getum verið mjög stolt af því hversu vel hefur tiltekist að búa til ungbarnapláss á okkur leikskólum og sérstaklega í ljósi þess að það er mjög kallað eftir þeirri þjónustu eðlilega. Og ég held að okkar fólk á sviðinu og í skólanum eigi mikið hrós skilið fyrir útsjónarsemi.
hugmyndaauki í þessu og svo náttúrulega hefur við sett í þetta talsvert mikið af peningum. Þessi bæjarstjórn og sem að mér finnst að allir í bæjarstjórninu hafi verið sammála að þurfa að gera. Þannig það er líka gott þegar þeir ráðast í svona stórverkefni eins og þetta, bara búa að fjölga með árgang í leikskólanum, þá er það mjög mikilvægt að það sé samstaða slíkt og ég hef ekki fundið annað en að allir hér við þetta borð hafi tekið þátt í því að gera þetta mögulegt. Orðið er laust. Þetta mál leiðir sig ekki í fjós, þá er umræðan lokið við það. Orðið er laust önnur mál sem voru þarna til á dagskrá, það var fræðslunefnd. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefði beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ég kem til liðnum 4.1 umsókn heimakennslu. Þetta er svona sjaldgæft sem þetta kemur upp en það er eitthvað þetta og ég les hérna yfir minnisblað frá fræðslu- og frístundasviði umsóknina og ég ætla að fá formann nefndarinnar til að svara kannski ef að möguleiki þetta nokkrum atriðum sem að mér svona ég sé ekki almennilega hérna í þessu. Í fyrsta lagi er spurningi mín tengd þessu að er gerður samningur og er heimakennslufulltrúinn með heimild til þess að láta stöðva heimakennslu. Ef að bara til að fagfólk telur árangurinn sé ekki nægur og þetta sé ekki að ganga upp og svo framvegis. Nú í annan stað, næsta spurning sem tengist kannski því að eðlilegt í ákveðnum tilvikum ef foreldrar telja sig geta gert þannig að sinna barninu sínu betur heima við. Ég veit svona hluti þegar fólk fer erlendis stundum, jafnvel í siglingar, þá vissi ég svoleiðis atriði að foreldrar tóku að sér að kenna barni sínu. Og ég er alls ekki að gera athugasemd við það sem per se, heldur ég er að hugsa þetta ferli, hvernig að þessu staðið og annar spurningin snýr kannski að því gerður einhver samningur, skrifað undir einhver pappír ábyrgðina sem vísað er til í reglugerðinni sem þetta fjallar og sem vísað hérna til með leyfi forseta reglugerð heimakennslu á grunnskólastigi númer 531/2009 tilvitnun lýkur. Nú þá er ég að velta líka fyrir mér í þriðja lagi að í erindunni hérna bara praktískt það segir með leyfi forseta í minnisblaðinu, það er 3. málsgrein, síðasta setningin, fundað var með móður ástæður umsóknarinnar, tilvitnun lýkur. Ég spyr mig, var það ekki fundað með föðurnum og þarna er ég að hugsa í þessu umsóknarferli eru báðir foreldrar þátttakendur í því. Ég er nú kannski bara að spyrja af því að ég leyfi mér að spyrja svona djúpt vegna þess að ég veit að forstöðumaður fræðslu- og frístundasviðs er hérna í húsi og þetta er svona praktísk atriði vegna þess að ekki aðeins fyrir forvitnisakir heldur til þess að við vitum það hvaða skapalón er notað til þess að taka þess ákvörðun og ef að árangurinn er ekki að nást til dæmis með mati, hvernig er bakkað út úr svona ferli? Já, þarna var nú beint spurningu til formanns fræðslunefndar fyrir mér. Þannig að ég ætla að gefa hér Kolbrún Þorsteinsdóttur orðið fyrsta mál. Já, við ræðum hér fyrsta mál í fundargerð fræðslunefndar heimakennslu og þarna lá fyrir umsókn kennara menntaðs foreldris sem bað samning heimakennslu að fá að kenna sínu barni heima sem hefur verið
orðið við þeirri beiðni og samningur liggur fyrir. Já, sem sagt, það er gerður samningur við þetta kennaramenntaða foreldri vegna þess að það er móðirin sem í þessu tilfelli tengiliðurinn, hún kennaramenntuð, hún mun sjá heimakennsluna. Stöðvun, þarna er að ræða árstilraunarverkefni. Það er farið mjög vel eftir eftirlitið það er ýmsir aðilar sem koma að þessi máli. Þetta er mjög flókið umsóknarferli þegar þessi umsókn var lögð inn, eins og okkur allavega kom fyrir augum okkar hérna í fræðslunefndinni. Og þarna eru náttúrulega aðilar, það er tengiliður inn í skóla hér í sveitarfélaginu sem verður í sambandi við þessa kennaramóður og þar verða tíð samskipti. Barnið hefur einnig aðgang að sálfræði eftirliti eða sálfræðingi ef svo fer undir og barnið er metið. Það verður ég hugsa nú verður engin rifting af samningi þó að námsárangur barnsins sé ekki góður en það er að ræða barn í öðrum bekk og sem verður að fara í annan bekk eða á yngsta stigi og það verður bara endurskoðaður samningurinn og allt í kringum hann eftir ári. Þetta er eingöngu ársamningur og ég held að mörgum hefur nú þótt nóg varðandi skriffinnskuna í kringum þetta mál. Af því ég held að það sé bara, og þarna hefur þessi móðir, þessi tilfelli og ég vænti þess að þú verðist báðir foreldrar, lagt sér fram við að gera þetta eins vel úr garði, í eins góðri samvinnu við sveitarfélagið eins og hægt er. Þannig að þarna ég ítreka það að þetta er ársverkefni og verður allt endurskoðað þegar að ári loknu. Þannig að, já, ég held ég hafi svarað þetta spurningu núna varðandi þetta. Þannig að þetta það verður engin riftun, ekki nema að foreldrið ákveði það, að þessi kennaramenntaða móðir og að foreldrarnir ákveði það að ganga tilbaka og barnið fari í sinn heimaskóla, að þá náttúrulega verður að sjálfsögðu við því já, þannig að þetta er svona það sem þannig er eftirlitinu háttað. Það er skóli, það er tengilið við skólann og það eru stöðugt náttúrulega eftirlit með námsframvindu barnsins og síðan staðan tekin og metin að ári. Orðið laust og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar biður aftur orðið fyrsta mál á dagskrá fræðslunefndar, umsókn heimakennslu heitir það hér. Gjörðu vel. Forseti, formaður fræðslunefndar getur kennaramenntaða móður. Ég vissi til þess að foreldrar hafa farið erlendis og haft heimild til að kenna börnum sínum án þess að vera með kennaramenntun. Þannig að ég skil það svo að það sé ekki skilyrði að vera kennaramenntaður til þess að sinna heimakennslu barna sinna á yngri árum. Þannig að spurningi mín svona til viðbótar við þetta, til formanns fræðslunefndar, það er það skilyrði, eitthvað hæfnisskilyrði, það er nefnt náttúrulega skilyrði í reglugerðinni, en er það skilyrði að foreldrar séu þá kennaramenntaðir, sem ég held reyndar ekki. Ok, og ég sé að fulltrúi okkar og forstöðumanneskja hérna kinka kolli það sé skilyrði að annað foreldri sé kennaramenntaða og ég fæ þá svar við því bara hérna beint í æð og það vekur þá athygli mín að því hvort að reglugerðin hafi eða þetta hafi eitthvað breyst vegna þess að ég veit til þess að foreldrar hafa fengið heimild til að fara til útlanda á þess að vera bæði kennaramenntuð. Og það er kannski spurning aðeins út í þetta atriði þetta skilyrði, hvort að það sé eitthvað nýtt af því að ég veit að formaður fræðslunefndar þekki vel í menntakerfinu, getur væntanlega svarað þessu. Og aðeins varðandi þetta, sko, ég má sjá að þetta aukist eitthvað eða er þetta hagræðing. Ég skil það ef það er einhver fötlun í gangi eða annars slíkt, er þetta einhvers konar ákvörðun foreldra út frá einhverjum aðstæðum sem þau hafa uppi eða er þetta ákvörðun bara vegna þess að foreldri vill hafa barnið heima.
svona án þess að það sé eitthvað fötlun eða annað í gangi. Nú, þriðja spurningin sem er viðbútt tengir kannski því, er verið að hugsa um þetta til árs og er það möguleiki að framlengja því, og þá er spurningin sko, er hægt að gera það bara upp í unglingastig eða lengur? Þú veist, hvað er mörkin í þessu? Og þetta er kannski frekar svona fræðileg spurning hvað það var að. Takk. Já, þá ætla ég að gefa formanni fræðslundur aftur orðið. Þetta var svona 3 spurningar hjá bæjarfulltrúa Sveini Óskari ýmislegt sem tengist þessu máli. Já, Kolbrún Þorsteinsdóttir, gjörðu svo vel. Já, sko, leyfi til 1 árs í grunnskóla er allt annað en leyfi til heimakennslu í 1 ár. Það geta allir foreldrar sótt um leyfi og við þekkjum öll tilfelli þar sem að foreldrar hafa farið erlendis eða einhver ævintýraferðir þar sem að þá er bara beðið um ársleyfi frá skóla eða hvað það er langt og þá er bara námsbækurnar með og við vitum hvernig það er. Það er ekki um að ræða í þessu tilfelli. Þarna er bara leyfi til heimakennslu sem er fengið og svo ég svariði kannski skýrar að sveitarfélagið getur rift samningi eins og fram kemur í reglugerðinni 14. grein að þá getur sveitarfélagið rift samningi ef það er ekki nógu vel staðið að málum að mati sveitarfélagsins og mati þeirra sem hafa eftirlit með heimakennslu. Þannig að það má. Það er allavega leyfi til þess í reglugerðinni. Já, leyfi í 1 ár er annað. Hvort þetta aukist, ég get engan veginn spáð fyrir það en þetta er sannarlega nýtt hér á Íslandi þó að heimakennsla sé algeng út af alls konar vanda og ég vilja ekki vera kannski að tala akkurat um þessa tilteknu fjölskyldu að þá er þessi ósk bara komin út af vegna kannski heldur svona eðlilegra ástæðna að barnið bara þetta er valforeldrarna að gera þetta með þessum hætti. Það er ekki um að ræða neina fötlun en eitt slíkt. Ég held, við getum ekkert spáð fyrir það hvort það komi fjöldi umsókna í kjölfar þessarar samþykktar en það verður þá bara að meta það þegar allt kemur að hvort það komi hér holskefla umsókna. Ég held satt best að segja ekki. Þetta þekkist um allan heim og að heimakennsla er þekkt fyrirbæri. Þannig að við veitum ekkert um það en varðandi sko hvort að barn sem eða foreldrar sem fá leyfi til heimakennslu ákveði það að verða með barnið heima til út grunnskólan. Ég held að við bara svörum því eftir ár hvort að verði sótt um annað ári viðbót og hvernig við bregðumst þá við því þá. Það verður bara komið ljós. Það sýnist hverjum í þessu máli og sköpuðist miklar umræður en það er heimild til að gera þetta og okkur ekki stætt á að neita þessu. Þannig að það eru fordæmi fyrir þessu í öðrum sveitarfélögum. Margir nemendur sem að stunda skóla heima án leyfis og vegna alls konar vanda, það er allt annað mál. Þarna er bara að ræða mjög gott utanumhald að allar fara eftir öllum reglum, öllum umsóknum svarað og fyllt út og samningur gerður. Það er að segja þessari umsókn svarað. Þannig að ég held að þetta verður bara rannsóknarefni að sjá hvernig niðurstaðan verður eftir ár. Þannig að Linda og hennar fólk á sviðinu fylgist mjög vel með og það er ekki okkar að meta eða það er að segja hvað manni finnst um heimakennslu. Það er bara fullt leyfi til að þetta sé framkvæmt og þannig að svo verður bara eins og segi hvort að við metum stöðuna að nýju og munum gera það sjálfsögðu eftir ár hvernig okkur líst á og hvort að þessir foreldrar sækjum áframhaldandi heimakennslu. Þá verður bara staðan skoðuð aftur. Pátekur Haraldur Sverrisson bæjarstjóri og bæjarfulltrúi næstu því máls þetta mál. Fyrsta mál á dagskrá, fræðslunefndar, gjörðu svo vel. Já, forseti, takk fyrir það. Ég vil bara viðurkenna það að þegar ég las þessa fundargerð þá kom þetta mér svona örlítið á óvart. Þessi heimakennsla. Ég hafði einhvern veginn skilið það þannig að heimakennsla það væri þegar að það væri óviðráðanlegar aðstæður, og
einhverja aðstæður sem að gerðu það að verkum að barn gæti ekki farið í skóla eða kæmist ekki til skóla en svo er náttúrulega alls ekki til maður fyrir að skoða þetta mál. Og af því það var spurt sko hvort að þetta hefði eitthvað nýverið breyst sko, en reglugerðin er nú orðin 12 ára gömul. Hún var sett í árið 2009 af þáverandi menntamálaráðherra og núverandi forsætisráðherra Katrínu Jakobsdóttur. Já, hún er eiginlega bara akkúrat 12 ára gömul, hún er sett 20. maí 2009. Þannig þessi reglugerð er búin að vera til síðan þá og þessi heimild til síðan þá og það kemur þetta fram í upphafi þessara reglugerðar með leyfi forseti, ég má vitna í reglugerðina, með heimagæslur áttu undanþágum frá skólaskyldu, barns samkvæmt 3. grein laga nr. 91/2008 grunnskóla, þar sem foreldrum eða forráðamönnum barns er veitt tímabundin heimild til þess að annast sjálf kennslu þess að hluta að öllu leyti. Þannig að þarna erum að ræða það í þessu tilfelli eins og nefndin ákvað tímabundna heimild og það er þá væntanlega ákvörðunaratriði hvort að sú heimild verður framlengd og þá þarf ábyggilega að líta til margra hluta og það líka kemur hérna fram að í 7. grein þessara reglugerðar þar sem segir að sá sem annast kennslu samkvæmt reglugerð þessari skal hafa leyfi menntamálaráðherra til þess að nota starfsheitið grunnskólakennari. Þannig að þetta kemur hérna allt saman fram og þetta nú orðið 12 ára gamalt. Og ég held nú samt að þetta sé fyrsta málið með þessum hætti sem kemur hérna inn á borð okkar hér inn á fræðslunefndar. Ég man ekki eftir öðru máli. Hér sé að framkvæmdastjóri Svissing hristir hausinn og kinkar kolli sem þýðir vantarlega að hún er sammála mér eða staðfestir það sem hérna fram. En þetta er athyglisvert og það verður forvitnilegt að sjá hvernig þessu framvindur. Já, fleiri hafa nú ekki komið sér ljós þetta mál og reyndar ekki önnur mál sem ekki hefur rætt. Jú, það hefur Kolbrún Þorsteinsdóttir beðið orðið eitthvað annað mál. Við hefum sérst búin að ræða þetta 2 og þá eru 2 eftir og verður vel Kolbrún, bæjarfulltrúi. Já, takk forseti. Mig langar að ræða hér mál nr. 4 sem heitir sumarfrístund. En þar var lagt fyrir, nefndin kynningu á sumarfrístund fyrir verðandi fyrstubekkinga eða 6 ára börn sem munu sækja skóla, Varmárskóla og Lágafellsskóla. Og þetta hófst fyrst í ágúst 2019. Það sem var boðið upp á sérstaklega sumarfrístund í skólanum í viku fyrir skólabyrjun sem einhvers konar skólaaðlögun. Og ég veit að þessi tími, ágústmánaðar, er oft fyrir það sem ekki í 200 daga skólanum, er oft á tíðum flókinn að leysa þegar sumarfríum er lokið og skóli ekki hafinn. Og nú var bætt betur og viku bætt fram að við, þannig að nú er foreldrum boðið að kaupa viku viðbót, þannig að þetta er hálfu mánuði fyrir skólasetningu, geta börnin sótt skólafrístund í þessum 2 skólum. Og ég vildi bara benda á þetta, því þetta er ákveðin þjónustuaukning og ætti að vera svona til að minnka álagið og svona flækjustigið í ágústmánuði þegar skólar eru að hefjast og annað slíkt eins og margir kannast nú við kannski. Þannig að ég vildi bara segja bara þessu og þetta verður náttúrulega bara auglýst og kynnt þannig að fólk geti sótt Þannig að þessi sumarfrístund er semst í boði frá 9. til 20. ágúst fyrir skólasetningu. Þannig að þetta er nú það sem ég vildi segja frá, forseti. Orðið þessu þetta mál sem að bæjarfulltrúi Kolbrún var að ræða, það kveðið svo engin ljós það. Það var nú ekki mikið eftir til skiptana hér og ég lít svo á að þessi fundargerð sé fullrætt þessum fundi og við göngum til atkvæða. Þetta staðfesta þessa fundargerð þegar bænir réttum på hún er samþykkt með 9 ákvæðum. Seinna sama dag, í framhaldi af þessum fundi var haldinn sérstakur fundur í fræðslunefnd Mosfellsbæjar, nr. 390, þar sem aðeins eitt mál var tekið fyrir, stórt og merkilegt mál sem heitir Klörusjóður 2021 hérna, fundarboði, úthlutun úr sjóðnum, sem er nýlunda, nafnið kemur frá Klöru Klangsdóttur sem kenndi hér áratugaskeið.
hér í skólanum í Mosfellssveitinni, eða skólanum. Það var bara í Brúalandi fyrst og síðan í Varmá náttúrulega og þarna voru 11 umsóknir og 4 umsækjendur fengu úthlutun eins og kemur fram hér í fundargerðinni og ég ætla að gefa orðið laust. Og Kolbrún Þorsteinsdóttir, bæjarfulltrúi og formaður fræðslunefndar hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Já, takk forseti. Hér eins og segir réttilega frá þá var þarna fjallað þær umsóknir sem bárust í Klörusjóðinn. Þema þetta árið voru fjölbreyttir kennsluhættir. Það er náttúrulega mjög opið verkefni eða opið þema og margir sem sendi inn og sem sagðir að 11 umsóknir sem bárust, mjög fjölbreytt og áhugaverð verkefni og það er svo ánægilegt við þennan sjóð að fá upp á yfirborðið alla þau verkefni sem eru unnin hér í skólum bæjarins og þeir frábæru kennarar sem að vinna að alls konar verkefnum og geta sótt þá í þennan sjóð til að styrkja standa betur að verkefninu og koma því í framkvæmd. Og eins og segir 11 verkefni og það eru 4 verkefni fyrir valinu og samkvæmt því svona skapalóni og því sem við höfðum til að sem var lagt fyrir til að meta verkefnin að þá vorum við nokkuð sammála þeir sem stóðu að þessu mati sem eru semst pólitískir fulltrúar inn í fræðslunefndinni. Það var einungis þeir sem komu að þessu. Og þarna var þetta 4 verkefni og þeir sem hlutu þessi verkefni voru, fyrsta verkefni heitir Snjallræði eða Hönnunarstund sem verkefni Málfríðar Bjarnadóttur. Þar yfir að ræða einhvers konar rafræna kennsluhætti sem náttúrulega rímar mjög vel við það sem sveitarfélagið hefur lagt mikla áherslu á rafræna kennsluhætti og svona upplýsingatæknimennt og það var samdóma álit okkar að veita þessu verkefni styrk. Númer 2 voru söng- og sögusekkir sem rímar einnig við áherslur sveitarfélagsins varðandi samstarfi Menntamálastofnun málþroska og læsi og það voru leikskólakennarar nokkrir sem stóðu að þessu verkefni. 3. verkefni heitir Tilverður fræ sem er sjálfbærni og ræktun og það held ég hafa komið úr frá Varmárskóla það verkefni og það er einhvers konar umhverfismennt sem færi fram undir þeim hatti. Og einnig við verkefni Jarðarstund sem var síðasta verkefni. Þarna verðum að ræða umhverfisverkefni, málþroskaverkefni og upplýsingatækniverkefni og það er einhvern veginn sem þarna vorum við öll sammála að veita þeir stig sem við mátum á þessi verkefni. Þannig að þetta er bara það sem ég vildi segja og ég bara óska þeim sem fengu þennan styrk bara til hamingju en það verður afhent við athöfn í listasalnum eins og fyrir ári síðan og það verða þessir handhafar kallaðir til og veitt þessi viðurkenning, eða þessi styrkur. Þannig að, já, þetta er bara það sem og fræðslunefnd þessu segir þetta, þakkar umsækjendur fyrir áhugaverðar og metnaðarfullar umsóknir. Þannig að svo voru mörg þau orð um Klörusjóð. Orðið er laust, þetta eina mál, þessum fundi. Umræðum er lokið, ég vil taka undir árnaðaróskir til þeirra sem fengu styrkinn. Þessi sjóður fer vel af stað, vil ég segja. Og nóg á verkefnum, nóg á fólki virðist þeirra sem getur unnið að þessum verkefnum. Þannig að þetta getur það gott mál. En við þurfum eftir að greiða atkvæði og staðfesta fundargerð frá fræðslunefnd og þeir sem staðfesta þessa niðurstöðu sem þarna kom fram eru bennir eftir pönt, það eru 9 hendur á lofti þar. Þá förum við í lýðræðis- og mannréttindanefnd sem hélt reynda fund sama dag, 28. apríl. Síðastliðinn fundur nr. 18 í þeirri nefnd, þar voru 2 mál á dagskrá og ég gef orðið laust. Þetta er þessi undir ljós og þá göngum við til atkvæða þess að staðfesta niðurstöðu lýðræðis- og mannréttindanefndar eftir pönt. Hún er staðfest með 9 atkvæðum.
Næst liggur fyrir fundinum 2 fundargerðir frá skipulagsnefnd Mosfellsbæjar. Það er hérna mörg mál á dagskrá að venju. Við tökum fyrst fundargerð númer 540 og þar voru hér 11 mál á dagskrá og ég gef orðið laust og formaður skipulagsnefndar Ásgeir Sveinsson, bæjarfulltrúi hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Ásgeir Sveinsson. Takk fyrir forseti. Ég kemur upp undir fundargerð skipulagsnefndar með 540 og þar var á dagskrá heildarendurskoðun aðalskipulags Mosfellsbæjar 2011 til 2030. Á þennan fund komu eins og aðra þessa aukafundi sem að snúast heildarendurskoðun fulltrúar Arkís sem eru Björn Björnsson og Edda Kristín, en þau eru ráðgjafar Mosfellsbæjar í endurskoðun aðalskipulags og fóru yfir málaflokka sem voru á dagskrá þessa fundar sem var landbúnaðarsvæði, athafnasvæði og iðnaðarsvæði. Eins og fram hefur komið áður þá endurskoðun aðalskipulags í gangi hjá Mosfellsbæ. Stefndi því að klára það fyrir lok þessa kjörtímabils og þarna voru mál sem að lutu að, eins og ég sagði, landbúnaðarsvæði, athafnasvæði og iðnaðarsvæði. Þessi mál sem eru undir fundinum eru þær beiðnir og þau erindi sem að liggja fyrir endurskoðun aðalskipulags varðandi breytingu á landnotkun. Og þau voru kynnt á fundinum og síðan verður það teknar ákvarðanir það á seinni stigum málsins þegar að allir kaflarnir verða teknir fyrir og teknar ákvarðanir þær breytingar sem að kunna að vera gerðar á aðalskipulaginu. Við byggjum á góðu og traustu aðalskipulagi. Endurskoðunin felst ekki því að umbylta því, heldur bara að bæta það sem að mögulega þarf að bæta og breyta því sem að þarf að breyta vegna kannski breytinga á lögum og reglumgerðum sem að hafa tekið gildi eftir að síðasta aðalskipulag tók gildi. Þannig að vinnan við þetta gengur vel og það er mjög góðar umræður í skipulagsnefnd á þessum fundum þessi mál og fjölmargt gott sem að kemur inn, það sem að þeir geta tekið inn í sína vinnu hérna ráðgjafir og vert að hérna hrósa þeim sem að sitja í hérna skipulagsnefnd fyrir þá góðu vinnu. En ég vildi bara rétt svona vekja athygli á þessu og hvað fór fram á þessum fundi skipulagsnefndar nr. 540. Takk. Orðið hefur laust þetta fyrsta mál sem Ásgeir Sveinsson var að ræða. Það bauð sig ekki ljós það, þá er umræðan lokið þessum fundi. Þarna voru mörg mál að venju, 11 mál og ekki orðið laust. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur beðið um orðið. Það er bara östull á sætinu, 7-8, það vantar niðurstöðu. Það er niðurstöðum, já. Það er bara saman lagt fram og kynnt. Já. Það er bara, ég veit ekki hvernig við getum breytt því. Já. Hérna, ég ætla að gera örstutt hlé á fundinum.
Við hefjum það fund á nýju og hefum rætt nú þegar fyrsta málið þar sem að snýrist heildarendurskoðun. Forseti gefur orðið laust önnur mál. Það kveður sig engin hljóðs og þá umræðan lokið og þeir sem staðfesta fundargerðinni eru bennir rétt upp hönd og þá hún staðfest með nýja atkvæðum. Síðan var haldinn fundur í skipulagsnefnd Mosfellsbæjar, fundur nr. 541 og þar voru 9 mál á dagskrá og ekki orðið laust og Óskar Sveinsson bæjarfulltrúi. Þú er beðinn orðið, gjörðu svo vel Óskar. Takk fyrir forseti, bæjarfulltrúi kemur upp undir máli númer 88 á fundi skipulagsnefndar ævintýragarður deiliskipulag. Á þessum fundi og undir þessum lið komu hönnuðir ævintýragarðsins í Mosfellsbæ og kynntu stöðu verkefnisins og tillögu að deiliskipulagi fyrir garðinn. Það hafa komið áður svona drög að deiliskipulagi en nú er þetta að vera tilbúið og er í rauninni tilbúið og ég vildi bara lýsa ánægju minni með það að undir þessu máli þá liggir fyrir fyrsta lagi kynning á verkefninu og hvernig staðan er og það sem er farið svona í nokkuð ítarlegu máli yfir þessa deiliskipulagstillögu og þá var bæði varandi hvernig stígarnir liggja og síðan svæðin og hvar eru byggingareitir og svo framvegis og síðan er skýringarmynd, heildarskýringarmynd yfir svæðið líka þar sem að kemur fram á einni mynd svona heildarsvæðið. Eins og við vitum að þá er þegar verið að koma inn þetta leiktæki og koma fleiri sumar en það er mjög gott að þetta sé þá komið deiliskipulag og auðvitað mun taka tíma að byggja þetta upp og það mun væntanlega líka taka einhverjum breytingum á uppbyggingartímanum en deiliskipulagið verður þá komið og hægt að fara að vinna þá kannski meira svona afgerandi og skipulega að þessari uppbyggingu. Þessi garður verður náttúrulega frábær fyrir Mosfellsbæ og fleiri væntanlega og eftir því sem hann byggist upp en það sem gerist núna er að þessu var vísað til inn í rauninni í umhverfissviðið og þetta verður tekið fyrir aftur á næsta fundi skipulagsnefndar þar sem að verður tekin ákvörðun að auglýsa deiliskipulagið eða verður komnar kannski vonandi eða spurning hvort verður komnar einhverjar viðbótar tillögur og lagfæringar áður en að endanlegt skipulag verður auglýst. En þetta er mjög ánægjulegt og skemmtilegt og hvet alla til þess að kynna sér hvernig þetta lítur út og vonandi ná að byggja þetta upp á eins skömmum tíma og hægt er en auðvitað mun að taka einhver tíma. Takk fyrir. Orðið er laust og bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson er beðinn orðið. Ævintýragarðinn, gjörðu svo vel. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur, það er þetta sama mál ævintýragarðinn. Ég vil bara taka undir orð bæjarfulltrúa Ásgeirs og formanns skipulagsnefndar að drögin sem liggja eða eins og þau eru núna, deiliskipulagsdrögin að garðinum eru gríðarlega skemmtileg drög og ég held að sko í fyllingu tímans þá verður þetta stórglæslegt útivistarsvæði. Ég hef nefnt áður úr þessari pontu forseti og var að lýsa því, það tengdist nú umræðum golfklúbbinn okkar á sínum tíma að ég var þá að segja að ég sé fyrir mér 10-20 ár fram í tíman þegar við horfum á þetta svæði, ævintýragarðurinn orðinn full þroskaður með öllum sínum leiktækjum og útivistar aðstöðu sem þar mun verða samkvæmt þessum deiliskipulagsdrögum sem liggja fyrir og þá verðum við með svona órofa paradís alveg niður með allir í varmáni inn í ævintýragarðinn gegnum athafnasvæði hestamannafélagsins, reiðvöllinn og þetta allt saman og síðan endum við á golfklúbbnum sem nær út á Blikkastaðanes. Ein órofa göngustíga og hjólaleiðir og svo framvegis og með aðstöðu fyrir íbúana að njóta. Þannig að ég tek undir með bæjarfulltrúa Ásgeiri, þetta er skemmtilega tillögur og maður bara hlakka til að sjá þetta verða veruleika á næstu árum. Takk fyrir. Orðið er laust 8. mál. Það kveður sig ekki ljós og umræðinu lokið það mál. Orðið er laust önnur mál þarna. Fundakjör skipulagsnefndar.
Sveinn Óskar bæjarfulltrúi hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, við kemur til liðnum 8.1 Bjarkarholt, Eir, breyting á deiliskipulagi. Þetta undir þessum lið eru nokkrar athugasemdir og við þetta skipulag og ein sem að ég skil mjög vel og ég ætla að fá bara aðeins að fara yfir hana en hún berst frá og til skipulagsnefndar frá Gunnlaugi Jónsson arkitekt og íbúa hér í bæ og hann segir í sínu erindi með leyfi forseta: hér með gerð athugasemd við fyrirhugaða uppbyggingu á Bjarkarholti 4-5. Ég stjórnarmaður í íbúðarhreyfingunni og sat í skipulagsnefnd Mosfellsbæjar 3 ára skeið fyrir hennar hönd. Athugasemdin var samin af stjórnarmönnum íbúðarhreyfingarinnar með vinsemd og virðingu. Tilvitnun lýkur. Fulltrúi Miðflokksins ætlar ekki að vera málpípa íbúðarhreyfingarinnar hér, en mér finnst þessar athugasemdir nokkuð góðar. Og það er saman hvað gott kemur. Það sem er getið þarna í þessu er skuggamyndun sem dæmi. Og mikil áhersla arkitektsins á skuggamyndun varðandi íbúðarhúsnæði fyrir aldraða sem að hafa mikla og ríka þörf fyrir birtu inn í íbúðum sínum þar sem þeir dveljast löngum innan íbúðar frekar en utan. Í annan stað fer hann yfir það að við ákveðnar aðstæður og stöðu sólar sem að varða birtustíð, þá er bara ekki að komast næg birta í húsnæði. Og við höfum þekkt þetta í umræðinu þéttingu byggðar á höfuðborgarsvæði. Og ég held að það sé mjög mikilvægt að við hugum að þessu í ljósi þess bara einfaldlega að almennur og ríkur D-vítamínskortur er vegna skorts á sólarljósi hjá Íslandi. Og þetta skils mér að getur jafnvel verið stuðlað þunglyndi hjá fólki. D-vítamínskorturinn. Og ég segi bara að þetta er heilsusamlegt atriði að gæta að þessum þáttum. Nú, við erum að tala talsvert langa greinargerð frá Gunnlaugi Jónsson og ég skýt inn þeim punktum sem hann er að hafa uppi og meðal annars nefnir hann stefnu Mosfellsbæjar í þessu máli. Og stefna Mosfellsbæjar í málefnum aldraðra borgara, það segir meðal annars, tilvitnun, leyfi forseta: Mosfellsbær fjölskylduvænt, heilsueflandi og framsækið bæjarfélag sem setur umhverfið í öndvegi og hefur þarfir og velferð íbúa að leiðarljósi. Tilvitnun lýkur. Þetta er mjög skýr stefna og þess vegna legg ég áherslu á það að í skipulagsmálum af þessum toga, fyrir utan traffíkina sem er að myndast í þessari götu fram hjá þjónustu miðstöðunum okkar og verslunum, að við séum að þrengja of mikið til þess að í raun og veru að koma fyrir eins miklu byggingamagni á kostnað gæðanna. Og ég legg varhug við því að þarna verði farið og bratt og það sé horft til þessara athugasemdar
Gunnlaugs Jónssonar bara einfaldlega út frá heilsusjónarmiðum. Og ég í raun og veru ætla mér undir þessu lið að bóka og gera orð Gunnlaugs að mínum að minnsta kosti hluta í þeirri bókun. Vegna þess að mér finnst skipta máli að ef ekki verður hinkrað við til þess að tryggja þetta, að þá allan bókun til staðar áhyggjur mínar málið. Orðið veistu þetta mál sem að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar var að ræða. Bjarkarholt 1. Nei, fyrirgefið, Bjarkarholt Eyr. Breyting á deiliskipulagi. Rúnar Bragi, þú ert næstur. Gjörðu svo vel, Rúnar Bragi. Forseti, bæjarfulltrúar. Bara aðeins hérna varðandi skuggastöðuna sem að bæjarfulltrúum kom inn á. Vill hann til að sá sem hér stendur, hann býr nú bara í Bjarkarholti. Númer 29 reyndar, en það hann bara á myndinni eins og við sjáum hér sem er merkti númer 2 í þessu gögnum frá Gunnlaugi sem hann vitnar í. Ég finnst reyndar alveg bara mjög bjart á þessu svæði og hérna finnst bara ég fá alveg nægt D-vitamin þarna á sölunum hjá mér sko. En hérna ég veit ekki hvernig hvað skuggastuðlarnir koma hérna hjá þessum arkitekt en hérna ég get ekki verið sammála því að það sé ekki nú að D-vitamin þarna á þessu svæði. Orðið lestu þetta mál, Ásgeir Sveinsson bæjarfulltrúi, hefði beðið morðið. Svo vel Ásgeir. Takk fyrir það, forseti. Bæjarfulltrúi kemur upp undir sama málið skipulagsnefndar. Fundur skipulagsnefndar Mosfellsbæjar, mál númer 1, Bjarkarholt Eyr, breyting á deiliskipulagi. Eins og erindi ber með sér að þá var að koma úr auglýsingu þetta deiliskipulag, þar sem að lágu þá fyrir athugasemdir fyrir fundi nefndarinnar og það er rétt að það kom þarna fram ítarlegar athugasemdir frá meðal annars íbúahreyfingunni og síðan þá Gunnlaugur Jónsson sem að eins og hann getur með sínum athugasemdum situr í stjórn hennar og satt í skipulagsnefnd og ég tek undir það að það er sama hvaðan gott kemur þegar var að ræða athugasemdir að það er að gera að taka tillit til þeirra þegar að er að ræða svona stórt verkefni eins og uppbygging í Bjarkarholti fyrir þjónustuíbúðir fyrir eldri borgara er. Eins og kemur fram í bókun nefndarinnar á fundinum að þá samþykkti skipulagsnefndin að vísa athugasemdunum og skipulagi til skoðunar á umhverfissviði og þegar að sú vinna hefur farið fram að þá mun málið koma aftur fyrir skipulagsnefnd og ég get upplýst það hér að það voru mjög góðar og málefnalegar umræður um þetta og meðal annars þá einmitt þetta skuggavarp og því sem að þar kom fram. En ég hef samt halda því til haga að í núverandi skipulagi og það sem er búið að kynna og það sem að liggur fyrir þá eru útreikningar á skuggavarpi og það er kannski svona önnur sjónarmið og kannski aðra niðurstöðu sem að þeir arkitektar fá heldur en ekki koma fram hjá Gunnlaugi en það er að gera að skoða það hún í kjölinn og það verður einfaldlega gert og að því loknu að þá verða þessi svör og þessar skoðanir kynntar aftur með skipulagsnefnd áður en að næsta skref verður tekið í þessu máli. Annað varðandi athugasemdirnar að það er mjög gott að fá þær en stór kannski hluti athugasemdirna hann var nú kannski bara svona allt önnur pólitísk sýn á hvernig ætti að gera þetta og hvar og svo framvegis heldur en kannski svo viljayfirlýsing sem að er í gildi þetta mál segir til og það er bara ekkert að því
En þetta þá fjallaði um þetta deiliskipulag og ég vildi bara koma því hér fram að þetta verður skoðað og þegar niðurstaða liggur fyrir því að þá kemur málið aftur til skipulagsnefndar. Takk fyrir. Orðið er laust. Fyrsta mál á dagskrá skipulagsnefndar. 30. apríl. Það kveður sem ekki ljós, þá er umræðu lokið þetta mál. Ég fyrirgefi, þetta var ekki rétt. Jú, fyrsta mál er það. Ég vil þá gefa orðið laust áfram einhver málur. Við höfum rætt þarna 2 mál. Bjarkarholt og Ævintýragarðinn. Ég gef orðið laust. Einhver önnur mál. Engin hönd á lofti ennþá. Þannig að forseti lítur svo á að umræðan sé lokið og bæjarfulltrúar séu reiðubúnir í atkvæðagreiðslu þessi staðfesta þessa fundargerð. Þú ert með bókun heyrðu, við skulum þá klára hana. Þú ert með bókun fyrsta málið ekki? Já. Gefum atkvæðagreiðsluna og það beðið þig Sveinn Óskar að senda okkur mér og ritara bókunna. Það er sérst bókun fyrsta mál sem er Bjarkarholt, Eir, breyting á deiliskipulagi. Einhverjum augnablik eftir bókunum er komin hérna til mín. Ég lesa hana yfir hérna. Hvað segirðu Sveinn Óskar? Senda hann aftur segirðu. Breyting. Hikrum aðeins eftir því. Við gerum bara fundalíð á hans og meðan, það er ágætt að gera það bara meðan að ljúka bókunni. Jóhann er komin á loft. Ég er ekki alveg viss. Hérna það er mig. Þá hefum við fund á nýju ágætu bæjarfulltrúar og það forseti ætlar að lesa hér bókun í fyrsta máli í skipulagsnefndar fundargerð frá 30. apríl. Það er bókun frá bæjarfulltrúa Emlista og hún er svohljóðandi. Fulltrúar Miðflokksins í Mosfellsbæ áréttar athugasemdir Gunnlaugs Jónsson, arkitekt FÍA, samanber umsagnir sem liggja fyrir í þessu máli. Þess efnis að í þessu skipulagi verði tryggt að næg birta sé í íbúðum fyrir eldri borgara sem dvelja langdvölum í húseignum sínum. Mikilvægt er að tryggt verði að húsnæði sé ekki heilsuspillandi hvað þetta varðar og litið til birtustigs allt árið kring. Þetta er bókun frá bæjarfulltrúa Emlista Sveini Óskari Sigurðssyni og hún er komin til ritara og verður færð þangað inn. Augnablik forseti. Já, gerum bara stutt. Senda þér nú bókun. Já, það er bókun hér á leiðinni, þurfum ekki að gera fundalíða. Fyrsta mál. Hún er komin. Þetta smá tíma. Komin ekki. Nú komin ég á. Hver bókar svona?
Það er D og vafflisti. Já, forseti að lesa þetta yfir. Það er ekki tæk. Vafflisti og eitthvað. Jú, Já, og helmingurinn á D-lista leikar. Það var nú ósköp saklaus. Sem Ásgeir hefur í skipulagsplan, það er gott. já. Þá ætla forseti að lesa hérna bókun frá bæjarfulltrúum D og Flisa. Og hún er svohljóðandi þetta fyrsta mál, stutt og lagbóð, athugasemdir við breytingu á deiliskipulagi í Bjarkarholti sem bárust verða teknar til skoðunar og greiningar á umhverfissviði Mosfellsbæjar. Að þeirri vinnu lokinni mun skipulagsnefnd fá málið til sín að nýju til umfjöllunar og afgreiðslu. Punktur. Þetta er komið til riddara og þá er bókunarskeiði undir þessu máli lokið og reyndar eigum þá ekkert aftar en að bera þessa fundargerð upp til atkvæða. Við myndum að gera það. Þessi staðfest hana eins og einstök mál bara með sér bara eftir bönd. 9 atkvæði voru þar. 9 hendur á lofti sem samþykktu þetta. Þá förum við næst í umhverfisnefnd sem hélt fundarni kringum síðustu mánaðamót. Og þetta er ekki 29. apríl. Þarna voru 6 mál á dagskrá og forseti gjör orðið laust og bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur beðið málið. Gjör svo vel, Stefán Ómar. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég ætla að koma hérna upp undir öðru máli að 9.2 eins og heitir hérna í dagskráni, forseti. Það sem maður segir erindi Mikael Rebora frílýsingu Blikastaðakróar Leiruvogs. Eins og kannski margir muna þá þegar umhverfisráðherra heimsótt okkur hérna daginn og það var verið að færa út frílýsingarsvæði við Varmár-Ósana sem var mjög ánægjulegt og gott framtak hjá nefndinni. Þá voru nú svona umræður á milli manna hérna á staðnum og meðal annars barst í tala að Reykjavíkurborg væri að huga að friðlýsingu sín megin, Reykjavíkur megin við Blikastaðakróna og sem að kannski væri gott fyrir okkur að huga að og svona heyrðist á þeim sem ég heyrði allavega til að menn væru svona frekar jákvæðir fyrir því og í tengslum við stækkunina okkar sem að ráðherra var að staðfesta að þar hafi komið fram ábending frá Náttúrufræðistofnun í þeirra umsögn að þeir telja að Blikastaðakró Leiruvogur vera mikilvægt alþjóðlegt fuglasvæði sem þörf væri á að vernda en Varmár-Ós aðeins lítill hluti af því svæði. Og til að tryggja vernd fugla, vistgerð, votlendis, strandlendis og fjöruvistgerð þarf að friðlýsa svæði sem væri mun stærra, segja þeir. Þetta var svona kveikjan að því að Mikael flutti þessa tillögu í nefndinni sem að fekk að mér skilst, bara góðar undirtektir, var vísað til umhverfisnefndar og ég veit til þess núna að formaður nefndarinnar og umræddur Mikael þeir eru, og ásamt forseti ásamt umhverfisstjóranum okkar, að þeir eru voru tilnefndir í nefnd sem á að hitta umhverfisstofnun og ræða einmitt þetta, hvert það eru samlegðarpunktar við Reykjavík af því að það er til meðferða núna. Þannig að ég bara vona og vænti þess að út úr því komi bara jákvæðir straumar og það kannski endi á svona ánægjulegum atburði eins og við erum vitni að daginn þegar við vorum að færa út Varmár-Ósa friðlýsinguna. Að það kannski endi svona svipað að Reykjavíkurborg og Mosfellsbær getur haldist í hendur og stækka friðlýsingarsvæði sem að nær þá að ég er nú ekki alveg með það á hreinu en svona frá Geldinganesi og að Blikastaðakrónni eins og hún er kölluð og svo áfram okkar megin að því svæði sem við vorum stödd á daginn þegar að útvíkkunin á friðlýsingarsvæðinu fór fram niður Leiruvog.
Það var nú bara þetta, forseti, ég vildi svona bara vekja athygli á þessu. Þetta ég held sé ánægilegt og ég vona að þetta bara nái fram að ganga og verði vegna þess að Leirvogurinn einstakt svæði og hann náttúrulega, ég var hérna rétt áðan í öðru tilefni að tala ævintýragarðinn og auðvitað hann nær þarna að þessu. Þetta allt saman eitt óróa svæði, Varmásvæðið, ævintýragarðurinn, Leirvogurinn, golfvöllurinn, Blikastaðanesið og svo framvegis. Þannig ég held að fari bara mjög vel á því að við tökum útvíkkum þetta verndarsvæði. Takk fyrir, forseti. Já, forseti hefur nú sett sjálfa sig hér á mælendaskrá og hún kann að segja nokkur orð þetta mál og ég get svo sannarlega tekið undir orð Stefáns Ómars bæjarfulltrúa Leiruvoginn. Erum örugglega öll sem blaðsíðu þar hvað þetta mikilvægt útivistarsvæði og norðin og náttúruparadís. Mér langar bara rétt að fara yfir hvernig þetta hefur gengið gegnum tíðina með friðlýsingu Leiruvogs. Þetta svona nokkrum áfengum. Þetta byrjaði nú þannig að svona ofar síðustu öld þá var nú engin umhverfisstofnun og ekkert umhverfisráðuneyti. Það var til náttúruverndarráð sem setti fram svokallaða náttúruminjaskrá og Leiruvogurinn þar inni. Þannig að þetta svona strax komið þar inn í stjórnkerfið. Þá var það allstrandleggjan frá Blikastaða að Gunnunesi, það að segja alveg allan hringinn og út á Kjalarnes, nú Reykjavík, norðan við Leirvogsá. Svo eins og Stefán Ómar kom inn á áðan, þá gerist það þannig að Reykvíkingar fara að tala um það að friðlýsa sín megin og þeir eru aðallega að tala um Gráin og þannig að Blikastaðakrók. Og þetta var á dagskrá í borgarráði svona síðla vetrar. Sérstaklega tekið að ekki vera að meina Geldinganes og það á ákveðnu tilefni. Það er að ræða Sundabraut eða Sundabrú. Það ekki inn í þessari mynd. Þannig að það bara í ákveðnu ferli. Síðan náttúrulega gerðist það þarna á síðustu öll líka að það var friðlýst. Það var nú út af ákveðnu plöntu eins og við þekkjum hérna mörg. Hluti af varmarósum og það var það sem var verið að stækka síðast. Þannig að þetta svona tekið svolítið áfangum. Það sem núna liggur fyrir að það er vilji hjá Reykjavíkurborg að ganga í friðlýsingar, en það verður að sjálfsögðu gert með samráði við Mosfellinga, sína næstu nágranna. Það væri svolítið einkennilegt að hætta bara á landamerkjunum og segja hér erum við hægt að friðlýsa. Og það er aðeins villandi fréttaflutningur á samfélagsmiðlum og líka í bæjarblaðinu það að Reykingar séu búnir að friðlýsa og Mosfellingar hafi bara ekki verið með og ekki að hugsa þetta. Það er nákvæmlega ekki þannig. Heldur það þannig að Reykingar hafa hugað friðlýsingu og munu að sjálfsögðu það búið að hafa samband óframlega við Reykinga þeim megin. Það er þessu umhverfisstjóri hérna megin og þetta samtal komið á stað og svo eins og bæjarfulltrúi Stefán Ómar talaði áðan. Það voru 3 menn tilnefndir í samstarfshóp, þannig hann er bara þegar komið þarna á fast form hérna. Það voru formaður skipulagsnefndar, formaður umhverfisnefndar að sækja, Bjartur Steingrímsson og síðan umhverfisstjóri og áðurnefndur Mikele Rebora. Þannig að þetta er allt í ferli hvað það varðar og vonandi heldur þetta bara áfram og kannski lengra heldur en bara gegnum Mosfellsbæ því að Leiruvogurinn er náttúrulega líka út í Reykjavík, hérna frá Álfsnesi og Gunnunesi. Þetta veit ég segja um þetta mál, en það var Anna Sigríður var næst og síðan Haraldur. Og hún var búin að byrja málið á hann. Undan þér? Já. Hann sagðist það sáttur undan mér, sko. Já, ég var nefnilega búin að... Það munur að vera með, sko, dagskrárvaldið. Forseti, ég ætla bara fyrst að gera athugasemdir að forseti var að tala undir 2 dagskrárliðum á þessum fundi. Hann talaði undir lið nr. 2 og lið nr. 6. Og þannig ég ætla nú bara að leyfa mér að gera það líka.
og það er rétt sem hér er komið fram að það var mjög góð umræða þetta mál inn í umhverfisnefndinni því að ég býð svo vel að vera áheyrnarfulltrúi í þeirri nefnd og fólk var mjög áhugasamt og við enduðum á að senda þetta þannig við fengjum umsögn frá umhverfissviði vegna þess að fýsileika þess að friða Leirvoginn. Ég leyfi mér að nefna það þar og ég leyfi mér aftur að nefna það núna að þeir sem vilja koma með okkur í það að Samfylkingunni þá eru við aldeilis til í það þegar við höfum þetta á okkar kosningastefnuskrá að vinna að friðun Leirvogsins og það er ekkert gott þetta að segja, þetta samstarf á Blikastaðakróna en auðvitað þetta hlýtur að kalla áframhaldandi vinnu og eins og forseti nefndi sjálfur og þá er þarna, er það náttúrufræðistofnun sem talar þetta sem sagt náttúrufræðistofnun sem talar þetta sem þetta samhangandi eina svæði sem það er en við býðum bara spennt í umhverfisnefndinni að fá umsögn umhverfissviðsins þetta erindi og svo ætla ég að vinda mér bara í næsta mál en ég er bara að taka einu sinni til mál sko, eins og forseti að það lá náttúrulega fyrir þessum fundi þessu ósk frá umhverfisstofnun að það yrði tilnefndur fulltrúi frá Mosfellsbæ inn í þessar samræður um friðunina og Mosfellsbæ lætur sannarlega ekki sitt eftir liggja, hann er ekki að senda einhvern einn eða tvo, hann sendir bókstaflega 3 fulltrúa og það er bara gott og umræddur Mikkeli sem kom með þetta inn á dagskrá friðlýsingu Blikastaðakróar Bandstrik Leirvogs hann er fulltrúi þarna og samt með formanninum og umhverfisstjórnum þannig að þar hef ég fulla trú að náttúruverndar friðunar hagsmunum Mosfellsbæjar verður haldið vel á lofti þannig að þetta er bara allt hið ánægjulegasta mál og ég hef fulla trú á að við munum innan ekki svo langs tíma geta farið í að huga betur að stærra friðunarsvæði í Leirvoginum enda er hann til dæmis bara mjög mikilvægt griðasvæði fyrir fugla og við þurfum að hugsa þegar við erum með svona svæði og í þéttbýlinu þá þurfum við að hugsa sérstaklega vel það. Það er ekki sjálfgefið að hafa svona merkilega náttúru bara við bæjarnar. Já, þetta er Fannst þér ég vera búin? Það er farasnið á þegar í bæjarfulltrúi. Það er rétt að forseti sem óbreyttur bæjarfulltrúi ræddi þarna 2 mál og reyndar gerði það bæjarfulltrúi Stefán Ómar líka og annars síður það er alveg einhvern veginn hanga þessi mál algjörlega þétt saman. Stundum er það þannig. Það er að segja í þessu tilviki annað mál að málum 2 og málum 6 þannig að það er mjög eðlilegt að við ræðum það saman þó að það sé ekki venjan en Haraldur, það er svo þú varst komin að biðja orðið þessi 2 mál þá? Já, reyndar nákvæmlega þannig forseti sko og það sem ég hafi nú og það er búið að taka mér glæpinn sko það sem ég ætlaði nú eiginlega að segja líka var það að það kom mér til að fara að lesa fundargerðina að mér var svolítið skrítið að sjá 2 mál sama hlutin í fundargerðina annars vegar tillögum friðlýsa þetta ágætu Blikastaðakró og svo að óskum það að Mosfellsbær skipaði fulltrúi samstarfshópnum að friða Blikastaðakró. Kannski verður þetta sameina þetta í eitt mál á fundinum. En ég vildi nú bara upplýsa það að ég er ekki alveg saklaus í þessu vegna þess að á þessum ágæta degi þegar við vorum að skrifa eða ráðherrann var sem ég held að ég ætti að skrifa undir líka en var alltaf ekki þannig
þegar ráðherra skrifaði undir auglýsingunum friðlýsinguna þarna á Varmarósunum og þá nefndi það í sinni tölu að það hefði borist erindi frá Reykjavíkurborg um friðlýsingu á Blikastaðakrók og ég hafði það orði við hann og held ég heyranda hljóði að Blikastaðakrók var í Mosfellsbæ og sem hún er og hún þætti skrítið að Reykjavíkurborg gæti bara farið og tekið hann á eignarnámi og friðlýst eins og ekkert væri. Ekki það að við Mosfellingar varum eitthvað ansnúnir því, en þetta var nú okkar stjórnsýsla og við hefðum reyndar rætt þetta í víðara samhengi að við höfum talað ekki bara Blikastaðakrók heldur strandlengjuna við Leirvog sem á náttúruminjaskrá eins og forseti nefndi. Ég held að það hafi ekki liðið margir klukkutímar þangað til að aðstofamaður ráðherra hringdi í mig og sagði mér frá að það er staðið til að stofna þennan samráðshóp og baðst afsökunar á því að það hefði ekki verið haft samband við okkur og ég baði þá í Guðsbænum að hann stakk reyndlega bara upp á því að senda þá boð til okkar það og ég baði hann að koma því til bæjarins og það er sem sagt komið í þennan farveg. Þannig að ég sé ekki betur en það sé mjög víðtæk samstæðum að skoða mjög alvarlega á það að þarna verði hugað að frekari friðlýsingum. Já, og þau laustu þessi 2 mál, annars ég þér. Nei, ekki þetta aftur. Ekki þetta eitt mál, já. Er einhver sem vil ræða mál 2 og 6, saman og allt kring. Svo ekki, þá er þeim mál úr sögunni þessum fundi. En er samt rétt að byrja ferlið eins og hér er komið fram, en annars þú ert búin að beða við, gjör svo vel. Forseti, ég kem hér upp undir máli nr. 4, alltaf bara senda upp á náðun og fá að taka nr. 5 í liðinni. Já, ég ætlaði einmitt að koma því að gruna að þú ætlar að ræða mál nr. 4, það var erindi frá þér. En þarna er svo til aftur að það eru mál sem eru mjög nátengd, það er að segja mál nr. 4 og 5. Svo ég lesi þannig bara formulega upp, nr. 4 var erindi Engu Sigríðar Guðnadóttur og loftgæðamælingar í Mosfellsbæ og nr. 5 og loftgæðamæla net fyrir höfuðborgarsvæðið. Þannig að við bara sameinum þetta en miðum þannig við samt að hver og einn tali samt bara tvisvar. Já, ég get skipt akkur þetta er svona, ég sendi inn óskum erinda á mál á dagskrá og eftir það þá var ákveðið að setja inn að fá kynningu frá Resource International á loftgæðamælaneti fyrir höfuðborgarsvæðið sem einhvers konar viðbrögð þá við eða svona andlag við mínar hugleiðingar. Þessar embættismenn höfðu þegar fengið kynningu á þessu loftgæðamælaneti og við sem sé kom þarna inn maður, Karl Eðvarsson og kynnti það fyrir okkur. Sko, kannski ef ég fer aðeins í nr. 4 fyrsta ástæði fyrir því að ég óska eftir þessu mál á dagskrá þetta er náttúrulega nokkuð sinnum komið upp. Við umhverfisnefnd hefur lagt mikla áherslu á að fá loftgæðamælingar í Mosfellsbæ. Formaðurinn upplýsti eins og oft áður að loftgæðamælingar í Mosfellsbæ séu hluti af málefnasamningi D og VG og ég bara brýndi hann það bara hvatti til dáðs að það er stutt eftir þessu kjörtímabili þannig að það þarf bara að gera eitthvað og niðurstaðan var bara þessi bókun sem að vísa þessu bara til fjárhagsáætlunar 2022 þá. En sko að þessari kynningu á loftgæðamælaneti, sko nú ætla ég að taka það mjög skýrt fram að ég er sko svo langt í frá að vera sérfræðingur loftgæðamælingum, mjög langt frá því. En þessi kynning var mjög áhugaverð. Þarna er að ræða verkefni sem að hugmyndin er að verði eins konar 2 ára tilraunaverkefni. Það verði sett upp netmæla út allt höfuðborgarsvæðið og þau mæla bæði sem sagt svifryk og gas
á svipaðan hátt og þessu stóru stöðvar sem hafa verið til skoðunar og samkvæmt þeim upplýsingum sem við fengum að þá hefur verið gerður samanburður á þessum mælum sem þarna voru kynntir og stærri stöðvum og niðurstöðu mælinganna þykja svipa áreiðanlegar úr báðum tegundum. En höfuðmunurinn sá að þessi mælar sem hér verið að tala og þetta verkefni, það myndi kosta Mosfellsbæ margfalt minna heldur en að kaupa stöðvar og setja upp sjálfur. Það myndi að þýða að við myndum leigja mælana og þetta fyrirtæki myndi sem sagt lesa úr gögnum og safna gögnunum og það var mjög margir lýst áhuga á þessu. Þeir hafa rætt við heilbrigðiseftirlitin á svæðinu, þeir hafa rætt við Háskóla Íslands. Það er mikill áhuga á þessu vegna bara til þess að nota í rannsóknir, vísindarannsóknir. Af því að við vitum að það er bara stórt lýðheilsumál að vera með upplýsingar loftgæði og hvaða áhrif það hefur á fólk. Þannig að þessi kynning kveikti mjög í okkur í umhverfisnefndinni og við vorum svo mikið að velta fyrir okkur hvernig verður að koma þess inn í einhvern pólitískan farveg. Það eru greinilega allir mjög áhugasamir að fara í að skoða þetta mál og kanna til hlítar hversu hvað ég að segja, hversu bæði hagkvæmt og viðráðanlegt það sé að fara í svona samstarf fyrir sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu. Þetta verkefni hangir á samstarfi við sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu. Og þannig að nefndin bara bókaði að hún leggur til að Mosfellsbær skoði tillögur Resource International og fyrir umhverfisstjóra að vinna áfram að málinu þá hér innan stjórnkerfisins og ég hef fulla trú á því að sú vinna sé hafin. En þetta er allavega mál sem er einboðið að skoða vel vegna þess að eins og þessi kynning er sett fram fyrir okkur þá fáum við þær mælingar sem við þurfum og svo það sem er alltaf gott, það er á lægra verði heldur við höfum hingað til haldið að við þyrftum að greiða fyrir svona mælingar. Þannig ég vildi bara vekja athygli ykkar á þessu og kynningin frá Resource International er þarna undir og ég hvet ykkur til þess að skoða þetta. Þessi mælar eru notaðir út í heimi í svona þekktum borgum, ég man ekki hvort það var Berlín og einhverju fleiri og þannig að þetta er alvöru, en ég hvet ykkur til þess að kíkja á þetta. Haraldur Sverrisson, þú hefur orðið núna, gjörðu svo vel. Takk. Það er sem sagt mál nr. 4 og 5, saman og allt kring. Já, nákvæmlega. Það er eins og með friðlýsingarnar, það er greinilega víðtækur áhugi á loftgæðamælingum í Mosfellsbæ. Alveg rétt sem kom fram í máli Hönnu Sigríðar að þetta er í málefnasamningi með VAF og D-lista. Þetta kjörtímabil að koma upp loftgæðamælingum í sveitarfélaginu. Það kom líka fram tillaga fulltrúa vina Mosfellsbæjar í fyrra fyrir ári síðan þetta sama og núna á samfylkingunni, þannig að það eru allir búin að leggja þetta til nánast. Þetta er ekki tillaga, ég var bara að forðast hvað máli stæði. Já, ok, það sýnir allavega áhuga á málinu. Já, áhuga, ég þræti ekki fyrir hann, Afsakið. En ástæðan fyrir því að það er kannski ekki búið að setja upp þessa loftmælistöð sem kostar 25 milljónir cirka bát, svona svipuð eins og niður við gatnamótum Miklubrautar á Grensásvegar, sem svona upphaflega hugmyndin, er nákvæmlega vegna þessara nýju tækni sem er að ríða til sér við þessar mælingar. Og ég held að í mínum huga er það engin spurning að Mosfellsbær á að fara þessa leið.
við þetta. Það er annars vegar náttúrulega eins og annars fyrir nefndi margfalt ódýrara. Kostnaður einn mæli, með samt geti verið, ef allt höfuðborgarsvæði fyrir þetta, geti verið kannski í kringum 90.000 krónur á ári. Þá það sem sagt úrvinnslan á gögnunum og eitthvað slíku og við getum kemd ansi marga mæla fyrir þeim grunni fyrir 25 milljónir sem þetta hefði kostað. En svo finnst mér það sko ef það verður ekki að veruleika að allt höfuðborgarsvæði gerir þetta með þessum hætti þá eigum við bara að gera það. Það sé Mosfellsbær. Það verður aðeins dýrara fyrir bragðið en ekki samt næri ekki neinum tölum í námynda við það sem upphaflega hafði verið kostað að koma blátt mann í stjöð og sem fyrir utan það að það er að ferðast með þetta var sveitarfélagið og gera loftgæðamælingar hvar sem er. Þannig að málið það er kannski ástæðan fyrir því að það var ekki búið að framkvæma þetta eins og upphaflega voru hugmyndir og kannski bara mjög gott að það var aðeins taldra við og beðið af því það var svona veður af þessari nýju tækni. Kom meðal annars fram frá heilbrigðiseftirlitinu þegar það fór vera starfsmenn þess þegar var að vera að ræða við þá þessa hluti. Það voru hérna færanlegu loftgæðamælir hérna við Brúaland, hluta á kjörtímabilinu og þá kom fram upplýsingar að þessari tækni var að fleyta mjög fram og var að koma fram nýjar gerðina mælur sem væri bæði ódýrari og handhægari og slíkt. Þannig að ég held að þetta sé bara í mjög góða farvegi að við getum þá tekið ákvörðun það í tengslu við okkar fjárhagsáætlun að annarkvort að vera í samstarfi við önnur sveitarfélög á höfuðborgarsvæðinu þetta eða gera þetta einfaldlega sjálfur ef það fer á þann veginn og þá erum við búin að uppfylla loforðið í málefnasamningnum, búin að verða við tillögu við innan Mosfellsbæjar og þá forvitni Samfylkingarinnar málið. Já, forseti hefur nú sett sig á mældaskráin þessi 2 mál, það er að segja með 4 og 5. Það er bara að segja, margt búin að koma hérna fram og hérna loftgæði náttúrulega bara fyrst en að ég náttúrulega rosalega mikilvæg og við erum á langstærsta þéttbýlissvæði landsins. Það sem hefur vantað kannski, hvað að segja, þessi horft á þetta heildstætt. Því að mengun fer ekki eftir sveitarfélagsmörkum eða loftgæði og það að kaupa einn loftgæðamæli, það kostar sitt og þannig að það er gott að vita hvað okkar nánustu nágrannar að gera þetta ef vantar þessi heildarsýn. Heilbrigðiseftirlitið hefur verið að reynda að mæla loftgæði eins og hér kom fram áðan, alveg svifryk en sko það er ýmislegt í sambandi við loftgæði, það er nú búið að nefna það bæði svifrykið og svo erum nú hérna gasið og reynda að koma hér úr Heiðmörk hérna, ekki gott loft í skógaraldinum í gær. Held ég að skila sér hingað og svo þriðja lagi má nefna loftmengun frá Hellisheiðarvirkjun sem að sú umræða kemur alltaf af og til upp af því að fólk verður var við hana meðan hann í Mosfellsbæ og það vantar held ég miklu skiplegri mælingar hvað það varðar. En svo eins og hér hefur komið fram hjá öðrum sem hér hefur að tala þá er bara alveg ný sýn á þetta mál. Það er ekki þannig að hvert sveitarfélag er að kaupa einn stóran öflugan loftmæli fyrir mjög háa upphæð heldur að vera að horfa á þetta heildstætt, tiltölulega ódýrt og þarna fylgdi kort með gögnunum hvernig þessu eru dreift hér svæðið, það er að segja höfuðborgarsvæðið allt. Þetta skilst mér þá færanlegir mælar mjög endurgjörð og það með fyrirtæki sem sér þetta og lesur niðurstöðunum þannig að þetta skila þeim hér til einstakra bæjarfélaga. Og auðvitað er þetta eiginlega eina vitið að horfa á þetta langstærsta þéttbýlissvæði landsins. Þess að svo sannarlega þarf að huga að loftgæðum, horfa á það sem eina heild. Og það er að gerast, eða hérna möguleiki að gera það með að skoða þessa leið betur og vita hvort að það verði ekki veruleik. Mér dettur í hug að
það er náttúrulega ákveðið vettfangur sem kemur upp í hugan og við erum ofta að tala sem SSA, Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Er þetta ekki hugsanlega verkefni fyrir þau samtök að taka þetta upp? Þetta er eitthvað sem snertir nákvæmlega öll þessi sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að þarna var þetta tekið fyrir. Loftgæðamælanet fyrir höfuðborgarsvæðinu og heldur að sjálfsögðu áfram. Og kynningin hefur í stað verið góð og flýst vel á þetta. Þetta þarf að skoða þetta til mikið reynsluna og svo náttúrulega viðbragð hjá öðrum sveitarfélögum. Það skiptir líka máli. Bæði kostnaðarlega séð og svo bara að við fáum svona heildarmynd af loftgæðum á öllu höfuðborgarsvæðinu. En ekki hver í sínu horni, því að við erum náttúrulega að fara milli sveitarfélaga eins og aðrir. Þetta vildi ég segja hér og þessi tveimál og við höldum áfram mældaskana þessi tveimál og Sveinn Óskar bæjarfulltrúi hefði beðið orðið. Það er mál nr. 4 og mál nr. 5. Gjör svo vel. Forseti, þú vantarlega á ég að flakka á milli þess að tveggja liða eins og aðrir. Já. 9.4 og 9.5. Já, það, eins og bæjarstjóri sagði, það var hérna við Brúarland mælir. Það var á vegum Umhverfisstofnunar og eftir beiðni frá heilbrigðiseftirliti. Og núna erum við að fara inn í samstarf væntanlega sem á að vera miklu betra með öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu í heilbrigðisnefnd, nýja heilbrigðisnefnd. Og þá tel ég nú rétt að skoða það hvort að þessi sveitarfélög sem eru nú orðin nokkur stór hluti af höfuðborgarsvæðinu sem sameinast nýja heilbrigðisnefnd að þau getið að leita til Umhverfisstofnunar í þessu og hvað tækna varðar það held ég að hún sé öll til stað hjá Umhverfisstofnun. Og ég veit það ekki en það er áhugavert að heyra það er hérna að ræða samstarfi einkaaðila í loftgæðamælingum en það er ekkert að gera það í heilbrigðiskerfinu. Þannig að ég spyr ekki með góðmóti en ég segi þarna erum við að tala mjög mikilvægt atriði inn í framtíð. En hvort að við eigum að gera þetta sjálf eða ekki, ég held að þetta þurfa að fara bara valkostagreining hérna í þetta verkefni. Vegna þess að það er ekki bara þessi tveir liðir hérna á dagskráni sem ræða heldur líka þessi kostur sem er í boði bara hjá Umhverfisstofnun í gegnum heilbrigðisnefnd. Og beita okkur þar fyrir slíkum reglulegum mælingum og fjármagnið á væntanlega frá hinu opinbera. Sem við getum að spara einnig með því að nýta tæknina þaðan og nýta starfsfólki þar. Nú, ég vil að því að það er nú allir búin að fá að ræða frjálslegt loftgæði. Loftgæði eru líka í húsakynnum. Gluggar í skólum, opni rými og svo framvegis. Já, ég vil samt gera rétt ásamt hér erum við að tala loftgæðamæli sem eru notaðar utandyra. Þannig að við skulum geyma hina umræðina. Innan húsinu. En þetta var það loftgæðamæla? Já, þessir loftgæðamæla sem eru ræða hér, það snýst mælingar utandyra. En ég segi, það hefur gefið þegar frelsi á forseta, en ég er að ræða loftgæði. Nei, fyrir ekki miskilja það, ég talaði að mætti tala þessi tvö mál saman. Ekki innanhús. En það er bara ekki verið að ræða hérna, að tala loftgæði innanhús. Þessi mælar eru utandyra. Og mæla þess vegna ekki loftgæði í húsakynni. Ef þið mæla utandyra þá geta líka geta innandyra? Já, það er ekki verið að þetta bara ströng tilmæli frá mér að ræða máli sem er á dagskrá. En eins og þú sagðir forseti í þinni ræðu, þá fer mengunin ekki í manngreiningarálit og ekki heldur í fasteignaálit. Það getur farið alls staðar, mengunin. Og mengunin á Nesjavallavirkjun sem forseti minntist á áðan í ræðu sinni, hún getur farið inn glugga á fasteign. Þannig að þetta varðar allt og með fullu virðingu fyrir athugasemdum frá forseta, þá varðar þetta allt, hún kemur sér allstað fyrir, mengunin. Hún smýgur allstað í gegn. Og ég sem bara get vitnað til þess þegar ég var alast upp í Rangárþingi, að það var gífurleg mengun af hálendinu sem barst inn öll hús
og þurfti að byrgja hús fyrir slíku hlutum. Og það var vegna bara náttúrulegra aðstæðna og eldgosa. En ég segi í þessu efni að þá verðum við að horfa á þetta sem stærri mynd. Og þessi tvö atriði mælana ættu líka að fara í umræðu það kosti sem í boði bara frá hinu opinbera gegnum Umhverfisstofnun. Og að kalla eftir því að loftgæði í fasteignum stofnana sé einnig með. Já, orðið við þá lausnum þessi tvö mál, 4 og 5. Það kveðs engin frekar hljóðs og lítið svo umræðin sé lokið þau. Rætt hérna nokkuð mál en ég vil gefa ennþá orðið laust einhver önnur mál sem ekki hafa verið rætt hér. Kveðs engin hljóðs þarum, þannig að ég lít svo á að við séum þá tilbúin að greiða atkvæði þessa fundargerð. Þessi staðfesta hana beina rétt upp hand. Hún staðfest með 9 atkvæðum. Þá aðeins eftir ágætu bæjarfulltrúar fundargerðir sem eru til kynningar. Það eru reyndar dálítið margar, það eru 10 að þessu sinni. Og við förum í fyrsta lagi byggingafulltrúa, fundur númer 433. Forseti gefur orðið laust. Þannig voru 3 mál á dagskrá. Það kveðs engin hljóðs og þá hún lögð fram. Þessi fundur var haldinn 21. apríl. Síðan förum við næst í mál nr. 11 á dagskránni, það er öldungaráðið. Öldungaráð Mosfellsbæjar, það blir 2 mál á dagskrá, fundur nr. 23, fundur haldinn 28. apríl, kl. 13:00. Ég gef orðið laust, það kveður sig engin hljóðs og þá var sú fundargerð lögð fram. Síðan kemur hér ein fundargerð frá Sorpu og þar hefur Valdimar Birgisson kveðið sig hljóðs. Svo vel Valdimar. Þessi fundur var haldinn 12. apríl. Nei, fyrirgefðu, Sorpu, það er það. Hann var haldinn 9. apríl og 6 mála dagskrá. Gjörðu svo vel, Valdimar. Takk fyrir, herra forseti. Ég langaði bara að beina 2 spurningum til fulltrúa okkar í Sorpu og ég ætla nú að fá að bera upp 2 spurningar sitt liðin í fundargerðinni. Ég vona að ég fái leyfi til þess. Gjörðu svo vel. Það er annars vegar mál nr. 4, það er stað og horfur og moltu og metagas framleiðslu í Gæju. Svona hvort við getum fengið upplýsingar það hvernig gangi að koma henni í full afköst, það er að segja Gæju. Og svo bara nr. 5 erindi frá Sorpstöð Suðurlands móttöku óvirkum og grófum úrgangi. Eru samningaviðræður í gangi, hvernig er það mál? Ég vil spyrja þessi 2 mál. Það er beint spurningu til bæjarfulltrúar Kolbrún Þorsteinsdóttur og fulltrúar Mosfellsbæjar í stjórn Sorpu. Þannig að ég gef þér orðið, Kolbrún, gjörðu svo vel. Já, takk forseti. Ég svara fyrst á varðandi stöðu og horfur moltu og metangas í framleiðslu Gæja. Eins og fram kemur í fundargerðinni þá kallar stjórn eftir frekari upplýsingum og minnisblaði frá framkvæmdastjóra sem við munum væntanlega að fá þá á næsta fundi stjórnar Sorpu. En ég get svona sagt frá því núna að moltan hún er nánast komin á fulla vinslu, fulla framleiðslugetu eða hvað maður segir, gasveðgerðarstöðu. Og full afköst nú orðið og moltan, hún leit nú ekki vel út í fyrstu vegna þess að það er einmitt ástæðan fyrir því að nú erum við að fara í frekari flokkun og sérsöfnun á lífrænu á höfuðborgarsvæðinu. Við fengum náttúrulega þær upplýsingar upphafsárum gas- og jarðgerðarstöðvarinnar að við þyrftum ekki að flokka nema eins og þá var gert hér á höfuðborgarsvæðið, allavega stór hluti höfuðborgarsvæðisins. Og það kemur síðan í ljós að það dugir ekki til, það þurfa að fara í sérsöfnun
og svo sem mikill vilji til þess og að gera það. Og við erum bara svolítið að læra að umgangast þessa stöð ennþá betur og sjá það bara og það er fylgst með moltunni og það er náttúrulega, já, það hefur komist sá kvittur á kreik að moltan sé ekki nógu góð, en við svo sem vitum það alveg að það er ástæðan fyrir því að það er verið að fara í sérsöfnun á lífrænu og til að auka gæði moltunar. Metangasið er bara nánast komið það er komið í fulla vinnslu varðandi gasið og efast enginn gæði gasins, en moltan er bara í ákveðinni vinnslu og það er bara að fara að skýrast á næstu dögum hvernig við fáum þetta minnisblað, við köllum eftir minnisblaði og svona hvernig ástandið á moltunni er. Og það er bara fylgst vel með moltunni og stöðugt verið að skoða og sjá hver afurðin er sem kemur út úr gas- og jarðgufustöðinni. En ég hef bara trú á því að hún verði betri þegar við erum öll farin að sérsafna og lífræn úrgangur verði þá og trékurl og trjákurl og annað slíkt sem að blandast við þannig að útkoman og moltan verði betri. Við erum ennþá á rauninni á svona tilraunatímabili og verið að meta. Þannig að þetta er allt í áttina en í fyrstu var moltan sannarlega ekki eins og við vildum nákvæmlega hafa hana, eða það er sérfræðingar sem að meta útkomuna. Þannig að það er á leið til betri vegar. Þegar að við fáum úrgangurinn verður sem berst inn í stöðuna verður orðinn hreinni. Straumurinn verður orðinn hreinni. Hitt var, já, slátur, sorpsamlag Suðurlands. Óvirki úrgangurinn, já. Það er bara eins og kannski einhverjir muna að þá slitum við öllu samstarfi við Sorpstöð Suðurlands fyrir ekki svo löngu. En nú erum við að hafa þeir komið aftur að máli við Sorpu og það er rauninni eina sem að við vitum í stjórninni að þær viðræður eru í gangi einhvers konar en ég náttúrulega lýsti áhyggjum mínum og bara fullyrti það að það væri engin áhugi fyrir því að fá meira óvirkum úrgangi inn á Álfsnesið og það væri líka þæri gegn eigendasamkomulaginu, en þeir hafa komið til okkar og við skulum sjá þá bara hvað er í þeim samningi við lokum einhverjum dyrum, þetta er einhvers konar hringur sem þarf að fara, sem að ég hef trú á að við vinnum úrganginn okkar þannig í samvinnu. Þannig stjórnin gaf framkvæmdastjóra heimild til að fara að ræða við hvað þeir eru að hugsa, hvað þeir vilja og hvað þetta er, þannig að við fáum líka upplýsingar það á næsta fundi. En þetta er náttúrulega, já, við erum að hætta að urða á Álfsnesi, það vita allir allt það og ef þetta fer gegn eigendasamkomulagi að þá verður þetta sjálfsögðu ekki samþykkt, allavega ekki að Hólmórsbær. Þannig að ég held að ég skynja áhyggjurnar hér í andliti fólks og sérstaklega bæjarstjóra sem hefur barist ötullega með mér í þessu máli og fá svona fyrirspurnir kannski eitthvað sem við óskum okkur ekki og ég lýsti áhyggjum mínum við framkvæmdastjóra Sorpu og þannig að við skulum bara sjá hvað er verið að tala þarna í þessu samningi. Það er ekki búið að skrifa undir neitt, það er ekki verið að búið að samþykkja neitt eða neitt slíkt. Þannig að þetta, en ég segi samt það er ekki sagt nei við nokkuð aðila sem vil tala við Sorpu og semja eitthvað. Þannig að ég veit ekki nákvæmlega hvað kemur út úr þeim viðræðum, en ég mun upplýsa leið að það gerist og það verður ekkert samþykkt án ykkar vitneskju. Ég er í umboði Mosfellsbæjar, svo það sé sagt. Já, Valdimar, þú var beðinn aftur orðið. Gjörðu svo vel, Valdimar Birgisson, bæjarfulltrúi. Já, takk bæjarfulltrúi Kolbrún fyrir þessar upplýsingar. Ég held að þessi sorpbirgðumál séu svolítið á tímamótum og við séum svolítið að stöndum svolítið að þröskulda á nýjum tímum og ég held að það sé gott. Ég held að við séum bara að stefna inn í það að fara í betri tíma. Ég hef oft sagt það ég er fylgjandi gæju og held að það hafi verið rétt skref að byggja þá verksmiðju. En ég hef alltaf sagt líka að hún
mun þurfa hreinni straum. Og það svona eitthvað sem að koma í ljós núna. Og það kannski alltaf að nefna hér að það nýbúið sem að koma nýtt frumvarp frá umhverfisráðherra sem að skikkar Sorpu til þess að breyta svolítið starfsháttum sínum þannig að það megi ekki heimilissorp þurfa að vera hreinna, það er að segja við þurfum að taka lífræna úrgangi sér og það er gott. Ég held að framtíðin muni vera þannig að við munum taka við lífrænum úrgangi frá fleiri stöðum heldur en eingöngu á höfuðborgarsvæðinu og nýta gæju undir það. Við munum þurfa að leysa úr óvirka úrgangnum, við þurfum einhvers staðar að setja hann annar staðar heldur en á Álfsnesinu eins og komum við fram hérna. Og eftir mun standa þá vandamál með sorpið, það er að segja heimilissorpið. Ég held að það sé alveg einsýnt að við munum þurfa að flytja út. Við munum þurfa að selja það erlendis og ég held að það sé langbesta lausn og það sé bara lausn sem að sé langumhverfisvænasta lausnin og hún verði. Við munum hins vegar að skoða það í framtíðinni hvort við munum byggja brennslu. Brennsla er hins vegar þeim annmörkum háð að slík verksmiðja kostar mikið, kostar frá 20 til 50 milljarðar hef ég heyrt tölur. Ekki bara það, heldur hún í sjálfu sér stóriðja og hún þarf hráefni. Hún brennir hins vegar og skapar orku, en svo orka er smá dýru verið keypt að því leytinu til að við þurfum ekki mikið þessa orku. Það er hins vegar mikil þörf á þessari orku annars staðar. Hugsanlega köldum svæðum Íslandin aðalega erlendis og kolefnissporið við það að flytja út þetta hráefni er lítið með þann ávinning sem það hefur að því að nota í stað brennslu á öðrum úrgangi þar. Við erum semst að stefna inn þá tíma að Sorpa fari að bjóða upp á fleiri valkosti, að við höfum jafnvel 3-4 tunnur. Mér skilst á þessari niðurstöðu úr þessari vinnu sem að starfshópur sem var að skoða samræmingu á sorpbirgð og höfuðborgarsvæðinu og komist að því að ég vil að 4 tunnu systemi sé það sem við erum að stefna. Ég held sé allt mjög gott. Ég held að þetta sé leiðin og ég held að þú sé nokkuð skýr framundan. Það þurfa bara nokkrir og margir að átta sig á því. Já, fleiri hafa nú ekki passið hljóðsum. Þú, fyrirgeðu, Kolbrún, þú hefur beðið orðið aftur hérna þessa fundargerð frá Sorpu. Já, takk forseti. Ég vil bara einmitt taka undir það sem kom hér fram í máli Valdimars bæjarfulltrúa Viðreisnar varðandi það að við stöndum á miklum tímamótum varðandi meðhöndlun úrgangs, sérstaklega hér á höfuðborgarsvæðinu og það sem var 80% af landsmönnum búa og þungin er hér. En varðandi það að sko starfsemi Sorpu og þær nýju reglugerðir og þessar Evróputilskipanir sem að berast til okkar og þær reglugerðir sem við erum að fara að vinna eftir að sko ég get bara sagt frá því að Sorpa er algjörlega á tánum hvað þetta varðar. Það eru algjörlega nýjar áherslur frá því að við vorum hér urðunarsamlag sem að mokaði hér ofan í holur í að meðhöndlun á þessum úrgangi og Sorpa er algjörlega í samvinnu við umhverfisráðuneytið og umhverfisstofnun og þetta eru bara 3 stofnanir sem að tala saman en ekki svona á móti hvar annarri eins og var stundum tónninn en núna er bara umhverfisráðherra leggur fram þessar reglugerðir og ný lög og Sorpa er bara algjörlega búa sig undir það og allar okkar ákvarðanir og það sem að Mosfellsbær hefur einmitt staðið sko föstum fótum hvað varðar allan varðandi Álfsnesi til dæmis er nákvæmlega það sem er að tala ofan í þessar nýju reglur. Það er að hætta urðun og byggja þessa gas- og jarðgerðarstöð og við erum alveg að ganga í takt við það sem er að gerast núna nema að sko það er náttúrulega risa mál að koma gas- og jarðgerðarstöðin í gagnið. Þetta með straumana sko það var bara þannig að við fengum ákveðnar línur varðandi gas- og jarðgerðarstöðina, nú er annað að koma í ljós. En það hefði svo sem alltaf stefnt í það að við færum í þessa sérsafni og í þessar niðurstöður eins og hefur komið fram á fundum SSH og þessar skýrslu sem kom þar, sem birtist okkur þar og þær niðurstöður sem birtist okkur þar. Þannig við vorum
við vorum á leiðinni þangað og Gasi og Eggerðarstöðin talar algjörlega með okkur í þeim máli og því máli. Þannig að við erum svona svolítið utan þetta. Ég er alveg sammála því að brennslan er eitthvað sem okkur vantar, en þetta er náttúrulega gríðarlega dýrt hérna, og það er spurning hvernig við leysum það. Á meðan erum við að senda út úrgang til brennslu. Það eru brennslustöðvar erlendis að kaupa okkar úrgang til brennslu til að nýta orkuna sem við þurfum ekki að nýta. Og hérna, en auðvitað er þetta frá okkar bæjardyrum síðan svolítið einkennilegt að vera að flytja út úrganginn sem að það sem við höfum mikil landsvæði til að takast á við, eða svona taka þessa glímu við þennan úrgang sem við þurfum að flokka og einhvern að selja og eitthvað að urða og brenna og setja Gasi og Eggerðarstöðina og vonandi komumst við á þann stað í daginn að við verðum öll sátt við það sem að hérna, hvernig þetta ferli mun allt saman ganga fyrir sig. Þannig að hérna, við erum svona nálgast þetta mark, en þetta verður alltaf umræður, það er sagt sko, það sé að þegar leið og einn urðunarstaður hefur opnað að þá sé hérna, leit hafin að nýjum. Við þurfum alltaf að vera að hugsa urðunarstaði ef við ætlum að fara að urða eitthvað og það er alltaf komið að því að við verðum að hætta að urða í Álfsnesi og einnig varðandi óvirkan úrgang. Þannig að hérna, já, þannig að við erum svona vonandi leysist það mál varðandi hvað við gerum, hvort við erum að fara að reisa hér milljarða brennslustöð eða hvernig það leysist og ég held að þar þurfi ríkið að koma að máli og aðstoða okkur í því. Takk fyrir. Nú, forseti lítur svo á að umræðu þessa fundargerð sé lokið. Þetta var Sorpa, fundargerð frá Stór Sorpu, 9. apríl. Þá förum við næst í það sem er venjulegt nafni SSH, Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Þar var haldinn fundur 12. apríl. Þessi fundargerð er lögð fram afsakið Sorpufundargerðin. Ekki greitt atkvæði náttúrulega þannig, en það er SSH. 5 mál á dagskrá, 12. apríl. Ekki voru laust. Sveinn Óskar, Bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel. Forseti, ég kem hérna undir dagskrárlega þessa fundar með 13, fundargerð 523, fundar Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Og Bíddu fyrirgefðu, hvað mál er það? Númer 13 samkvæmt dagskrá þessa bæjarstjórnarfundar. Já, en hvaða mál í... Já, ég er koma að því. Já, það var sækir, já. Já, og málið sem að ég er að skoða á þessum fundi er númer 3, rekstraráætlun almenningssamgangna. Rekstraráætlun almenningssamgangna. Ég með leyfi forseta vitna í bókun fundarins á niðurstöðu. Gjörðu svo vel. Hér stendur farið yfir vinnu við rekstraráætlun nýs leiðanets, þar með talið borgarlínu. Gestur fundarins undir þessum lið er Jóhannes Rúnarsson, framkvæmdastjóri Strætó BS, sem kynnir helstu atriði vinnunnar og þær forsendur sem hún byggir á. Niðurstaða fundarins, tilvitnun, frekari umræða verður á fundi stjórnar í maí, þegar frekari upplýsingar liggja fyrir eftir endurskoðun á forsendum úr samgöngulíkun. Tilvitnun lýkur. Hér er nefnt að það var verið að kynna aðeins vinnuna sem er farin af stað og því er ekki að finna neitt þetta mál á gagnagátt SSH og ég hafi nú búist við einhverjum drögum eða einhverju slíku því að það virðist aðeins vera vinnan sem áformið er núna framöndan og búið að vera að kalla hérna eftir öll þessi ár frá því að þessi borgarlínu hugmynd spratt upp. Og hér inni er fólk, bæjarfulltrúar og annars staðar í bæjarfélögum á höfuðborgarsvæðinu sem hefur samþykkt borgarlínu á þess að þessi rekstraráætlun
okkur er legið fyrir. Og ég bara vil fagna þessu að þetta er komið á stað og ég vænti þess að þetta taki nú einhver tíma en ég sé hérna á þessum fundi hafi Haraldur Sverrisson setið hann. Ég veit ekki hvort hann hefur vikið þarna að fundi eitthvað á þessum tíma en ég býst við að hann hafi setið undir þessum lið. Og ég hef áhuga á því bara að þetta er nú svo sem ekki neinn spurning, heldur bara ef að hann getur upplýst okkur það hvað það fór fram. En mér finnst nú bókunni nokkuð vera skýr það að það hafi verið bara kynna að þetta er hafið og ég kem seinna með upplýsingar. En ef að bæjarstjóri hefur eitthvað meira að segja þetta þá væri vel þegið að hann kæmi og getur aðeins upplýst það. Haraldur Sverrisson, tekur næstu til máls, bæjarstjóri og bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel, Haraldur. Já, það er rétt, forseti. Ég sit í stjórn SSA og er þar að leiðandi titlaður sem fundarmaður á þessum fundi. Það var nú reyndar ekki mjög löng eða djúp umræða þetta mál þarna, en það var því raun og veru vísað í frekari upplýsingaöflun og að ræða það svo betur þegar það kemur. En það er sannfara, eins og vantar allir bæjarfulltrúar vita, þá er sannfara samgöngusáttmálanum og ákvörðunum borgarlínu og samgöngusáttmálinn tekur á stofnkostnaði í kringum það. Líka búið að samhliða að vinna að endurskoðun og leiðanetti strætó sem er þá til þess að aðlaga það að þessari nýju hugmyndafræði almennu samgöngum sem hefur verið kölluð borgarlínu og eru raun og veru almennu samgöngur í sérrými eða sem sagt eins og margótt hefur komið fram strætóar eða almenningsvagnar sem hafa ekki truflaðar almennri umferð og eru með öðruvísi og fullkomnari stoppustöðum og öðruvísi vögnum, svo kallað BRT-kerfi. En í þessu samhengi hefur verið einmitt eins og nefndi verið að horfa á leiðakerfið og þar hafa verið uppi hugmyndur það að auka tíðni þess að raun og veru tíðni leiðakerfisins verið breytt. Í dag þetta svona frá 10 mínútum upp í hálftíma fresti. Það hefur verið talað um alltaf 7 mínúna fresti á stoppleiðum og þeim leiðum sem að þá verða til eftir borgarlínu hugmyndina og hún verður að veruleika og þetta þarf að gerast í einhverjum áföngum því að borgarlínan er líka hugsuð í áföngum og síðasti áföngin er einmitt eins og kom hérna fram áðan upp í Mosfellsbæ sem á að gerast eftir 2030 og ef að gengi verður alla leiðið þessu sem ég nú svo sem ekki búið að taka neina ákvörðun ef að leiða netinu og því verður alltaf breytt en ef tíðninu til að mynda verði með þessum hætti þá hefur nefndar tölur svona frá 1500 upp í 2000 milljónir í rekstrarkostnaði ári fyrir þá strætó, breytingar og leggja það netinu hjá strætó og borgarlínunni. Oft held ég með að rugla því saman að það sé einhver ekstrakostnaður borgarlínunar. En það er þá verið að tala hvoru tveggja. En fyrir þessu liggja engar ákvarðanir, ekki ennþá, en það liggja þá fyrir einhverja tillögur og hugmyndir af þessu. Og það er það sem að þá er verið að tala að skoða betur í sambandi við þetta samgöngulíkan og það sem nefnt hér í þessari bókun. Þannig að, já, ég held að ég hef talað álíka lengi þetta máli sem það var rætt í stjórninni.
Nú, fleiri hafa ekki hvað sér hljóðsum þetta mál, eða þessa fundagerð. Þannig að ég er svo á að þessi fundagerð sé fullrætt á þessum fundi og hún er þá lögð fram eins og aðra fundagerðir. Frá svona sem koma hérna og þaðan eins og við vitum. Þá er komið að 4 fundagerðum frá slökkviliði á höfuðborgarsvæðinu og það stendur ævinlega í fundagerðum sem er svo orðrétt. Slökkvilið, það er stjórn slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins, byggðasamlags. Og svo stendur hún er jafnframt framkvæmdar á almannanefndar höfuðborgarsvæðisins og það er svo vissulega reynt mikið á það undanfarna vikur og mánuði og fundar mjög ört. Mér sýnist að verið fundað þarna 2 fundir sama dag með stuttum fyrirvara. Þarna er verið að ræða sóttvarnir og leikskólum og víðar. Síðan kemur eldgos eða minni líka þannig að það er ekki ástæðan fyrir því að það er koma hér 4 fundagerðir. Við förum fyrst í hér fundagerð frá slökkviliði á höfuðborgarsvæðinu frá 24. mars. Þar voru 4 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust. Það kveður sem engin hljóðs og svo fundagerð er lögð fram. Þessi fundur var boðaður með skömmu fyrirvara. Ég held að einu og fleiri fundi hjá þessari stjórn. Og síðan er haldinn fundur hér sama dag sýnist mér og þá var verið að ræða leikskólana og fjöldatakmarkana og sóttvarnir þar. Ekki voru laust þá fundagerð, það er fundagerð nr. 225, 24. mars og við laust og engin kveður sem hljóðs og þá var hún lögð fram. Síðan er smá hlé hjá slökkviliðinu eða almannavarnanefndinni eins og hún er nú verið kölluð núna á undanförnu. Ég sýnist að sé 27. mars fyrirgefið, það er bara 2 dagar á milli. Það var aftur fundað í þessu ágætu nefnd. Það er allt fjarfundir og þá eru 5 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust 27. mars. Og engin kveður sér ljós. Þar á dagskrá meðal annars 8. mál, eldgos á Reykjanesskaga. Þar er stöðumála vegna eldgossins í Geldingadölum. Það kveður sér engin ljós og þá er sú fundagerð lögð fram. Síðasta fundagerð frá þessari ágætu nefnd, sem er svo vissulega nauðsynleg, sérstaklega á svona tímum. Það er sáfundur haldinn 16. apríl og þar voru 5 mál á dagskrá. Þarna sitja borgarstjóri og bæjarstjórar. Ekki voru laust. 5 mál á dagskrá og engin kveður sér hljóðs og þá var sú fundagerð lögð fram. Þá er hér í lokin 2 fundagerðir eftir. Það er strætó og skíðin. Við förum næst í strætó. Það er að segja strætó byggðasamlag. Stjórnin hélt fund 9. apríl síðastliðinn. Það var 7 mál á dagskrá og fulltrúi Mosfellsbæ í stjórn strætó Hægðarbyggðar Norður, Ásgeir Sveinsson, bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel að skell. Takk fyrir það, forseti. Kemur upp undir fundagerð strætó nr. 338. Það sem að ég vildi vekja athygli á í þessari fundagerð er framlagning ársreiknings fyrir strætó fyrir 2020 sem að var lagður fyrir þessum fundi og það var kallað eftir því hér í bæjarstjórn því að það síðasta fundi að voru vangaveltur hvort að ársreikningurinn yrði ekki birtur þrátt fyrir að það væri búið að fresta aðalfundi þá allir í haust og það kom fram að það er gert og hér liggur hann fyrir. Ég kann ekki að fara grúndikt yfir hann en eins og kemur fram í ársreikningum hérna þá auðvitað hafði COVID gríðarlega áhrif á starfsemi strætó eins og gefur að skilja og þess maður geta að rekstrar þegar fargjaldatekjur þær voru 600 milljónum undir árinu 2019 til dæmis og
þetta hafði auðvitað mikil áhrif en rekstrar niðurstaða ársins tap upp á 454 milljónir sem nú samt talsvert betra heldur en þær sviðsmyndir sem voru teiknaðar upp mitt ár og fram á haust hjá Strætó. Ég var að segja bæði starfsmönnum og sérstaklega þá framkvæmdastjóra og hans fólki hjá Strætó til hrós að það var tekið mjög hratt og vel og ábyrgt á þessari stöðu sem kom upp, mjög snúin staða og bæði þetta fólk og þeir sem í framlínu vagnstjórar og aðrir þeir brugðust mjög hratt og vel við og það var unnið að mikilli fagmennsku í þessu ástandi sem var þegar að takmörkin voru sem mest og stjórnin fór strax í að draga úr kostnaði eins og hægt en það kannski ekki gert á 10 mínútum. Það gildar reglur varðandi breytingar á leiðakerfum og það að sjálfsögðu líka spurning kjarasamninga hjá starfsmönnum þegar það verið að breyta og minnka fækka leiðum þannig að þetta tók eins stuttan tíma svo sem og hægt var en með þessum aðgerðum þá tókst að koma í veg fyrir að það yrði ennþá meira tap heldur en raun ber vitni. Nú eins og hefur komið fram hér á fundum bæjarstjórnar þá hefur verið horft til þess hvort að ríkið muni bæta mögulega upp eitthvað af þessu tekjutapi sem Strætó var fyrir á síðasta ári eins og hefur gert við sumar af öðrum almenningssamgöngum en það virðist nú ekki alltaf vera og til þess að hafa svona borð fyrir báru að þá óskaði Strætó til 300 milljóna króna yfirdrætti sem var samþykktur í öllum bæjar- og borgarráðum fyrir nokkrum vikum síðan en það er gleðilega í því sem er búið að koma núna allavega eftir fyrstu 4 mánuðina þá reksturinn bara talsvert betri heldur en menn áttu von á og það svo engin teikn á loft það að þurfa að draga inn á þennan yfirdrátt en það fyrir eftir framvindinu núna en það sem kannski aðalmálið í þessu að það þarf miðað við þessa stöðu að draga meira úr þjónustunni og það náttúrulega ekki það sem stefnt að hvorki þegar við horfum til loftslagsmála og annað slíkt sem við erum búin að skuldbinda okkur til en og það sem ennþá kannski verra í þessu það að fjárfestingagetan lítil sem engin og það svo sannarlega komin tími á endurnýja vagnaflotan þannig að þetta svona staða sem að stjórnin að vinna út núna ásamt starfsfólki og svo vinna í gangi en vildi bara rétt tæpa þessu og benda og þarna liggur þessi ársreikningur fyrir og ef það einhverja spurningar varðandi hann þá get ég reynda að svara þeim. Takk fyrir. Orðalaust ársreikninginn, fyrsta mál á dagskrá, Sveinn Óskar Sigurðsson bæjarfulltrúi. Góðum orðið þetta heitir ársreikningur 2020. Forseti, já, við erum hérna undir 18. dagskrárlið bæjarstjórnarfundar, fundargerð númer 338, fundar Strætó byggðasamlags. Þar undir fyrsti dagskrárliður ársreikningur 2020 á Strætó. Og þetta að segja að þetta ár hafi verið mjög erfitt fyrir Strætó og starfsmenn þar og lítið farþega að ræða. Eðli máls samkvæmt. Það sem að ég nú með spurningu að maður sér núna fyrir 2020 var veltufé frá rekstri neikvætt 163 milljónir. Og það nú örugglega verið þungt en að ég sé að það hefur komið inn greiðsla á kröfu, skammtímakröfu sem að hefur lækkað og hefur náð að innheimtast upp á 360 milljónir króna í sjóðstreymi. Samkvæmt sjóðstreyminu. Ég ætla nú ekki að ergja fulltrúa okkar í Strætó mjög mikið með svona spurningum innan úr sjóðstreyminu. En ég freistaði samt að spyrja hann að því var þetta sveitarfélag að greiða upp eitthvað sem átti ógreitt eða annað. Þannig að, já, ég gleymi því, forseti, að þakka fulltrúa okkar í Strætó fyrir það að hafa afhent gögnin sem ég baði eftir síðasta fund.
og ég fékk þau og það var mjög gott að fá þau og loksins kemur þessi ásetningur sem er undirritaður. Þetta er svona fyrsti punkturinn hérna og fá kannski einhverju upplýsingar um það og það hefði skipt sköpum þessi greiðsla þessara kröfu til þess að koma svona handbæru fé í rétta stöðu undir lok árs. Nú, þarna vil ég einnig aðeins ræða, ég ætla nú bara að stoppa við þetta núna, forseti. Ég myndi að koma undir öðrum lið innan dagskrána. Já, það er ágætt að við klárum og lokið máliðinu í bili ársreikningi þá. Og eitt spurningu fyrir fulltrúar Stjórnstrætó, Ásgeir Sveinssonar ársreikningi þá. Takk fyrir það. Það er spurt breytingu á sjóðstreymi hérna milli hérna sem að skýrist þarna í ársreikningum, en þetta eru greiðslur frá sveitarfélögum sem bara falla milli mánaðamóta sem voru það ekki búið að bóka áður en þetta kom. Takk. Já. Vilji fleiri ræða þetta fyrsta mál á dagskrá sem að bæjarfulltrúarnir Sveinn Óskar og Ásgeir hafa verið að ræða. Það er að segja ársreikninginn, svo virðist ekki vera þá er það útrætt á þessu fundi, en Sveinn Óskar, þú taka þetta mál sem eitthvert annað mál þarna. Þarna voru 7 mál á dagskrá. Þessari fundargerð. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, forseti, ég kem núna undir 7. lið dagskrár Strætó og ég fæ að vitna hérna aðeins í texta, forseti. Fyrirsögnin er ferðaþjónusta fyrir fatlað fólk og það segir tilvitnun Erlendur Pálsson, sviðsstjóri Pant, kynnti niðurstöðu þjónustukönnunar sem gerði á með að nota þetta Pant. Ég fyrirgefið að ég dæsi við þetta, ég veit bara ekki hvað þetta er, sko. Þetta er vantarlega á þjónustukönnun en hvað átta ég ekki mig almennilega á. En ég vitna aftur, forseti, Erlendur kynnir einnig hugmyndir tilraunaverkefni í 1 ár til að auka nýtingu bifreiðar í akstursþjónustunni og samþykkti stjórn fyrir sitt leyti að til pröfu yrði pöntunarþjónusta í Mosfellsdal notuð og málið unnið áfram með fulltrúa Mosfellsbæjar. Erindið úr hópbílum var lagt fram til kynningar. Tilvitnun lýkur. Ég svona bara hnaut þetta og það er ekki flóknara svo að ég ætlaði að fá frekari skýringar. Já. Ásgeir Sveinsson, getur sagt okkur allt Pant? Það. Forseti bæjarfulltrúar, já, Pant. Erlendur Pálsson sviðsstjóri kynnti niðurstöðu þjónustukönnunar sem var gerð með að nota þetta Pant. Hún er undir málinu líka og þar var við að eins og kemur fram, gera könnun með að nota þetta Pant. Pant er þjónusta, akstursþjónusta fyrir meðal annars fatlað fólk og þetta sem að bæjarfulltrúar spyrum í seinni spurningunni, að þá er hugmynd tilraunaverkefni í 1 ár til þess að auka nýtingu bifreiðanna í akstursþjónustunni og til þess að auka líka þjónustuna við íbúa Mosfellsdals. Og það er þá gert með þeim hætti að það er þá hægt að panta akstur frá Mosfellsbæjar og niður á stoppustöðar hérna og það er þá gert þá með því að nýta þessa pantbíla þegar þeir eru staddir hérna frá, en þess á milli þá er þetta gert með leigubílum. Þetta þekkist ef við að prófa þetta meðal annars upp í hérna Urriðaholti ef maður rétt og þeir eru búin að reikna það út sérfræðingar að þetta muni bæði auka þjónustuna við dalbúa og þetta muni einnig minnka talsvert kostnaðinn og sem er alltaf mjög gott fyrir okkur Mosfellingar, þetta er innan bæjar dæmi hér og þetta verður nú kynnt ef og þegar þetta verður sett á laggirnar sem ég vona verði bara núna innan kannski einhverja örfára mánaða og þetta er eins og kemur fram að þetta á að gera tilraunum þetta í 1 ár og þeir eru búin að óska eftir því framkvæmdastjóri Strætó og fleiri að það komi hér fulltrúar frá Mosfellsbæ til þess að koma að undirbúningsvinnu með þetta og það er að verða fulltrúar frá umhverfissviði sem sagt umhverfisstjórinn væntanlega
ásamt Arnari og Jóhanni Hansen sem að vinna að þessu með strætó. En þetta held ég að sé mjög spennandi og jákvætt og gæti orðið til þess að þetta verði tekið upp í fleiri svona útkverfum eins og við getum kallað Mosfellsdal og getum sparað mikla fjármuni í heildarkerfinu fyrir strætó og fyrir sveitarfélagið. Takk fyrir. Já, þetta Ásgeir hefur lokið máli sínu. Fleiri sem vilja ræða þetta. Það er þjónustu fyrir fatlað fólk. Þessari fundargerð, svo er ekki. Þá er umræðan lokið það og enn er hægt að ræða þarna einhver mál í fundargerð stjórnar og Sveinbjörnsgarð, þú óskar eftir því. 7 mál á dagskrá. Gjörðu svo vel. Forseti, kemur hérna undir 7. máli, önnur mál, D-liður. Tilvitnun, leyfi forseta, ábending frá fulltrúa Mosfellsbæjar vegna tillagna frá hópi áhugafólks um samgöngur fyrir alla, þetta standa hérna, AS. Það er fagnaðarefni að hann minnist á þetta á þessum fundi, enda eru samgöngur fyrir alla áhugamannahópur, fagfólks, sem er að meta áhrif breytinga almenni samgöngu og hefur meðal annars lagt fram tillögu léttara útgáfu af borgarlínu. Og það verður bara áhugavert frá fulltrúa okkar í Sorpu að fá að vita hvaða ábending þetta var. Strætó. Fyrir ekki strætó. Ásgeir Sveinsson, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, já, ég vakti athygli á þessu og það sem ég var að vekja athygli á var hvað skammstöfun þessa áhugafólks var flott. AS. Nei, ég var reyndar ekki að því. Það sem ég var að vekja athygli á var að þarna er hópur af áhugafólki um samgöngur fyrir alla að fjalla borgarlínuna í greinum og öðru slíku og það sem að mér fannst vanta og vakti athygli á því var það að mér fannst vanta meiri hreinlega svör og þá greinaskrið frá þá betri samgöngum til þess að koma með þá þeirra sýn á þessa tillögur sem að koma frá þessum hópi áhugafólks vegna þess að þær eru margt talsvert öðruvísi heldur en hefur verið lagt á borð frá meðal annars betri samgöngum og sumt stangast algjörlega á. Þannig að ég var bara að vekja athygli á því að mér fyndist að umræðan þyrfti að vera meiri opnari þannig að allir geti gert sér betur grein fyrir hvaða er sem að við getum sagt er rétt og rangt í þessu og hvaða er sem að myndi mögulega virka til þess að gera borgarlínuna sem allra best úr garði þannig að hún virki sem best og þannig að kostnaðurinn sé eins mikið haldi í skefjum eins og hægt er en þetta er það sem ég var bara að spyrja um að hvort að það var ekki vona á kannski svona meiri umræðu hinum megin málsins heldur en hefur verið undanfarið. Takk. Það er fullur að finna Óskarið aftur orðið, hann er að ræða við sem heitir önnur mál, það er þessi einn lið þar, D-liðin, ábendingu fullur á Mosfellsbæjar vegna tillagna frá hópi áhugafólks um samgöngur innan svega AS. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Já, það væri kannski byrjun að fulltrúa okkar í Mosó myndum skrifa grein um það hversu hann samþykkti borgarlínu á þess að rekstraráætlun lægi fyrir. Það væri fín grein. Það er mjög fín grein. Og annað sem ég vil benda á meðan það ert ekki með niðurstöðu áframhaldandi rekstur fyrirbærisins, þá er mjög erfitt fyrir fulltrúa betri samgangna að skrifa eitthvað sem við vitum ekki vegna þess að það er ekki komið. Það er bara þannig. Og ef þetta held ég allir geta svarað fyrir.
En það er verið að vinna í þessi rekstraráætlun og löngu eftir að bæjarfulltrúar á höfuðborgarsvæðinu út á suður hafi samþykkt, eins og bæjarstjóri sagði hérna í ræðu sinni ágætlega, hugmyndafræði. Hugmyndafræði að baki borgarlínu. Þetta er hugmyndafræði. Þetta er ennþá hugmyndafræði. Hvers vegna er þetta ennþá hugmyndafræði? Það veit engi hvernig reksturinn á að vera, það hvernig hann verður. Nákvæmlega þetta. Og það er mjög, myndi ég segja, svona, dálítið bratt þegar fulltrúi okkar í strætó að óska eftir því við fulltrúa betri samganga að fjalla um eitthvað sem við vitum ekkert um. Þetta er bara skipulagsstigi. Við vitum ekkert um reksturinn og það bara er hérna, búið að staðfesta það hérna í öðrum fundarkjörum að þessi rekstraráætlun liggur ekkert fyrir. Hún er bara rétt að byrja í vinnslu. Þannig að ég held að svari mjög mikið yfirleitt bara ákvörðunartöku bæjarfulltrúa almennt í mörgum ár. Og þetta svarar því í raun og líka og segir manni það hverslega stjórnun er á svona fyrirbærum, ákvörðunartöku. Það er tekin ákvörðun á þess að forsendur liggi fyrir og það liggi ekki enn fyrir samkvæmt fundargerð SSH. Og við erum að tala hérna um það að þetta hefur verið bent á í þessum ræðum. Og þetta stangast það á. Þetta stangast á vegna þess að hinir hafa ekkert um að skrifa. Vegna þess að það liggur ekki fyrir. Og er þetta faglegt? Nei, þetta er ekki faglegt. Þetta er ekkert faglegt að þessari bæjarstjórn sem situr hérna fyrir frammi og samþykkt. Ekki faglegt. Þetta er ófagmennska. Algjörlega. Og ég vil meina það að það er bara fagnaðarefni þegar sjálfstæðir aðilar taka sig saman fyrir sjálfstæðra fé einstaklinga og berjast gegn þvílíku ægivaldi sem beitt er í þessu máli. Með það á sjónarmiði í þessum áætlunum samning við ríkið að OHF fyrirtæki Betri Samgöngur, OHF, fái heimild til að leggja á innviðagjöld ef þetta fer allt á hliðina til að dekka gatið. Og svo var að tala hérna um brennslustöð upp á einhverja 20 milljarðar. Sko, tillögur áhugafólks og fagfólksins þar, áhugafólksins samgöngu fyrir alla, er 20 milljarða ódýrari lausn heldur þessi þunga lausn Betri Samganga OHF. 20 milljarða. Og þeir vegna þessara upplýsinga hafa þeir meðal annars verið kallaðir fyrir þingmenn til að ræða þetta. Og ég kalla ekki bara yfir til ykkar, ég kalla bara yfir til hinna sveitarfélagana að hafa virkilega samþykkt þetta með bundi fyrir bæði augun. Gjörsamlega. Og þá segja menn, heyrðu, allir hafa samþykkt þetta og þá bara gerum það líka. Og þessi miðflokksmaður hann út í horni, hann er bara eitthvað að honum. Þetta er bara einfaldlega haft svona uppi. Þetta er nákvæmlega svona. Og fulltrúi Sjálfstæðisflokksins Rúnar sagði, þú sagði þetta. En staðreyndirnar sýna hverjum viti bornum manni að það tekur engin ákvörðun útgjöld á þess að vita hver stefnir. Það er eins og fara bara og sjó út án kompás, sem er ekki talið mjög vitulega. Ég segi hérna að við erum að tala 20 milljarða mismun. Og það er ekki þessu einhverja aukvissar að bakvið áhugahóps samgöngu fyrir alla. Þetta er fyrirhandi bæjarverkfræðingur Kópavogs meðal annars, sem er forsvari fyrir þetta. Hagfræðiprófessor emeritus í hagfræði Háskóla Íslands. Mjög virtur hagfræði.
bæði hér heima á alþjóðavettvangi. Prófessor í verkfræðideild Háskóla Íslands. Og við getum haldið á. Þessir aðilar eru þeim þessi sem að bæjarfulltrúinn og fulltrú okkar hérna í strætó sagði að vera að skrifa eitthvað á skjön við Betri samgöngu OHF og það ber að svara því. Til að svara því, hann getur bara að byrja á sjálfum sér að svara því með grein. Af því að hann tók hérna ákvörðun þetta fyrir skattborgara Mosfellsbæjar að fara út í þetta mál. Hann getur að byrja á greininu það hvers vegna tók ákvörðun að fara í borgarlínu upp á alltaf 120 milljarða á þess að fyrir liggi einhver ekstra áætlun. Og samgöngur líka ekki einu sinni tilbúið. Það er bara frábært fyrir hann að gera það. Já, þetta var þetta. Ásgeir Sveinsson hefur beðið orðið aftur. Gjörðu svo vel, Ásgeir. Forseti, undir sama máli, D-liðs í 7. máli fundargerðar strætó. Það er nokkuð í þessu sem að ég þarf að bregðast við máli fulltrúa Miðflokksins. Í fyrsta lagi að þá kostar borgarlínan ekki 120 milljarða. Þetta er það sem að Miðflokksmenn stagast á og það er kannski lágmark að geta greint á milli hvað fara margir tugar milljarða í stofnvegi hérna og í stofnbrautir og vegakerfið, í hjólastíga, göngustíga og annað af þessum 120 milljarðum. Fólk er ekki svo vitlaust að það sjá ekki gegnum svona málflutning. Það fer ekki 120 milljarðar í borgarlínuna. Ef að fulltrúi Miðflokksins í Mosfellsbæ ekki ennþá búinn að átta sig á því, þá verður hann að afla sér upplýsinga það. Ekki grípa fram í. Þú sagði borgarlínuna, hérna rétt á hann. Ekki grípa fram í. Ekki grípa fram í. Annað mál varðandi hvað að ég hafi samþykkt þennan samning sem að lá fyrir. Ég gerði það og ég er mjög ánægður með það. Það liggur fyrir að rekstrakostnaður á borgarlínunni og strætó sameiginlega, þetta verður eitt kerfi, hann gæti legið eins og hefur komið fram ítrekkað á nokkuð lengi frá 1,5 upp í 2 milljarða. Það fer eftir tíðninni og svo mörgu öðru sem á eftir að taka ákvarðanir. Það sem að við erum að tala um hérna og það sem ég var að hnykkja á kannski og það hafa reyndar komið ágætis svör við greinum frá áhugahópnum, frá Betri samgöngum, það er það að við þurfum að vera að bera saman epli og epli í þessu samhengi. Við getum sparað okkur alveg rosalega mikinn pening með því að gera bara lítið sem ekki neitt varðandi almenningssamgöngunar. Og það kerfi sem að áhugahópurinn er að benda á, þetta létt lestarkerfi, það er algjörlega svart og hvítt með það sem er verið að leggja upp með borgarlínunni vegna þess í þeirra kerfi að þá eru strætisvagnarnir eða léttlestirnir eða hvað ég kalla þetta, það er fast áfram í sömu umferðinni og er núna og þess vegna á að reyna að fara að breyta þessu nema það verða komið 70.000 manns í viðbótin á svæðið þannig að þetta er algjör steypa ef að þetta myndi ná fram að ganga. Þetta leysir ekki vandamálið. Þannig að við verðum að bera saman epli og epli í því samhengi. En ef við viljum horfa á þetta þannig að við viljum fara í þetta, það verði ekki sérrými, þetta verði sama vandamálið með umferðina, þá er þetta bara sjálfsagt að horfa á það. En við erum það bara að horfa á allt aðra hluti í því samhengi. Og þá erum við ekki að ná fram þessum ábata sem við erum að ná með því að fólk sjáu sér hag í því að fara með borgarlínunni vegna þess að hún kemst miklu hraðar og betur höfuðborgarsvæðið vegna þess að hún er í sérrými. Fólk vill ekki sita í einhverjum léttlestum sem að áhuga fólk Betri samgöngur er að bjóða upp á, þannig að það er sama vandamál. Ekki grípa fram í. Þannig að þetta er grundvallar... Ekki grípa fram í. Það var gert fyrir mig hérna. Þetta er grundvallar atriði málsins. Og þess vegna var ég að hvetja menn til þess að svara þá, til þess að fólk fái báðar myndirnar. Og ég er ekkert að segja að þetta sé alrangt hjá þessum ágættu höfðingjum sem að þú hérna talaðir en á bakvið borgarlínuverkefnið er margra ára vinna og rannsóknir
af alþjóða sérfræðingum og þeir eru að bjóða upp á þetta konsept sem kostar þetta 120 milljarða með öllum vegasamgöngunum og sem að haldast í hendur við hitt. En svo hitt dæmið sem að áhuga fólk betri samgöngur að bjóða upp á. Það bara allt annað mál. Þannig að við verðum að gera greinarmun á þessu í umræðu. Takk fyrir. Já, nú þú bæjarfulltrúi búinn að ræða tvisvar sinnum. Já, fyrirgefðu, já. En bara svo, já, það er alveg rétt að ég lít svo á, bara áður en augnablik, ég vil þá gefa orðið laust, en þá til einhver annara bæjarfulltrúa þennan D-lið sem að þeir bæjarfulltrúar Sveinn Óskar og Ásgeir Sveinsson voru að ræða. Það var sem sagt 7. mál D-liður, ábendingar frá Mosfellsbæ vegna tillagna frá HPA og Foss samgöngur. Það mál er útrætt hér, en þá ætla ég að gefa þér orðið, Sveinn Óskar bæjarfulltrúi, B-lið. Já, takk. Það er B. Já. Með leyfi forseta, fyrir spurn frá fulltrúa Hafnarfjarðar varðandi ábendinga viðskiptavina varðandi leið 19, fundað hefur verið viðkomandi verktaka. Hefur verið við viðkomandi verktaka varðandi það ætti að standa Með? Já. Þú fljóta að skrifta þessu. Nú, þarna leið 19 að ræða og það snertir ekki Mosfellsbæ, en þarna verið að tala að það sé fundað með viðkomandi verktaka. Í ljósi þess að við erum að tala þarna þessa leið per se, og þá líka verið að tala verktaka sem að núna virðast vera, held ég, eða yfir helminguna kostnaði strætó. Það er allt í verktaka. Þannig að ég spyr bara í tengslu við þetta, hvað eru margar leiðir í kerfinu á vegum verktaka í dag? Og ég vil bara árétta það í ljósi þess að þetta verður hugsanlega, þetta er mjög þung leið ásamt öðru leiðum þarna, en ég bara spyr hvaða aðra leiðir eru bara beinlínis alveg á höndu verktaka, hvernig valið á milli, þetta er kannski svolítið rekstrarlegt atriði, en er þetta fasta leiðir, er þetta bara kallað í þá við og við eða annars slíkt, þannig ég ætla bara að spyrja maður út frá því. Ásgeir Sveinsson, það er einn spurning til þín. Það er svarið. Takk fyrir það, forseti bæjarfulltrúa. Ég er því miður ekki með það í kollinum hvaða eru margar leiðir. Það eru í kringum 50% af akstri strætisvagna eða strætó BS sem eru útvista til verktaka og það eru fastar leiðir. Það er ekki bara hóað í þá, þetta er allt saman niðurnjörvað eftir mjög flóknum samningum sem að yfirleitt allir eru kærðir þegar það er útboð. Þannig að ég er ekki með það í kollinu hvað þetta er mikið, en það er hægt að afla þeirra upplýsingar ef þess er óskað. Takk. Það er annar mál. Já, áður en ég fer orðið aftur á þegar spyrja. Þetta mál sem að þeir bæjarfulltrúar Sveinn Óskar og Ásgeir voru að ræða núna áðan fyrirspurn frá fulltrúa Hafnarfjarðar, það hefur ekki hvað sé frekar ljós það. Þannig að ég gef þér orðið aftur, Sveinn Óskar, bæjarfulltrúi. Forseti, ég get skipt sæti við bæjarstjórann ef vill. Nú, 5. dagskrárliður, forseti. Já, sér svo. Tilraunaverkefni vegna auglýsinga inn í vögnum. Vagnar eru mikið til samgöngutæki barna og það hefur mikið átak auglýsingar í skólum með ef á að fara að gefa börnum húfur merkt einhverju fyrirtæki eða vera að gefa börnum bolta merkt einhverjum gosdrykkjaframleiðanda. Og ég bara spyr, er þetta stefnubreyting hjá strætó með auglýsingar inn í vögnunum? Er þetta aukið áreiti? Mér finnst það.
gagnvart farþegum. Maður veit aðalega úr þessu erlendi sem mikið þetta í lestum öðru slíku auglýsingar aðalega út frá tjóna og skilnaðarlegfræðingum held ég. En þarna erum við að tala virðist vera tilraunaverk sölu auglýsinga svo að Strætó hafi eitthvað upp í allt þetta tap sem virðist vera eftir að hafa meðan merkt einn vagn Jesú trans útgáfa á honum þá virðist það alltaf að fara inn í vagnana og auglýsa og mér finnst svona rétt að þetta yrði skoðað eitthvað betur, þetta náttúrulega tilraunaverkefni en mér finnst þetta stefnumarkandi hjá Strætó og ef borgarlínan á að kosta 50 milljarða af þessum samgöngusáttmála að þá náttúrulega skilja áhyggjurnar að fara að auglýsa inni líka til þess að hafa uppi væntanlegt afl. Ásgeir Sveinsson, þú taka til hús? Var þetta spurninga? Nei, það var nú ekki, túlkaði ekki alveg þannig, en... Þetta Já, ég spurði það. Það er spurning, já, það var, er þetta stefnumarkandi, þessi ákvörðun, eitthvað svona tilfallandi. Gjör svo vel, Ásgeir Sveinsson. Takk fyrir. Ég myndi 15 lið undir fundargerð Strætó. Það spurt auglýsingar innan vagnanna. Það er stefna Strætó að reyna að auka tekjur og hefur alltaf verið. En hvað þetta varðar þá er þetta auglýsingar sem að er verið að sækja fyrirmynd erlendis frá. Það sem eru auglýsingar í haldföngunum, það sem þið haldið ykkur innan í vagnunum. Hingað til hafa þetta verið auglýsingar inn í vagnunum sem hafa bara verið á einhverjum spjöldum á mjög fáum stöðum. Þetta eftir því sem að stjórnin var upplýst að myndi geta skilað nettó tekjum á 12 milljónir á ári og það er ekki búið að taka endalega ákvörðun um þetta en það var einmitt rætt það á stjórnarfundinum að það er að vera mjög skýrir skilmálar hvað mætti auglýsa þarna og svo framvegis þannig að en það er einmitt bara mjög góður ásetningur góðra rekstraraðila að þegar að hart í ári að þá er brugðist við með því að reyna að lækka kostnað og síðan að auka tekjur þannig að við skömmumst okkur ekki fyrir það. Takk fyrir. Já, Valdimar Birgisson þetta sama mál, það heitir hér í fundarboði tilraunaverkefni með auglýsinga inn í vögnum. Gjörðu svo vel, Valdimar. Takk fyrir það, herra forseti. Mér langar aðeins að leggja orðið í belg af því að fulltrúi Miðflokksins talaði undarlegan hátt auglýsingar. Annars er þetta sko að tala að börn séu notuð til þess að vera auglýsingin, eins og að gefa kókumjólk eða gefa derhúfur eitthvað og svo hitt að börn séu eitthvað staðar sem auglýsingar eru. Samkvæmt þessari lógík þá ættu náttúrulega hvergi að vera auglýsingar vegna þess að börn eru í allstaðar. Þannig að þetta er nú sikkur hluturinn. Ég ætlum bara að benda á þetta og ég held að það sé bara fínt hjá Strætó að leita allra leiða til þess að fylla í gatið og svo getur Sveinn koma og reikna út hvað eru fljótur að borgarlínu með þessu áframhaldi. Já. Það er fyrir Sveinn Óskar þetta sama mál, gjörðu svo vel. Auglýsingar í vögnum. Forseti, 12 milljóna ári, það er tótt lengi. En ég skil þetta útspil frá auglýsingatæknifræðingi Viðreisnar. Ég segi bara einfaldlega það að þetta var spurning stefnumörkunina. Þetta er eitthvað nýtt, fremur en gagnrýni á að auglýsa. En ég bendi á að út í okkar samfélagi er fólk sem er á móti því að vera með auglýsingar hvar sem er. Til dæmis upp í Heiðmörk. Það er ekki mjög mikið vilja því að vera mikið að skiltum upp í Heiðmörk og auglýsa nautastekur fyrir grilli eða kol frá N1. Þetta er bara val fólks. Hvar í umhverfinu ætlum við að hafa auglýsingar? Og fólk svona samfélagslegu sáttmáli er sá að vera ekki með þá í skólum, að ekki eins lítið eins og hægt er. Það er gerð kröfu það að vape-shoppurnar breyti útliti shoppuna sína
og ég ætla að biðja forseta að banka eins með hamrinu sem ég hérna, Já, við skulum bara halda fundinum áfram, gjör svo vel, þú ert með orðið. Áða til að nota hamarinn. Þú ert með orðið. Já, takk fyrir það, forseti. En mér þykir rétt að þetta sé skoðað út frá því, en spurningi gekk ekki kannski út á boð og bönn, bæjarfulltrúi Valdimar, heldur frekar út á það hvað verið að gera núna sem öðruvísi en áður. Nú, ég lít svo á að þetta mál sé útrætt, það er enginn gefið merki þetta mál, fundamál. Enn hægt að biðja orðið þessa fundagerð. Strætó. Það kveður sé engin frekar ljós og þá var umræða lokið. Og strætó förum við beint á skíði. Því að það er nú hægt að ræða þau þó að snjórinn hverfi. Það var semst haldinn fundur 21. apríl síðastliðinn. Í samstarfsnefnd skíðasvæðis höfuðborgarsvæðisins eins og heitir. Og þar voru 7 mál á dagskrá. Nei, 4 mál. Sýnist mér 4 mál á dagskrá og ég gef orðið laust. Það hvað þessi, það er Rúnar Bragi Guðlaugsson. Það fyrir að skeggja hann út í horni Rúnar Bragi. Ég var alltaf að sá hönd þína. Við erum búin að vera 6 klukkutíma, þannig að það fyrir aðeins dimma. En gjör svo vel, Rúnar Bragi. Já, afsakið, forseti, ég ætla að halda hérna aðeins. Mér langaði bara hérna rétt aðeins að vitna í skýrslu frá framkvæmdastjóra varðandi stöðuna í fjöllunum. Stuttu máli skíðavetri skíðasvæðina er formlega lokið. Það er búið að loka skíðasvæðinum. Hérna inn í þessu skýrslu er sýnt opnunardagarnir og það sem vekur athygli hér fyrir okkur er Skálafell hefur lokað í allan vetur vegna snjóleysis. Það hefur ekki verið hægt að opna Skálafell, við höfum eitthvað rætt þetta hérna áður. En snjóinn hefur sannlega vantað þannig að við fengum engan opnunardag hér í Skálafelli. En samtals voru opnunardagar lyftna á þessu tímabili 45. Eða sem sagt, og opnunardagar almennings í lyftur voru einungis 19. En eins og kannski flestir vita þá er búið að aukast stórlega í skíðagöngu núna á vetrarsvæðunum okkur. En það var bara þetta sem ég vildi segja, og landið í Skálafell. Já. Það var 3. mál sem ást að ræða. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, 3. mál. Stöðunni í fjöllunum, ég leit svo að þú var að ræða það, 3. mál. Já. Stöðunni í fjöllunum eins og það heitir. Einhver sem vil ræða það. Lagt fram minnisblað framkvæmdastjóra dagsett 20. apríl 2021 stöðunni í fjöllunum. Það var það sem Rúnar Bragi kom inn á. Orðið er laust það. Ákvæmsvöld. Þetta er ekki undir málið. Þetta er ekki fundið. Hlýtur það. Lífið SSH, Staðarfellinu og Salíkassuð. Það er ekki undir. Ekki fylgiskjöf, en það er samt fundarskjöf, það er samt dagskránir. Þú getur fengið þetta hérna. Já. Þú vilt ekki ræða þetta mál. Nei, þetta er ekki, fundargerðin er ekki undir málið. Já, Rúnar Bragi var að ræða þetta 3. mál. Þannig að Ég ætla bara að fá að ræða sama mál ef ég fengi hjá þér. já, stöðunni í fjöllunum. Gjör svo vel. 3. mál. Hann ræði 3. mál í fundargerðinni. Ég tek bara undir það forseti að það þarf að alltaf þetta með okkar hérna fjall sem við erum með næst hjá okkur. Að það verði gert eitthvað í þessu. En ég vil bara árétta að hérna þetta er gott að fá svona minniblað frá framkvæmdastjóra skíðasvæða. En ég vildi bara koma því líka að ég benti forseta á að fundargerðin væri ekki undir málum.
aðeins að fá að gera hlé hérna. Loft hjá Valdimari. Já, við hefjum þá fundan í og við vorum byrjuð að ræða fundargerð á samstarfsnefnd skíðasvæða höfuðborgarsvæðisins frá 21. apríl. Það var einn bæjarfundur tekinn til máls en þá kom nú á daginn að fundargerðin sjálf var ekki undir gögnunum, fundargögnunum, það voru undirgögn voru þarna en ekki sjálf fundargerðin sem var verið að leggja fram. Þannig að niðurstöðu okkar hér í fundarhléinu var það að fresta málinu til næsta, fresta því að taka þessa fundargerð fyrir þar til næst. Og það var síðasta fundargerð sem við ætlum að ræða. Þannig að hún verður sett á dagskrá eftir hálfa mánuð. Og þá er nú komið að leiðarlokum hér. Við erum búin að vera hér rúma 6 klukkustundir og ég þakka ykkur kærlega fyrir fundarsveitina, bæjarfulltrúar. Það verður boðað til næsta fundar miðvikudaginn 19. maí kl. 16:30. Takk okkur fyrir og góða nótt.